bara Hérna. niður. Já. Ok. Sniðugt, þetta er enda ógeðslega sniðugt. Ok. Og hann er í rauninni bara klár. Já. Þannig að ég gerir ráð fyrir því þegar að við... Við erum að opna fyrirlesturinn. Hann er ekki að byrja, það er einhver annar að byrja. Já. Og svo er bara sett hérna svona plups. Og þá gerir ég ráð fyrir að þetta fari upp á ef og gá. Jöp. Ok, það er bara þessu. Hann hlýtur að þessa ástæðu. Kæra vísindafólk, nemendur og samstarfsaðilar, góðir gestir. Það er mér ánægja að vera með ykkur þó með þessum hætti sé hér á Vísindum á vordögum. Þessir dagar eru sérstakir. Hér sjáum við ekki bara niðurstöður rannsóknar, heldur líka hugsjónirnar, spurningarnar og viljan til að afla nýrrar þekkingar og gera betur. Það eru mikil tækifæri hérlendis. Við erum með góð gögn og yfirsýn í litlu þýði, sterka tengingu klínískra þjónustu og rannsókna og afburða vel menntað heilbrigðisstarfsfólk. Við þurfum svo að byggja undir betri fjármögnun vísindastarfs og í fyrstu atvinnustefnu stjórnvalda sem verður kynnt fljótlega er eitt af markmiðunum að líf- og heilbrigðistækni verði mikilvæg stoð í útflutningi. Aðgerðin beinist að því að efla samstarf og rannsóknir, framhaldsnám og frumkvöðlastarf á sviði lífvísinda og heilbrigðistækni. Lögð verður áhersla á uppbyggingu rannsókna og gagnainnviða, þróun prófunaraðstöðu innan heilbrigðiskerfisins og aukið samstarf stofnana og sprotafyrirtækja innleiðingu nýrra lausna. Jafnframt verða fjárfestingar efldar í samstarfi við atvinnulífið, meðal annars með stuðningi nýsköpunarsjóðsins Kríu til að hraða innleiðingu lausna og styrkja útflutningsgetu greinarinnar. Vísindi á heilbrigðissviði snúast fólk, lífsgæði, heilsu og hvernig við getum skapað samfélag þar sem allir fá að njóta sín og þar sem ný þekking getur skipt sköpum í lífi einstaklinga og fjölskyldna. Í dagskránni framundan hér á Vísindum á vordögum eru fjölmörg spennandi erindi. Ég trúi svo sannarlega á akademískt frelsi, en gleðst þegar fræðimenn setja stórar áskoranir samtímans í öndvegi, eins og margir hér gera. Til dæmis umræðuna offitu sem sjúkdóm. Af hverju er hún enn að aukast þrátt fyrir aukna þekkingu og vitund? Það sjáum við glöggt að ekki er einfalt vandamál að ræða með einfalda lausn, heldur samspil erfða, umhverfis, lífsskilyrða, menningar og heilsu í víðum skilningi, þar sem umhverfisbreytingar koma harðar niður á sumum en öðrum. Og slíkt kallar á samvinnu margra greina, vísinda, heilbrigðisþjónustu og samfélagsins alls. Sama má segja kulnun og álag sem svo margir upplifa í daglegu lífi. Þar stöndum við frammi fyrir spurningum sem eru bæði fræðilegar og mannlegar. Hvernig getum við byggt upp kerfi og vinnuumhverfi
sem styður betur við fólk, ekki aðeins til að takast á við álag, heldur til að fyrirbyggja það. Það sem gleður mig sérstaklega að sjá hversu margt ungt og efnilegt vísindafólk tekur þátt. Þar liggur framtíðin í forvitni, hugrekki og vilja til að spyrja nýrra spurninga. Sem heilbrigðisráðherra finnst mér mikilvægt að við styðjum við þetta starf, að við búum til aðstæður þar sem góðar hugmyndir fá að vaxa og verða að lausnum sem nýtast fólki í raun. Kæru félagar, ég vil þakka ykkur fyrir ykkar framlag og hvetja ykkur til að nýta þessa daga til að læra hvert af öðru, spyrja spurninga og kveikja nýjar hugmyndir. Ég óska ykkur öllum góðs gengis á vísindum á vordögum og óska þeim sem hér munu fá viðurkenningar og ykkur öllum hjartanlega til hamingju. Kæru ráðstefnugestir, kæru félagar, velkomin á Vísindi á vordögum 2026. Vísindaráðstefnu Landspítala og Heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands. Þetta í fyrsta sinn sem Landspítali og Heilbrigðisvísindasvið Háskóla Íslands halda sameiginlega vísindaráðstefnu, en til þessa hefur hvor stofnun sig staðið fyrir ráðstefnu og vísar yfirskrift ráðstefnunnar til Vísinda á vordögum til viðburða sem haldin hefur verið árlega á Landspítala í aldarfjórðung. Þessi ráðstefna uppskeruhátíð þar sem vísindafólk kynnir verkefni sín og veittar verða viðurkenningar og verðlaun fyrir framúrskarandi árangur. Auk þess ráðstefnan kjörinn vettvangur fyrir vísindafólk til að skiptast á hugmyndum, mynda tengsl milli rannsóknarhópa og fræðast nýjungar. Vísindastarfsemi eitt af kjarnahlutverkum sérhvers háskólasjúkrahúss, enda vel þekkt að öfluga vísindarannsóknir á sjúkrahúsum hafa jákvæð áhrif á gæði þjónustu við sjúklinga. Á Landspítala hefur auðnast að byggja upp öflugt vísindastarf á undanförnum áratugum í samvinnu við Háskóla Íslands og aðra veigamiklar vísindastofnanir svo sem Íslenska erfðagreiningu og hjartavernd. Þessi árangur allar athygli verður í ljósi smæðar okkar samfélags. En árabil hefur verið á brattan að sækja á sviði líf- og heilbrigðisvísinda og má að miklu leyti rekja það til ófullnægjandi fjármögnunar til þessa málaflokks. En innan veggja Landspítala hefur tímaskortur starfsfólks sem stafar af ört vaxandi annríki í klínískri þjónustu spítalans einnig haft veruleg áhrif. Þessari þróun verður að snúa við og við verðum öll að leggja hönd á plóg. Það mikilvægt að hafa hugfast að við búum yfir margvíslegum tækifærum og sóknarfærum á vísindasviðinu hér á landi og nægir að nefna lýðgrundaða gagnagrunna heilsufar og arfgerð þjóðarinnar sem skapar einstakar aðstæður til rannsókna. Við eigum líka sérlega sterkan mannauð, eins og dagskrá þessara ráðstefnu ber glöggt vitni Við eigum því að setja markið hátt og nýta til hins ýtrasta þá styrkleika sem felast í gagnasöfnum og öðrum innviðum ásamt þekkingu og færni sem við búum yfir. Það blasir við að stórauka þarf fjárveitingar til líf- og heilbrigðisvísinda ef okkur á að takast að snúa vörn í sókn. Þar á meðal efling samkeppnissjóða og kemur þá heilbrigðisvísindasjóður fyrst upp í hugan og þau vonbrigði sem fylgdu stofnun hans. Þótt ekki hafi tekist að sannfæra yfirvöld nauðsyn þess að efla verulega fjármögnun vísindarannsókna á heilbrigðissviði, þá megum við ekki gefast upp. Þetta barátta sem krefst mikillar þrautseigju. Við verðum jafnframt að halda vel utan vísindafólki okkar og tryggja því bæði tíma og aðstöðu til sinna verka. Þannig getum við vonandi laðað öflugt, ungt vísindafólk til starfa. Við þurfum líka að skapa veglega umgjörð vísindasamfélag okkar og gera vísindastarf stofnananna sýnilegra í íslensku samfélagi.
Óhætt að segja að þessi sameiginlega vísindaráðstefna sé viðleitni í þá átt. Þessi vísindaráðstefna einungis fyrsta skrefið í auknu samstarfi Landspítala og Háskóla Íslands. Að undanförnu hefur verið til skoðunar að stofnanirnar tvær sameini krafta sína undir merki heilbrigðisvísindastofnunar og verða niðurstöður þeirra vinnu kynntar í lok ráðstefnunar á morgun. Ég vil að lokum færa þakkir því góða fólki sem skipar vísindanefnd ráðstefnunar og hefur haft veg og vandað undirbúningi hennar undir forystu Ingibjargar Gunnarsdóttur prófessors. Að þessu sögðu segi ég ráðstefnuna vísinda á vordögum 2026 setta og gef Önnu Valdimarsdóttur orðið. Kæru félagar, má bjóða ykkur sæti hérna þið sem standið hér. Gjörðu svo vel að fullt af sætum hér í sal. Já, ég tek undir hvert orð hjá Runólfi og óska ykkur gleðilegrar hátíðar. Gögn eru sterkari en skoðanir ein yfirskrift ráðstefnunnar okkar í ár og það hefur líklega sjaldan verið eins mikilvægt að halda þessu sjónarmiði til haga og einmitt núna á tímum gríðarlegrar upplýsingaróreiðu stöðu þekkingar á heilsutengdum málefnum og heilbrigðisþjónustu sem ekki einungis hefur skotið rótum meðal almennings heldur einnig hjá stjórnvöldum víða heim eins og við dæmin sýna. Heilbrigðisvísindasviði Háskóla Íslands og Landspítala hafa þegar gripið til ráðstafana gegn upplýsingaóreiðu. Til dæmis með hinni mánaðarlegu fundaröð Heilsunni okkar sem nú hefur verið starfrækt í rúmt ár og miðlar þekkingu til sífellt stærri fjölda almennings og fagfólks innan okkar raða. Síðasti fundur Heilsunnar okkar í lok mars bar yfirskriftina árangur í krabbameinsmeðferð en þar var fjölmenni mætt á staðinn og yfir 1200 manns voru með í gegnum streymi og enn fleiri fengu lykilupplýsingar, kynningar og lykilupplýsingum á fundinum gegnum fjölmiðla. Við okkar fagfólk. Það mikilvægt að við miðlum þeirri þekkingu sem við tökum fram, bæði þekkingarinnar vegna en einnig til þess að almenningur og þar með stjórnvöld átti sig á mikilvægi okkar í sköpun nýrrar þekkingar. Og þetta gerum við best saman, ekki hvert í sínu horni. Samstillt átak Heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands og Landspítala grundvallaratriði í sköpun og miðlun vísinda, uppbyggingu og rekstri rannsóknarinnviða og þjálfunungs vísindafólks. Við fáum að heyra meira af því undir lok ráðstefnunnar frá Katrínu Jakobsdóttur sem hefur unnið í vetur að nýrri og endurbættri heilbrigðisvísindastofnun. Þverfræðilegt samstarf milli stofnana, rannsóknarhópa og rannsakenda einkennir umhverfið þar sem bestu vísindi eru stunduð í heiminum. Slíkt samstarf einstaklega mikilvægt fyrir okkar litla vísindasamfélag. Dæmin sýna að við eflumst þegar við þéttum raðirnar og vinnum saman. Og heilbrigðisvísindin okkar eru öflug. Í nýrri samantekt í reglulegu mati heilbrigðisvísindasviðs kemur í ljós að þó að fjöldi vísindagreina hafi staðið í stað síðustu ár, þá eru vísbendingar að áhrif þeirra séu að aukast. Árið 2024 voru 600 vísindagreinar birtar í nafni rannsakanda á sviðinu og það eru rannsakendur líka á Landspítala. Og áhrifastuðull þeirra var 3 sem bara vel sambarilegt við bestu heilbrigðisvísindastofnanir á Norðurlöndum. Og þetta getum við þrátt fyrir daburt fjármögnunarumhverfi sem við búum við og stjórnvöld virðast sem betur vera með okkur í liði að lagfæra. Því við getum gert enn betur og við byrjum á því hér í dag með því að eiga stefnumót við vísindin, læra hvert öðru og stofna til nýrra samstarfsverkefna. Ég hlakka til þess að eiga þessa daga með ykkur og fá að upplifa þessa glæsilegu dagskrá. But speaking about collaborations, my main objective here was to introduce our excellent keynote speaker, Ole Andresen, who is the master of scientific collaboration. So it's really symbolic that we are having a collaboration around this
conference, and we have a person that is a master of doing these things. So I'm going to introduce Ole in a little bit length. I know it's going to be a little bit painful for you, Ole, but you have to bear with me. So Ole Andresen is a professor at the Institute of Clinical Medicine at the University of Oslo, attending psychiatrist at Oslo University Hospital, and director of the Center of Precision Psychiatry at the University of Oslo. Professor Andresen has made transformative discoveries of genetic factors and the corresponding biologic pathways of mental and neuropsychiatric diseases, for instance, in schizophrenia, bipolar disorder, and Alzheimer's disease. Andresen and his team have also shown how these discoveries can be applied to clinically useful prediction tools and for the development of new treatments and interventions for neuropsychiatric disorders. An author of more than 1,300 original publications, Professor Andresen is among the most highly cited researchers in his field worldwide, cited more than 167,000 times, and most cited researcher in Norway. He has received several prestigious awards for his research and obtained a series of grants from the EU, NIH, and Nordic funding agencies. Through our collaboration during the past 6 years, I've learned that Professor Andresen is not only a world-leading scientist, but also an exceptional collaborator and the friendliest person. He is an endless source of scientific curiosity and inspiration, and an exceptional leadership capacity in bringing scientists together to reach almost impossible goals. Although he usually delivers the bulk of the work himself, he really doesn't care if he gets the credit or not. He is focused on the bigger picture. Dear Ole, we are truly honored to have you with us here today. Dear audience, please help me to warmly welcome Professor Andresen. Thank you. Thanks a lot for that nice introduction, Unnur, and great to be here. I've been many times to Iceland as part of these collaborations, and it's always great to be here and work with the people. I really like the attitude and the way you are working here. So I will talk today about brain diseases, focusing mostly on psychiatry. But I use it because I think it is some general aspect that we can learn from, and also how we can go beyond the diseases and methods to learn more about the key topics of our society, which is keeping people healthy. So I have these conflicts. I do some consultant work and also do clinical trials. And I will go a bit over the recent findings in psychiatric genetics. Then what can we learn about this in terms of disease mechanisms, because that's the future maybe drug development. But then mostly focusing on what can we use all this new knowledge for in the clinic, and then also something about some initiatives in the Nordic area on big data and novel analytical tools. So this is from the US, while they were still, not totally, well, I say no more. When this was Francis Collins, who was head of the NIH then, and he wrote about what is going to happen in the healthcare system. It was some years ago, but now it's happening. 2030 is not that long time into the future. And what is needed for precision medicine? And, genetics is a big thing, electronic health records that we all have in the Nordic countries. We have all these phenomics stuff now happening.
sometimes a bit too much with sleep and everything on your Apple Watch, but it's happening, and there's a large opportunity here to apply this also for healthcare. And then we need big data and artificial intelligence. How can these methods be implemented? And then we need huge longitudinal cohorts. That's what we have in the Nordic countries, and we have a trust in privacy and trust, and we are, diversity, then we need to collaborate. But then they didn't say anything here about psychiatry, but I would say that, this is equally important for psychiatry. All of these aspects here are very important for brain diseases. And I will just give you a little bit of introduction that if you have a mental disorder, you can have phenotypes that are shared or clinical characteristics like sleep problems or anxiety shared between different diagnoses. There's also a lot of overlap between like depression and anxiety, the comorbidities, and also somatic. There's a high degree of overlap. And then there is a concept of critical development period where we can, do you see my cursor here? Well, anyway, you can see that there is a developmental trajectory here where you develop your disease when you grow up. But there is a critical phase here. You're born with your genetic predisposition. Then there are specific phases during development that could affect you and developing into one of these unhealthy trajectories. And this is really a thing we can study in the Nordic countries that nobody else can do. But then mental disorders are highly heritable. There is a large degree of heritability, genetic factors causing the diseases. And especially those that I will talk about mostly today, bipolar and schizophrenia, they have a very high heritability. Large proportion of the disease caused by genetic factors. And you are, in Iceland, you know about the genetic revolution in psychiatry, but it's technology driven. It's cheaper now to do your DNA than at least in Oslo Park at the hospital. But this is driven by these tools, the technical progress. And it's then possible to do massive genotyping of samples. So it's not more have a little sample in your clinical cohort and then do some analysis. This is really massive. And then you need those collaborations that Unnur talked about. This has shown that there is like a polygenic architecture, meaning a lot of variants with small effects in psychiatric disorders. And I don't want to go into all the details of genetics here, but this is more like conceptual, that you're born with some variants in the genetic code that are associated with these diseases. And then if there are all these small variants, you need so many samples, so big studies to find them, tiny variant. So this is basic statistics, and that's why you need to collaborate and work together. And that's what we are pretty good at in the Nordic countries. You see in this is one of the EU studies where there's like 1.9 million across all of these, the Nordic countries, including Estonia, with genotype samples, and we can follow them over time. And then biobanks, and then you can use this, think about it as a big data capture for training of models. So this is what we have been doing now in this couple of recent studies. And I will come back to this, but I think like there's this University Hospital Alliance that are really going into this, and I think that could be the Nordic University Hospital Alliance. I'm supporting that as a role of this big data analytics, and I think there's large potential in this space. But what the Nordic countries contributed with was initially all of these studies where you try to find the genetic factors associated with mental illness. And we can see you collect a large sample with cases and then large sample with controls.
and then genotype them for millions of variants, and then just each of them you test, this is a genetic variant, and you see what is the association with the disease. And then it looks like this. It's not Reykjavik skyline, it's more a Manhattan plot. You all know this now, but it's easy to forget that this is just statistical numbers. So it's each here, there are like 5 million of these dots, and then some of them are significant, meaning like 300 loci, 300 variants are now associated with disease, bipolar disorder. And here, we have 160,000 cases, but a large portion of these are from the Nordic countries, from biobanks, from healthcare data. So we have really contributed a lot to making these discoveries. But then you also need to, Nordic countries are pretty homogeneous, but then if you then also test in East Asian, Latino, and African Americans, it's pretty similar. It's not much difference, but there was one of these genetic variants that are also only found in East Asian. Just same with schizophrenia, there are 270 variants, so there's a lot of variants associated with these diseases. And I'm going to talk a bit about also Alzheimer, and you see that is also, this is now under review, but that is also this kind of concept that there are many variants with small effects. And you can only find them with these crazy big samples. But then, so this is the collaboration, bring together many people all over the world, because we need to understand if it's only Icelandic genes, or is it Norwegian, or is it all over the world? So, but then you can go in and say, oh, let's find what are these genes that are underlying these loci, because the genes are where the mechanism can be understood. And here in the bipolar, we're running that, my postdoc here, and 36 genes, let's see what could they be associated with of mechanisms. And this is a study from your neighbors at the Decode, where they also run rare variants, more expensive to do the sequencing. We do each of the billion variants in the genome, and then found some really interesting genetic factors. But now we can see that there's a convergence of these common and rare variants. This seems to be associated with lithium. That's the treatment for the bipolar disorder. But we also show that it seems to be this calcium genetics. So, the brain is it 100 billion neurons, each 1,000 of connections? And it seems to be a little variant, this voltage-gated calcium channel that is associated with bipolar. And that could be responsible for the shift in either really manic phases or depressive phases. And that's interesting, because then there could be, as many of you know, calcium channel blockers that could be a new treatment for bipolar. And then what is exciting in this field is there are these repositories, the big brain databases, where they sequence each of the human cells, and you can then test all these genetic variants and say, oh, how do they map to these brain samples? And it's not like everywhere in the brain that seems to be associated with bipolar. It's amygdala, which is the region doing emotional regulation, and then hippocampus, more like cognitive and memory. And there's also the specific GABAergic interneurons. These are, for those of you working in neuroscience, this is something that is possible to follow up to study more. But it's when you test out all the genes and see where they are located, you also see that they are mainly in the brain, but there's also something in the intestine and the pancreas. So there could be some genetic explanation why there is this comorbidity between bipolar and somatic diseases, could be driven by this. And just to show you also in schizophrenia, they have 120 genes based on all this Manhattan plot. And it is seems to be in the synapse, the
connection between neurons, and that is really where the action is in terms of how the neurons communicate. And there seems to be some variants that are targeted here also by antipsychotic drugs, which is used now in schizophrenia. And then you can put them into the same kind of mapping where in the brain are all these genetic factors enriched. And you can see it is all over in the cortex. And it's not like one specific, it seems to be like a cortical disease, like disconnectivity. Anyway, so this could be used to develop new medication, but that can take 10, 20 years. And unfortunately, not so many drug companies are interested in CNS or psychiatry. So can this be translated directly now to the clinic? And I think that is possible. And here is, in the precision medicine approach, and how can we think about that, bringing this into the clinic? So we have been working in this Nordic space now for many years. We outlined like a policy now some years ago how to do this. And in psychiatry, you can say, okay, we have all these genetic findings. You can use them for mechanisms, but maybe you can see if they could be helpful in the clinic today. Something called polygenic scores, where you can just add up all of these small variants, like a cumulative effect. Each of them are very small, but together they may have an effect. And this is polygenic risk in schizophrenia. As you see, it is like 10% explained variants. So even though you have like 300-400 variants, it doesn't explain that much. So still, it's a way to go to say that way. And then bipolar, our study here, you can see it's a bit higher. There you're approaching 20% for the most severe type of bipolar. And even if you add the ancestries outside of Europe, you get even higher, like 30%. But you see here, the variation is big. So this is not accurate enough for any kind of clinical translation. But the concept here is that you can use all of these genetic factors to see if you can help maybe stratify, maybe find the right drugs. And this is what I think we need clinical input, because geneticists or all these big consortia, they just say yes, no, schizophrenia, or bipolar, let's see if we can find genetic factors. But I think this is something we should make sure to bring into the clinic and find the right use case. So that's something we can use the Nordic data for. So this is a study where we did polygenic risk and looked at the antipsychotic dose, because some people need higher doses, some should have lower. And those of you who can read this, many epidemiologists here I see, so it's not, I don't see anybody standing on the chairs and screaming here because of these, it's very small effects. So this is just a proof of concept that maybe if we find the right clinical use case, these tools could help us. And that's why also we are looking into antidepressant response. And that is also, we are using real-world data. We have 1.8 million in this registry data. And together there is a tiny effect here on like the explained variants. But this is just like, again, a proof of principle that to predict the disease is maybe not so interesting for the clinic. It's like, why do you need to predict depression in the clinic? You can just ask people, are you depressed? So it's the use case for this, and then it is not that high. But if you could find something that could predict response or side effect, I think there we have a lot of opportunities. But then back to the concept of using all this crazy amount of data we have now, 150,000 cases, millions of controls. You have so much data that you can then start applying more novel tools. And this is something we've been working on called
it's a mathematical modeling called Mixer. It's like a machine learning, and then this is just an illustration saying all these variants for bipolar disorder, all the variants for depression. Then you can estimate, this is like modeling of how big or how many there are with this type of variant in depression and bipolar, and also overlap. And this is something that could have an effect, because in the clinic, if you come in with depression, it would be very important to know if this is part of a later development of bipolar disorder or not. So that is what you can then estimate the numbers of variants, the total numbers in depression. And you can see that's like 14,000, many. And bipolar is like 8,000. And you can see that bipolar is sort of inside the genetic patterns of depression. But there's a tiny spot here that's outside, and that's probably genetic factors for manic episodes, because that is not overlapping with depression. And we can see the same here with ADHD. There's a lot of overlap. In the beginning I talked about the overlap and the overlapping phenotypes, and you can see ADHD is the genetic of ADHD is very much overlapping with bipolar disorder. And here, schizophrenia and bipolar 1 is also highly overlapping. And then you can also use these tools to see this is more like for research purposes, because if some of you are working on these polygenic risk scores, it's really important to understand who generated those scores. Whether some dude in some kind of GWAS somewhere who just calculated it without taking care of what was the phenotypes that was used to define the polygenic risk scores. And this is what we have been working on. So you can see here the overlap here between different, if you're recruited from clinical assessments or community, meaning the whole hospital, or just self-reports, which is for bipolar disorder is quite non-sensitive, or could be very, it's difficult to self-diagnose bipolar disorder. And you can see there's the overlap. Bipolar 1 and 2 is, everything in bipolar 1 is sort of inside bipolar 2, just a little tiny here, probably manic genetics. But bipolar 1 is sort of inside the community. So everybody with a bipolar 1 is treated in community hospitals. But bipolar 2, there's the genetic signal is a bit outside. And bipolar, with the self-reported, I just sign up and say I have bipolar disorder, then there's much smaller overlap with bipolar 1. While bipolar 2 is more overlapping. So there are more bipolar 2, the less severe variant of bipolar, in people with self-reported bipolar disorder. So this is a way to sort of use genetics also to study the finding out where we can apply these polygenic risk scores for what purpose. And there are lots of genetic overlap or correlations. This is bipolar with schizophrenia. This is just correlation, how large is correlation in terms of R, it's called RG. And you see pretty high with schizophrenia, also high with the major depression, which is not a surprise. Something with OCD also. PTSD is pretty high. ADHD is also high, and some with borderline personality. So for those of you working in psychiatry, these kind of overlapping genetic factors seems to also reflect some of the clinical expression. But then it's also important that patients are not only, they're also outside of the hospitals. And there's also this notion, you may have heard about bipolar disorder is associated with much higher likelihood of being artistic, having, musicians, artists. There's a much higher
likelihood of having bipolar disorder. So this one study on the left here tested this on genetic factors of schizophrenia and bipolar, and saw that there is a genetic driver also for the overlap or the phenotype being creativity. So there seems to be some kind of basic mechanism making you think outside the box, new ideas, finding out new stuff, and that is quite important both clinically to, well, you have the abilities. We also show that it is at the middle here, there's some overlap with also cognition. So it is very important that this is both conceptual but also for clinicians to see that, wow, with these diseases, there are also, you can separate these abilities that are also very helpful for us, both individuals becoming artistic, but also for society. You need to have somebody who thinks differently, that can figure out new stuff and not always think like everybody else. I think like for evolution or also for our current situation, it's good to have alternatives. So I will then spend some time on the final, what are we working on now, what is the future, and I think that especially for the Nordic collaboration there is a lot of opportunities, and especially then into artificial intelligence. It's everybody's talking about AI these days. If you like add 2 + 2 and says it 4, or AI. But but the core, I think, is big data, and we can then combine different modalities. Not only I do epidemiology, I look into diagnosis, or I do genetics and only focus on genetics, or no, you can then put together, environmental factors, genetic factors, medical records, electronic health records, imaging, and then proteomics. That's something also is quite important. And then put them into these, that's why these neural networks or these kind of new, they got the Nobel Prize for these kind of tools that they can be used. Because if you have a lot of these data, you can train models and then use them for prediction and stratified treatment. And there we have a lot of opportunities, because these big companies, we're all using ChatGPT, or what's your favorite here? Is it Anthropic or Gemini, or they just didn't have any health data. So, and I think here we could say that in the Nordic countries, we don't want to give away, or we should keep this data ourselves, and we can develop these models, multimodal models for improving the healthcare with all our real-world data. So there, and that is something also for the Nordic University Alliance, that having this data and all line up, and I would say that scientists always, the clinicians, poor data, but I think it's not that bad. And it's representative healthcare systems in the Nordic countries. You follow everyone from birth to the grave, and then all the different types of diagnosis and interventions. And finding the right way to train models for this, I think could be really a Nordic opportunity, which is absolutely transformative. So I have 5 more minutes, or so, and one of these opportunities in Norway, this is not only psychiatry, but this is a birth cohort of 114,000 children called the MOBA, and they are also parents. They're born all over the country, so we can also look into sun and weather and everything, which you're also pretty good at here in Iceland. You have a lot of weather.
And so the MOBA is really something that we are now working on in our collaborations. And what we can do here is it's, if I can change the slides, it's the new concept that these big genetic studies are been doing is they do yes, no disease, they don't do any kind of interaction with environment. And that is really a problem, because everybody knows that if you didn't sleep well, or you lost somebody you love, or something is happening in your life, that affects your mental state. So there are then opportunities. We can study then pregnancy, what is happening during pregnancy for outcome. We can look into what are time-dependent factors when you grow up. There are lots of screening in this sample. And then we can follow people for the rest of their lives, but they're not so old yet, but still this is a large cohort you can follow for many years. But then there is this problem that in the field there is no model, there's no opportunity to estimate these. This is now getting a bit technical, but then, the time of event is very important. If you have a heart attack, or doing a prediction of a heart attack, if you get it sometime in your life, that's not so important as to know that you will get it when you're 68 or 72. And the whole concept also for this is development, and when things are happening is quite important. Do you see an effect of genetic variant when you're 5 years or 8 years? So this is what we can do here. And this phenotype here is not mental, it's weight or height or combination. It's easy to measure, no discussion. And then this is also a Manhattan plot using this new tool called FEMA, where we can estimate longitudinal factors. And you see on the top here is using this new longitudinal FEMA GWAS, and you see a lot of hits, while at the bottom here, which is cross-sectional, then you don't see that many variants. And what this really shows, here you can see the age effect of a variant. And for example, this somebody here, maybe if you work in this field, in the BMI, this is called FTO. Can you see that? No. On the middle down there. And you can see there's no effects here when you're born, but then it seems to be increasing. So there's much more effect on your BMI when you're 8 years than when you are newborn. And here is an opposite. You have strong effects, this PCSK1, when you are newborn, and not when you are getting older. So these conceptual thinking that there could be age-dependent effects on many phenotypes that we would like to study. That this has also a lot to say when we do interaction with, there may be bullying or something happening when you grow up that could specifically on vulnerable people could make you much more prone to develop severe mental illness, for example. And then this is just what we can do now in this outcome data in the MOBA study. So you can see here that the green one is the children, not so many with schizophrenia here, the parents, the red and blue. But then they will now get to the age when they will develop, the children, when they will develop schizophrenia. But in ADHD, hyperkinetic disorders, that's much more, they reach the top now, 8,000 people, because they all over the age group when they have developed risk for ADHD. So this is a way you can study the development of disease, and this is, we
I don't show any data, but here this is only for depression or mental disorders, but you can use this for all kind of phenotypes if you're interested in collaboration. We've also done like immune diseases in this cohort. So, but final example is unfortunately not something for MOBA because they're not so old yet. It's for Alzheimer or dementia. Are anybody here working in a dementia clinic? I visited you some years ago on the top by the church. No, not here, but they have a very good memory clinic in Landspitali, and so we're working with them with this project where if you can figure out when you develop dementia, that is critical because then you can start treatment before the neurodegeneration appears. So, and that is a very important example now because now we are getting new drugs for Alzheimer's disease. And then it's maybe not enough to figure out if you will get Alzheimer's, but it's when. You know, will you develop the disease when you're 85 or 71? And that's quite important information. And so we have then developed something called a hazard, polygenic hazard, not polygenic risk, but hazard, to say something about when. And then we said also we could maybe add other stuff, because I do a lot of genetics, but I must admit that may not explain everything. So let's see if we can do here brain imaging also. And that is, you can then use these AI tools to select all variants in the brain. This is output. Then we can say, you come to a memory clinic, who will develop Alzheimer's disease? And this is at baseline. Come to the clinic, maybe I have some memory problems. And then you do genotyping, because that is so cheap now. And you can say, estimate, okay, there are these risk bins here. Oh, you don't see it. The risk bins here, and we put them into genetic risk bins. And after 5 years, who will develop Alzheimer's? And this is not just following people, this is prediction. You have this kind of machine learning tools. And there's a large spread here, but for clinicians, doing an odds ratio of 0.357 is not good enough. It's not accurate. Then let's add imaging. You know, that really, because you do imaging, that is part of the clinical care. Then you get a much larger spread. You see here now its odds ratio is like 13. But that's, I don't have any colleagues here from the memory clinic, but the final thing they do is they do cognitive testing. If you add that to the prediction here, then this verbal learning test here, then you have really a large spread. You see, most of the patients here, they don't develop dementia. You don't need to pay or care, you relax, you don't need to worry about dementia. But here you need to start treatment, you need to put them on these new drugs where there also are side effects. So this is the new concept that is now being implemented, and this is more the same thing. We do the new genetics, we do imaging in bipolar disorder, and you can see that area under the curve, there's a prediction tool. You can see it's 69 here, it's 62, but together, so if you combine them, then you have a much higher prediction. And then we need to put this into action. So if we can have some kind of interface for clinicians, and that's not rocket science. We work with people who can do this. And you can then, because it's impossible for clinicians to have all the genes and all the images and all the, you know, at least for me, I'm a psychiatrist, it's complicated, but then you need to have like a front-end solution. You can put in all the genes, all the cognitive testing, all the biomarkers, everything into a physician portal, and then say, oh, and also share it with patients. Here, this is the risk, here are your estimated wait a year, or don't need treatment now, or wow, you need to have one of these very expensive treatments. Let's start tomorrow.
And this is also quite important. I think this is something that can be implemented pretty soon if we just get doing it. And it's not, we have the technology, we have the data, the Nordic data who train the model, and then we can implement it. But it is quite, this kind of ethical consideration or prediction is quite important to, so this, you have to have patient groups, user groups, people with lived experience who support you. So anyway, this is my conclusion, that we have now in the schizophrenia, bipolar, or Alzheimer, lot of genetic factors. We can use it for to translate it to the clinic, but not yet totally useful. But in Alzheimer, there is this very useful kind of approach where you combine different assessments. And then there is a lot of opportunities for follow-up, those of you who are working in more like neuroscience, to figure out what could be the drug targets based on these findings. And then I think there's a lot of, I call it precision psychiatry, but in general, health AI, using these data to sort of improve the care and save money for the hospital owners. I think because we, or maybe even you don't need to say money, you know, money is not an issue, at least in Norway, we have a lot of money, but we don't have the people, you know, that is the problem. You can, you know, we need these kind of tools to improve treatment and make it more efficient. So I have a lot of collaborators, as Unr said, and these are many of the MENT studies that we are having together. So thank you all. Thank you for a very inspiring lecture. You get a coffee cup on Icelandic design. Unfortunately, we do not have time for a lot of questions, but maybe one or two very, very quick questions, burning questions. I was wondering, so you showed this extraordinary genetic overlap between the sort of different mental disorders. When I understand, of course, it's practical to classify people when you're a clinician, but for a researcher, when you're thinking about environmental risk factors, I mean, should we really be classifying? Shouldn't we just be looking at risk factors of mental illness when we're doing our FIVAs and looking at environmental factors, right? Yeah, that's a very good point. But I think that we are here dealing with millions of variants, and there is this tiny, tiny difference. And maybe that is what is showing up in the clinic, that maybe that is what makes people psychotic and not depressed. So, but there could be more general, that you know, susceptibility or kind of some kind of cognitive negative thinking that could be same for all mental illnesses. But I think it could be equally interesting to look for the differences. What are the differences? And maybe those have specific environmental susceptibilities. But this is, we just need to, now we have the data, so we can figure it out. Thank you, Bert. Thanks for a great overview. I want to get you to comment on something. The most effective current strategy, actually, to prevent Alzheimer's disease is the herpes-zoster vaccination. Do you think we would be expecting something similar in the other brain disorders in the future? And do we need to think about combining the immunology and the infectious disease more into the brain disorders? Absolutely, yes. But I think the jury is still out on this herpes zoster, but it seems it's promising. Yeah. But I think that I totally agree that there's no like I have the knowledge, I like whatever synapse genes and you like immune genes or whatever. I think just put them together. It's an empirical question. With these new tools now, we could figure it out. And I think if we track infections on the patients and then see who develops schizophrenia, for example, I think that will give so much more information.
Thank you so much. I think the parallel sessions are starting in 1 minute, so I think we should probably adjourn by now. Thank you so much, Ole. Já. Já. Konu frammi? Að maður ekki setja bara inn í möppuna? Jú, kannski. Já, ok. Já, þú sér. Hæ. Ha. Svo. Góðan daginn. Góðan daginn. Ert þú hér í A? Já. Gott fólk, eigum við ekki bara að byrja? Það sé tími til að fá sér kaffi en við höfum svo margt að tala líka og segja þannig að við skulum endilega byrja. Ég heiti Helga Jónsdóttir og ætla að stýra þessari sessjón aldraða og það eru 4 erindi hér og leiðbeiningarnar eru þannig að það fær hver 10 mínútur til tala og 3 mínútur fyrir spurningar og
ég ætla að gefa ykkur það stendur nú þegar maður er rétt byrjaður sko, hérna er 1 mínúta, ég ætla að gefa ykkur bara 1 mínútu og ef þið farið fram yfir það þá vitið þau að þið fáið minna á spurningum og allt svoleiðis og það er bara allt í sómanum með það. En þá held ég okkur sé ekki neitt af vanbúnaði og ætla að byrja hérna á samanburður á áhættuþáttum bylta í bráðarlegu og öldrunar endurhæfingu og alþjóðleg notkunarpróf á nýju skimunartæki fyrir áhættuþætti bylta. Konstantín Schreierbach. Ég biðst afsökunar að vera ekki betri. Allir þetta sé ekki hér. Já. Og þú, já, svo. Takk fyrir, kærlega gaman að sjá ykkur öll. Sérstaklega skemmtilegt að komast til Íslands þó að maður verður veðurtepptur í útlöndum. En ég vil bara fyrst segja að niðurstöður sem ég ætla að sýna ykkur í dag koma á meistararitgerð Berglindar Hreinsdóttur og við hinn sem eru hér á listanum eru hennar leiðbeinendur. En byltur á stofnunum veruleg áskorun fyrir heilbrigðiskerfi. Bara á Landspítala eru 600 til 1000 byltur á ári og meðallegu tími ef sjúklingur dettur í legu 19 dögum lengur. Það eru óleiðréttatölur en í erlendum rannsóknum þegar menn leiðrétta fyrir sem sagt fjöldi sjúkdóma, lyfja og eðli veikinda og svoleiðis. Það samt 6 til 11 daga sem hver bylta tefur útskriftir og út frá þessum má reikna kostnaður Landspítala getur verið þess vegna halvur til 1,6 milljarðar krónur á ári vegna þess og ári hverju það bil 30-40 alvarleg atvik sem tengjast byltum. Það hægt að koma í veg fyrir hluta byltna og almennt í núverandi leiðbeiningum það ekki mælt með skimun með tilliti til byltuhættu og það vegna þess að skimunartæki reyndist vera ekki með nóg góðan greiningaafl samanborið við bara klínískt mat. Það hins vegar mælt með fjölþættu áhættumati fyrir alla sem eru í byltuhættu og hjá öllum sem eru yfir 65 ára og leggjast á sjúkrahús. Þannig að það þarf að skoða alla sjúklinga með tilliti til áhættu þátta bylta og ég skal bara segja það hreint og beint það ekki gert í dag. Þannig að það vísindarannsóknir eru pínulítið glóbóttar að sumum sviðum. Það áhættuþættir byltna eru vel þekktar hjá einstaklingum sem eru bráðalegu á hjúkrunarheimilum í heimahúsi og áhættuþættir við vitum það að þau mismunandi eftir þjónustustigi. En það hins vegar skortur að rannsóknum á áhættuþættum byltna í öldrunarendurhæfingu eða post-acute care almennt og skimunartæki sem ekki mælt með að nota. Þau eru hins vegar ekki verið rannsóknar í þessari þýði og það mikið synd og það til dæmis bara á Landspítalanum, það 4 öldrunarendurhæfingardeildir sem samtals 80 rúm, þannig að þetta stórar einingar sem áhættuþættir bylta hafa ekki verið rannsakaðar. Þannig að markmið þessari rannsókn var að bera saman áhættuþætti bylta í bráðalegu og öldrunarendurhæfingu og framkvæma notkunarprófun á nýlegu alþjóðlegu skimunartæki eftir PIL og meta greiningaafl annað skimunartæki eftir fyrir byltuhættu hjá einstaklingum í öldrunarendurhæfingu. Við skoðum gögn 765 einstaklinga sem lögðust á öldrunarendurhæfingardeild 2 á Landspítala af 4 árum og áhættuþættir bylta þar voru hugsanlega áhættuþættir voru metnir með Intera post-acute care matstæki. Og við höfum gögn frá Ástralíu til samanburðar frá bráðadeild þar sem einstaklingar voru metnir með acute care matstækinu. Sem inniheldur það bil sömu spurninga.
við reiknum einmitt þessi áhættustig bílna með þessi aðferð sem var fróð í Ástralíu og svo við tókum líka fundum niðurstöðu fyrir Mors bíldumat sem skali sem hefur verið notað á Landspítala. Við reiknum út Stratify bíldu áhættuskala, það algengur skali sem í notkunum allan heim. Við reiknum hann út frá þeim gögnum sem við áttum í Intereye-gagnagrunni og eldri og nýrri útgáfa Intereye-skimunartækjum vorum við að skoða og greiningaafl þessi skimunartækja mátum við með under the curve í afkvæmsgreiningu aðferðinni. Þannig hér eru niðurstöður og varðandi áhættu þætti bílna sumt þegar voru eins í bráðalegu öldrunarendurhæfingu eins og á erfitt með að standa upp án hjálpar bíldur 90 daga og vitræn skerðing, en það voru þættir sem voru sértækir fyrir öldrunarendurhæfingadeild eins og þvagleki eða vera ósjálfbjarga með flutningasalerni og margir þættir sem voru margtækir í bráðalegu voru ekki margtækir hjá okkur eins og til dæmis óráð. Þannig að varðandi þessi false risk scale sem var þróað í Ástralíu, okkur tókst að notkun að prófa það og við sjáum það svona almennt séð með hækkandi stig á þessum skala, það hækkar áhætta tíðni bílda. Eina sem kannski þessi súla hér sem með 0 stig sem skemmur fyrir myndina en svona þetta bara, en greiningaafl var kannski ekki alveg nóg gott, 0,57 under the curve og miklu minna en að bráðadeild. Þannig við skoðum líka þessi með sama hætti Stratify skala sem eins og ég segja einn algengastur sem notað í bílduhættu og þá fengum við aðeins betri mynd varðandi þetta. Það svona stighækkandi tíðni bílda með fjölgun áhættu þátta en under the curve ekki allavega nálgast 0,6 ekki rosalega frábært. Þannig að hér eru bara stuttlega, ég ætla ekki að fara í gegnum alla tölur niðurstöður sem notkun að prófa skimunartæki með svona cut-off gildi og ekki mikið cut-off gildi og aðalega skoðum við þetta hér sem sagt under the curve með eða án cut-off gilda og það eru öll sem sagt greiningaafl alla þessar skimunartækja ekki sérstaklega frábært. Það undir 0,7 það sem í rauninni tala fyrst hægt að nota til einhverja greininga. Við sáum það líka í fyrirlestrum var að tala það. En ef við skoðum það allavega nokkra hluti sem eru koma út úr þessu, við sjáum að negative predictive value nokkuð gott fyrir mörg þessara matstækja. Þannig að mína ályktanir eru áhættu þættir bílna í öldrunarendurhæfingu eru ekki þeir sömu eins og í bráðadeildum og sameiginlega við bráðadeild erfiðleikar við að standa upp án ástæður og bíldursaga, vitræn skerðing og sértækir þvagleki og skerðsjálfsbólga geta við salernisferðir. Bílduhættuskalar eins og ég sýndi ykkur false risk scale eða Stratify sýna að tíðni bílda eykst með fjöldi áhættu þætta. Þannig ég tel að þetta geti nýst í að forgangsraða sjúklingum allavega í bíldu varnargerðir. Eins og ég nefndi það núverandi leiðbeiningar segir, allir sem að leggjast þurfa að fá þessi bílduvarnarprotokoll sem rosalega stór og það ekkert að gerast á Landspítala og það mun aldrei hafa
þú veist, fólk myndi aldrei hafa resursar til þess að gera þetta fyrir alla. Þannig að það þarf að vera líka skynsamlegur í því að hvar erum að byrja. Þú veist, við erum að sjálfsögðu að byrja hjá þeim sem eru 30% líkur að detta sem sagt í þessari legu og svo kannski, þú veist, ef við höfum tíma að skoða þann hóp sem hefur 6% líkur að detta í legu. Þannig að en almennt þessi greiningaafl bildaskimunartæki sem segja bilda, þú veist, veru bilda í legu eða já eða nei, þá í rauninni ekki nóg gott allavega núna. En allavega negative predictive value hægt að skoða það, þannig að ef tæki eins og Stratify segir að það sé ekki bildu hægt, að það það, þú veist, útilokar ekki að sjúklingur dettur ekki, en allavega að gera það minna líklegari. Í lokin vil ég segja, benda á það að svona rannsóknir eins og við höfum gert, það sem við tókum bara staflagögn frá okkar deild og barum saman við staflagögn frá öðrum deildum og öðru landi. Það eingöngu hægt ef maður safna þessum staflögum gagnagrunum sem eru í notkun um allan heim, til dæmis eins og Indræ matstæki. Þannig að það hægt að bera saman þessi hluti. Ef við hefum ekki haft þessi gögn, þá við hefum bara borið saman epli og appelsín og alltaf endalaust. En hér við erum að bera saman sömu áhættuþætti sem eru metin með sömu, svipuðum allavega matstækjum. Takk fyrir mig. Takk fyrir þetta, Konstantín. Verulega áhugavert og ég vissum að það eru spurningar, það tími fyrir spurningar. Það ekki mikrofónum hjá þessu verð. Má ég byrja að tala hátt? Það ekki mikrofónum. Nákvæmlega spyrjandi álíkun segir að listan skala sína tíðni listna eykst með fjölda áhættuþátta. Já. Jú, að sjálfsögðu, það er málið, en það er það að það var líka að vita, þú getur ekki skíma fyrir 400, eða leita eftir 400 áhættum bildi hjá einum sjúklingi, þannig þess vegna mikilvægt svolítið að vita hvaða áhættu þætti eru svona típiskir fyrir hvaða deildir, eins og að bráðadeildum það til dæmis, það óráð. Það að sjálfsögðu bara að það eitt sterkasti áhættu þáttur til dæmis bíldna á deildum, þannig að það þarf að fókusera það á svona post-acute care í endurhæfingu. Það vantilega fólk með restir af óráði sem kemur með sér frá bráðadeild. Það er ekki, þó þessi ennþá mælist óráð samkvæmt matstækin, það ekki lengur, það vinnulega batavegi, þannig að það ekki kannski það sem þarf að setja fókusinn á. Þannig að það mjög mikilvægt að vita hvaða þætti eru típiskir fyrir hvaða einingu. Og til dæmis úti í heimilis, sem sagt úti þætti sem mælt með home care til dæmis matstækinu. Það áfengi, tóbak til dæmis sem ekki sterk inn. Ekki endilega post-acute care, það drekkur enginn í öldrunarendurhæfingu. Hvernig tengist faglegi og aukinni áhættu að bíldum? Já, takk fyrir þetta. Það eru bara tvær hugmyndir sem við vitum og svo eitthvað sem við gískum. Það til dæmis að missa það úr ennis í sínu eigin þvægi, það alveg þekkt að það sé gerist og fólk dettur og brotna. Og svo líka að við erum að tala svona bráða fagleika, svona urgency sem kallast, það fólk vaknar klukkan 5 og hleypur að salerni, halvvakna og kannski ennþá undir áhrifum svefnlyfja, dettur þannig. En svo líka þegar við skoðum þættir með þessum hætti, við vitum ekki hvað orsök, hvað afleiðing
það getur alveg þess vegna verið að fagleiki einhvers konar svona teikn eða svona markur fyrir almennan hrúmleika einstaklings og eitthvað svona og þess vegna það kemur fram með þessum þætti. En það eru til alveg, við sjáum það í klíníki mekanismar hvernig fagleiki hefur áhrif á byltuhættu, það alveg að hreinu. Glæsilegt. Takk fyrir. Takk fyrir. Og þá fáum við næsta sem eldra fólk á norðurslóðum og athafnasvæði daglegs lífs. Steinunn Arna, gjörðu svo vel. Arnars. Ég ætla að segja ykkur að þetta svo flott skipulagt hérna allt saman að þetta bara er ótrúlega flott. Gjörðu svo vel, Steinunn. Takk fyrir. Já, komið sæl, ég heiti Steinunn og starfa við námsbraut í sjúkraþjálfun. Ég ætla að segja ykkur hér frá verkefni sem ég hef verið að taka þátt í með rannsakendum í Svíþjóð og Finnlandi og þetta verkefni, eða þetta hluti sem ég ætla að kynna fyrir ykkur í dag, kallast hérna eldra fólk á norðurslóðum og athafnasvæði daglegs lífs. Þetta hluti af stærra verkefni sem hefur hér langa og þjála nafn Arctic Healthy Aging Communities, Safe and Inclusive Outdoor Environment and Public Spaces. Þannig ég svona komin, alveg búin að rífa ykkur út af sjúkrahúsinu, þar sem Konstantín var, og við erum komin út í samfélagið í 3 mismunandi löndum. Og því séu þessa fallegu uglu, hún var svona búin til sem logo fyrir þetta verkefni. Og ef ég byrja aðeins bara svona mjög almennt á þessu með hreyfiget og hreyfanleika, eldra fólks, við vitum jú að hreyfanleiki, það er mjög mikilvægt fyrir okkur öll að geta hreyft okkur í daglegu lífi, hefur áhrif á sjálfstæði okkar og í rauninni lífsgæði. Og eftir því sem við eldumst, þá náttúrulega skiptir miklu máli að viðhalda þessum þáttum til þess að halda sem lengst í okkar færni og heilsu. Nú við vitum líka að hreyfigeta ræðst ekki eingöngu af líkamlegri getu, heldur einnig eru aðrir þættir sem spila þar inni eins og andlegir þættir, vitrænir þættir, félagslegir þættir og umhverfið og allt þetta hefur áhrif á hversu auðvelt við eigum með að hreyfa okkur. Nú í þessu samhengi þá var kannski mikilvægt að líta á hreyfanleika svolítið umfram þetta sem við erum vön að gera. Við erum svolítið kannski sem sjúkraþjálfarar mikið að horfa á athafnir daglegs lífs, hvernig gengur fólki að klæða sig og ganga, gönguget og þess háttar, en það er líka mjög mikilvægt að líta út fyrir þann ramma og sjá hvernig fólki gengur að athafna sig í rauninni í miklu stærra umhverfi. Því að við vitum jú að það skiptir máli að taka þátt og fara út úr húsi og rannsóknir hafa sýnt að fólk sem fer sjaldan út úr húsi að það missir færni mun hraðar heldur en þau sem eru fara út. Og það þarf í rauninni, sumar rannsóknir sýna að það þarf ekkert endilega að fara svo langt. Það að ganga kannski nokkur 100 metra, við talum 2 blocks hérna í ensku greinunum, að það strax getur minnkað líkur á líkamlegum færniskenningum. Nú þetta hugtak, athafnasvæði daglegs lífs eða life space mobility, við höfum svona verið að reyna að finna góða þýðingu og römbum á þetta, en þetta er tiltölulega nýlegt hugtak í öldrunarfræðum og það metur þá færni einstaklinga í samspili við félagslega þætti og umhverfi og hvernig þessi þættir spila saman. Upphaf þessa hugtaks má rekja til ársins 1985 þar sem að rannsókn var birt eldri einstaklingar sem héldu dagbækur ferðir sínar. Þannig að þarf að vera að meta hversu mikið fólk var á ferðinni, bæði innan heimilis og utan, og fólk skráði það í sínar dagbækur. Þetta er náttúrulega löngu úrelt aðferð og komnar ýmis mælitæki sem að hafa leitast við að meta athafnasvæði daglegs lífs. Vegna þess að það er talið hafa mikið spágildi fyrir ýmsa þætti sem að aukast líkur á með hækkandi aldri, allt frá þarna vitrænni skerðingu, títtnefnda byltur og bara yfir í hnignun og dauða. Nú mælitæki sem að hefur svona rutt sér helst til rúms kemur frá University of Alabama og kallast Life Space Assessment. Það er mest notað í rannsóknum og það hefur líka sýnt fram á að hafa svona nákvæmasta forsporgildið og þetta var þróað þarna í kringum skömmu eftir síðustu aldamót. Þarna eins og við sjáum þá vísar þetta athafnasvæði daglegs lífs eða Life Space Mobility til þess landfræðilega svæði sem einstaklingur fer í daglegu lífi og gefur þannig upplýsingar eða vísbendingar færni og hreyfigetu einstaklinga.
Og þegar ég tek út í sjáið þarna á þessari mynd, mælitæki metur þá hreyfileika innan 5 skilgreindra svæða síðustu 4 vikur frá því að spurningalistin lagður fyrir. Og eins og við sjáum á myndinni þá þetta allt frá því að ferðast innan heimilis yfir í það að fara út fyrir borgar, bæjar eða sveitamörk. Og fyrsta spurningin í listanum í rauninni hversu oft ferðu út fyrir það herbergi sem þú sefur í. Þannig það þarna fyrsti hringurinn, en svo þá að vera innan heimilis næst. Og það jafnframt á þessum lista þá spurt hversu oft í viku viðkomandi hefur farið þetta svæði, hvort að viðkomandi hefur þurft persónulega aðstoð frá öðrum einstaklingi eða notað hjálpartæki. Og heildarskor þessa lista reiknast út frá hrákögnum og á bilinu 0 til 120, þar sem að fleiri stig endurspegla þá meiri hreyfanleika. Í sumum rannsóknum hefur verið búið til svona verið að greina á milli þess sem við getum kallað óheft athafnasvæði og takmarkað athafnasvæði, og þá það miðað við þarna 60 stig undir og yfir. En í rauninni þá, ef þú færð færri en 60 stig, að þá gefur þetta til kynna að einstaklingur haldi sig að mestu leyti innan heimilis og í næsta nágrenni. Nú það sem við gerðum sem hluta þessu verkefni sem ég nefndi í upphafi var að skoða eldra fólk á norðurslóðum, og það var að við lögðum fyrir könnun á meðal 70 ára og eldri einstaklinga sem búa í sjálfstæði búsetu í þessum 3 löndum í heildina það bil 2000 einstaklingar. Ekki það bil, það voru akkúrat 2000 einstaklingar sem við sendum til. Við vorum mjög bara sáttar með þátttökuna, 41%. Eitt af því sem ég lærði í þessari rannsókn, í þessu verkefni og rannsókn var að Ísland í heild sinni skilgreint sem arktískt svæði eða norðurslóðasvæði, því að í Finnlandi og Svíþjóð þá var þetta eingöngu norður hluti þessara landa, miðað við þarna einhverja gráður sem ég kann ekki alveg að segja akkurat núna. En þetta sem við vorum að horfa á aðstæður einstaklinga sem að búa á norðurslóðum, og þá í rauninni að meta svolítið hver þeirra hreyfanleiki til dæmis með það að fara út með tillit til útiveru. Við vitum að hér eru ýmsar aðstæður sem að geta hindrað það eins og myrkur og veðurfar og annað. Fókusinn í okkar rannsókn var að meta, eins og ég áður sagði, svona umhverfi utan hús, og við vorum þarna með margar spurningar og meðal annars þennan áður nefndan spurningalista athafnasvæði daglegs lífs. Og ég ætla svona að kynna þær niðurstöður fyrir ykkur hér. Þegar við bárum saman skorþátttakanda í mismunandi löndum, og þá sjáum við að það þetta mjög svipað, ekki marktækur þar á milli. Það var ekki marktækur munur á milli karla og kvenna, en þau sem að búa ein, þau voru flest á Íslandi, hæsta hlutfalli þar, réttara sagt. Svíarnir virðast vera valtir á fótunum, þeir voru hæsta hlutfalli þar sem var að detta. Og á Íslandi rapporteruðu flestir að þeir byggu við mjög góða eða góða heilsu, á meðan Finnarnir voru frekar með slæma heilsu. Þannig þetta voru svona bara lýsandi upplýsingar þátttökunar. Þegar við horfum á heildarskor listans, að þá sjáum við að þetta það bil tæplega 80 stig meðaltalið, og það ekki marktækur munur á heildarskori á milli landana, og það ekki heldur ef við horfum eingöngu á einstaklinga sem að búa við takmarkað athafnasvæði daglegs lífs sem færri en 60 stig, þá það líka svipað á milli landa. Við sjáum vissulega að það var miklu minni hópur sem að býr við takmarkað athafnasvæði daglegs lífs, þannig að þetta ekki margir á Íslandi sem að hoppa þarna inn, þannig að ef það hefði fengið ennþá meiri þátttöku þá hefði það kannski skipt máli, við vitum það ekki. Ef við horfum á athafnasvæði daglegs lífs með við þessar bakgrunnsbreytur sem ég kynnti fyrir ykkur fyrst, að þá kannski lítið hér sem beint kemur á óvart. Þeir sem eru eldri búa frekar við takmarkað athafnasvæði. Konur, jafnframt þau sem búa ein, þau sem hafa dottið og þau sem að rapportera eða sem sagt meta heilsu sína ekki góða. Þannig þetta eru kannski allt svona niðurstöður sem maður hefði geta gert ráð fyrir og rýmar alveg við það að það megi svona vel
með þetta kannski forsporgildi sem þessi listi gæti mögulega haft. Nú við erum svona rétt bara að dýfa okkur ofan í þessi gögn og eigum eftir að skoða þetta frekar og við sem sagt komumst þá að því að athafnasvæði dagslífs á þessum norðurslóðum, þar að segja í Íslandi, Svíþjóð og Finnlandi, sambærilegt en það væri mjög áhugavert að skoða hvernig þetta við önnur svæði. Við eigum í rauninni eftir svolítið bara að grúska í rannsóknum hvað hefur verið gert. En eins og í Svíþjóð og Finnlandi það var náttúrulega líka mjög áhugavert ef við höfum gögn hvernig þetta í suðurhluta þessara landa. Það sem við hefur líka mjög mikinn áhuga að skoða þéttbýli versus dreifbýli. Það svolítið merkilegt þegar maður býr á Íslandi sem maður heldur náttúrulega þessi nafli alheimsins og við erum ekkert sveit og hér að þá samt með við svona typology, eitthvað gott orð fyrir það, þar sem verið að skilgreina hvað rural svæði og urban svæði, að þá erum við náttúrulega mjög mikið dreifbýli hér og ég var að kóða Vestmannaeyjar og Vestmannaeyjar eru samkvæmt nordískri, norrænni svona greiningu skilgreind sem sparsely populated area, svo ég veit ekki í rauninni, mér finnst það svo áhugavert að því búa þar ekki næstu 3-4.000 manns og þar heilmikil þjónusta, þannig að mér finnst pínu flókið að velta þessu dreifbýli og þéttbýli fyrir sér í þessu norræna samhengi. En við eigum svolítið eftir að velta okkur upp í því og einnig langar okkur að skoða svona konur á móti körlum á þessum stöðum. Konur koma eru með takmarkaðra athafnasvæði heldur en karlar. Við vitum að það náttúrulega búa oftar, kannski við skertafærni, eru mögulega frekar að detta oftar heima við og þess háttar. En við erum líka þarna með kynslóð af konum sem kannski sumar hverjar hafa ekki bílpróf. Þannig að ef þú ætlar að fara út fyrir bæjarmörkin til dæmis, þá getur verið mjög gott að hafa bíl og bílpróf til þess að koma sér eitthvað. Þannig að við vissulega spurðum ekki aðgang að bíl, en við eigum bara svolítið eftir að rýna betur í þessar tölur. Þannig að næstu komið á vísindavordögum, þá verði örugglega með einhverja sjóð, heitar upplýsingar handtökur. En þetta verkefni sem sagt var stutt af þessu prógrami sem að Norræna ráðherranefndin hefur umsjón með og að fókusera á svona verkefni á norðurslóðum. Þannig að við þökkum þeim kærlega fyrir og takk fyrir. Takk fyrir þetta Steinunn. Ein spurning sem hún fær. Eða bara ekki. Jú, mér finnst rosa áhugavert þetta með rýmið, sem sagt, þið ykkar sem við erum náttúrulega alltaf í útlöndum. Ég tiltölulega nýlega búin að vera í Zürich í Sviss og þar var svo áberandi hvað maður sá mikið af fullorðnu fólki í lestunum og það virtist vera hægt og fólk með barnavagn og allt með það var eiginlega lest í hverju götu eða eitthvað og maður sá einhvern veginn að það var bara annað umhverfi heldur en til dæmis bara hér í Reykjavík sem að það ekkert endilega auðvelt fyrir fólk að komast út ef það eitthvað hreyfiskert. Nei, vissulega ekki, en svo þetta nú alveg önnur umræða því að ég held að þurfa bara að senda Íslendinga upp til hópa í einhverja atferlismeðferð varðandi svona almenningssamgöngur. Ég var í 2 vikur í Tromsø, Noregi, í Tromsø í 2 vikur, einhvern tímann á síðasta ári og þar var snjór og það var vissulega ekkert vont veður en það var bara hávetur, þetta var í janúar og maður sá alveg gamalt fólk í strætó og maður sá gamalt fólk með göngugreindir út að ganga. En við, einhvern veginn bara menningin okkar býr ekki upp á þetta en auðvitað megum við líka algjörlega örugglega bæta strætisvagnana til þess að lækka það og svona. En þetta líka eitthvað svona hugarfar held ég mikið til að fara út og nýta sér það sem í boði. Takk fyrir þetta og gangi ykkur vel. Og þriðja erindið frumleiki og endurinnlagnir hjá aðgerðasjúklingum 70 ára og eldri. Fyrstu niðurstöður og Louis Gísli Rabello. Gjörðu svo vel. Þitt var hérna á niðri, var það ekki? Já, hérna. Og svo, hérna, ok. Gjörðu svo vel. Takk alveg. Sælverið, þetta Louis Gísli og ég hérna doktorsnemi og læknakandidat
og þetta verkefni sem sagt við erum að skima fyrir frumleika á innskrift Landspítalans fyrir skurðaðgerðir og meta þá endurinnlagnir og þetta bara áframhaldandi verkefni hjá okkur þannig að ég alltaf að uppfæra niðurstöðunar og tölunar og alltaf fleiri og fleiri sjúklingar að bætast við. En frumleiki sem sagt öldrunarheilkenni sem að stafar af hnignun í fjölda starfsama líffærakerfa og gerir það að verkum að þessi einstaklingar eru viðkvæmir fyrir ýmsum áreitum eins og skurðaðgerðum. Og megin áherslan hefur verið á líkamlega frumleikan en á síðustu árum hefur hins vegar verið að fara að tala svokallaðan svona vitrænan frumleika líka og fleiri komponent við frumleikan. Við vitum að frumskurðsjúklingar eru í aukinni áhættu á verri skurðútkomum og frumleiki hefur einst verið betri forspárþáttur heldur en aldur, varðandi þá verri útkomur. Og við vitum líka að í einhverjar rannsóknir hafa sýnt að frumleiki getur verið viðsnúanlegur þáttur. Og það er mjög svona heitt topic, einmitt svona forhæfing fyrir skurðaðgerðir og forhæfing bara eins og endurhæfing nema bara fyrir aðgerð. En það til mjög mikið af matstækjum fyrir frumleika, mjög mikið af skimunartólum og það er ekki samstaða hvaða skimpróf við að nota þótt að sé mælt með að skima alla aldraða fyrir frumleika fyrir aðgerð. Mörg tólin þurfa sérþekkingu, til dæmis öldrunarlæknis og við erum alltaf að reyna að nýta resources sem mest þannig að það er ekki raunhæft að senda alla sem eru 70 ára eldri til öldrunarlæknis fyrir aðgerð og mörg af þessum tólum taka líka langan tíma. Getur tekið 15-20 mínútur eða lengra og það heldur ekki raunhæft. Þannig að í rauninni markmið með minni rannsókn eða okkar rannsókn var að nota skimtól sem að taka stuttan tíma og þurfa ekki sérþekkingu, skima fyrir frumleika og meta tengsl þá niðurstaðna við endurinnlagnir innan 90 daga og fylgikvilla. Þetta var framsýn fyrirrannsókn og einstaklingar voru skimaðir fyrir frumleika á innskriftadeild Landspítalans 2025. Mikið af þessu sjúklingum eru tríaseraðir sem þýðir að þetta eru kannski veikari sjúklingar. Rannsóknaráætlun var skráð fyrirfram á clinicaltrials.gov og við notum svona afgreiningu út frá fyrri forrannsókn til þess að sjá hversu marga þáttakendur við þurftum. Þannig að enn sem komið erum við með 177 einstaklinga sem að undirgengust valkvæða skurðaðgerð og meðal sjúklinga 70 ára og eldri. Prófin sem við notum voru þessi hérna 3. Það er timed up and go sem efst uppi, sem bara stutt próf. Þetta fær einstakling til þess að standa upp á stól, labba 3 metra fram og tilbaka og setjast aftur niður. Og tíminn er tekinn og hann yfir 11 sekúndur þá töldum við það sem óeðlilegt. Síðan tókum við klukkuprófið, farið einstakling til þess að bara teikna hring, setja alla tölustafa á réttan stað og setja vísun á 10 mínútur yfir 11. Og síðan var þriðji skimunartóli var spurningalisti sem heitir Prisma 7. Einfaldur spurningalisti samanstendur af 7 spurningum. Landspítalappið var að byrja þarna þegar við byrjuðum með þessa rannsókn og voru aðeins tæknilegar erfiðleikar en síðan eru ótrúlega fáir sem að svöruðu spurningalistum. Það var kannski, við erum kannski bara með gögnum 20%. Þannig að það sem við ákveðum að gera var að taka aðalanalýsuna sem að ef þú skimaðist frumur samkvæmt högg og klukkuprófinu þá varstu skilgreindur sem frumur. Og tókum eiginlega bara Prisma út og notum það bara sem sub-analýsu síðar. Þannig að þetta voru 48 eða 27% sem að skimuðust þarna frumur og samanburðarhópurinn var 129 manns. Og helstu endapunktarnir voru endurinnlagnir í 90 daga og fylgikvillar og við skilgreindum fylgikvilla samkvæmt svona Clavien-Dindo þar sem við tökum út grade 1 sem bara öll frávik frá svona hefðbundin post-op meðferð. Þannig að þetta getur verið til dæmis bara ef að einstaklingur þarf ógleðislyf vegna með ógleði. Þannig að þetta voru alvarlegri fylgikvillanir. Já, við notum tvíkosta aðkvarsgreiningu og leiðréttum fyrir þáttum fyrir fylgikvillana og síðan notum við COX fyrir endurinnlagnir. Af því við náðum ekki að fylgja öllum eftir 90 daga því þetta er svo nýlegt allt saman.
Hérna munurinn á milli hópana, þannig að hrumihópurinn, hann var eldri. Hann var með herra ASA-skor sem mat sem að svæfingin gerir fyrir aðgerðir og samanstend það comorbidities eða sjúkdómsbyrði spilar hérna stóran þátt í því og síðan undirgengust þeir sjaldnar meiri háttar aðgerð. Þannig að þetta voru meiri háttar aðgerðir og svona intermediate aðgerðir. Og helst voru þetta bæklunar og hverholskur aðgerðir sem algengastar. Og ástæða aðgerða yfirleitt krabbamein eða verkir. Þannig að algengi fylgikvilla milli hópa, 58% af þeim sem skrifuðust hrumur fengu fylgikvilla og 43% í hópnum sem var ekki hrumur, en það var ekki marktækur munur þarna á milli. Varðandi endurinnlagnir, þetta sem sagt bara öfursnúður Kaplan-Meier-graf og sýnir þá uppsafna nýgengi. Þannig að í hrumahópnum voru 34% eftir 90 daga sem að þurfti að leggjast aftur inn og í hópnum sem var ekki hrumur sem rauða línan það var 9% og það var hann að marktækur munur þar á milli. Og þetta voru bæði þá án þess að leiðrétta. En síðan leiðréttum við fyrir aldri, ASA-skor og meiri háttar aðgerð. Og þá má sjá hérna tengsl hrumleika við fylgikvilla eftir leiðréttingu. Lóðrétta punktalínan við 1 táknar engin áhrif og punkturinn sýnir áhrifastærðina með 95% öryggisbili. Eins og sést þá liggur punkturinn við 2,1 sem að þýðir að sjúklingar sem að skemist hrumur höfðu það bil 2-falt aukin gagnlíkindi á fylgikvillum, samanborið við þá sem voru ekki hrumur. Og þetta rétt svo náði marktækni. Fyrir endurinnlagnir innan 90 daga voru tengslin þá ennþá sterkari með meira en 3-falt áhættu á endurinnlögn hjá hrumum. Þannig að við ályktum að hrumleiki tengist aukin áhættu á endurinnlögnum og fylgikvillum eftir valkvæða skurðaðgerðir og skimun fyrir hrumleika við innskrift gæti því nýtst til áhættumats og líklega kannski að byrja kennsla á þá sem hafa mest gagn af einhverju forhæfingu. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, skýrt og skorinort og örugglega fullt af spurningum sem að gera svo vel, Kolbrún. Það getur verið ólíkir hlutir og náttúrulega hvort að endurinnlagnir tengjast þá skurðaðgerðinni og það getur verið alveg rosalega erfitt að meta. Ef einhver fer heim og hann verður fyrir byltu, það út af aðgerðinni, hann hafi verið óráð eða eitthvað svoleiðis eftir aðgerðina, náttúrulega aukin áhætta á óráði eftir aðgerð. Þannig að það mjög erfitt að segja og náttúrulega því lengri sem að líður frá aðgerðinni, því ólíklega að það tengist aðgerðinni. En það erfitt að meta, en við erum að skrá líka af hverju fólk laðist aftur inn og hvort það laðist aftur inn á skurðdeildina sjálfa eða aðra deild. En eins og ef ég líti retrospektív á gögnin á þetta núna, þá kannski sýkingar kannski helsta ástæða endurinnlagnar. Fleiri spurningar? Takk fyrir þetta og til hamingju með þessi nýjastöðu sem þau fengi og bara halda áfram, ekki aldrei nóg mikið rannsóknum hrumleika. Já. Ég vildi spyrja þetta var alltaf áhugavert að þessi einstaklingur sem þú skrifaði sem hrumur, þau voru ekki í stærri aðgerðir. Er ekki rétt? Þeir fóru sjaldnar hjá.
Spurningin varðandi að hrömusjúklingarnir, þeir fóru sjaldnar í meiri háttar aðgerð og spurningin hvort að ætti að nota meira advansari aðgerðir heldur en að leiðrétta bara fyrir í COX eða í aðkvæðsgreiningu og nota kannski frekar eins og kallast propensity score matching. Og það væri alveg hægt að matcha. Ég myndi segja að svona leiðrétting væri samt alveg frekar róbust af því við erum að leiðrétta fyrir meiri háttar aðgerðir. En ég hugsa að ég myndi alveg gera bara sub-analýsu þar sem við skoðum þá bara meiri háttar aðgerðir og tökum út þessar intermediate og sjá hvort við fáum sömu niðurstöður. En jú, það alveg góð hugmynd. Kannski bara matchum við líka. Einn stuttu viðbót. Nú var ég að velja. Ég var að leyfa Einari. Steinar, gjör svo vel Einar. Takk fyrir þetta var virkilega gott. Þú nefndir að raunleiki væri afturkræfur. Getur séð fyrir einhverja praktískra leið til þess að einmitt að laga þessa áhættubóku hjá þessu fólki? Sko það sem við erum að hugsa, ég glemdi að þakka fólki að sérnámslæknunum áðan og hjúkrunarfræðingur sjúkraþjálfara á Eins Landspítalans. Spurningin hvernig gætum við mögulega lagað þetta. Sko næst á dagskrá að reyna forhæfingu og þá reynum við að gera fyrst og fremst sjúkraþjálfara. Fólk fyrir til sjúkraþjálfara það byggja þau upp, þá líkamlega styrkja það, þol, jafnvægi, allt þetta. Við ætlum líka að skima fyrir áhættu vannæringu, þannig að það áhættu þættir að vera hrumur og vera vannærður. Þannig að aukin svona prótíngjöf líka og síðan myndum við senda fólk til öldrunarlæknis líka og þar verður farið yfir lyfjameðferð. Þessi hópur líka, það algengar hann sem pólýfarmasíu og þannig að það mögulega þau á lyfjum sem þau þurfa ekki vera á og við vitum að pólýfarmasía hefur líka tengsli verri útkomur eftir skurðaðgerðir. En ég myndi segja að helst að væri þá líkamlega þátturinn að byggja það upp, þá styrkja það og eftir eins og bæklunaskurðaðgerð getur maður misst stór hluta af krafti bara í fótunum og maður lengið á sig, þannig að það er eins gott að vera með einhvern svona grunnstyrk fyrir þá aðgerðir. Glæsilegt. Til hamingju með þetta og þá getur vel áfram. Og þá kannski viðeigandi að fara að tala skimun fyrir næringu. Það þá síðasta erindið Áróra Rós Ingadóttir, skimun fyrir hætta vannæringu og næringameðferð fyrir og eftir innleiðingu átaksverkefnis á Landspítala. Já. Býtu þá eftir að smella hérna. Gjör svo vel. Herðu, já, komið sæl. Ég ætla að kynna fyrir ykkur svona allra fyrstu niðurstöður úr verkefni sem við höfum verið í gangi á Landspítalanum og þetta verkefni, þessar niðurstöður sem ég ætla að kynna núna í dag eru partur af meistaraverkefni Daríu Lindar sem í útlöndum og hefði annars kynnt þetta verkefni hér en klínískur næringafræðingur á Landspítala. Og aðeins til að bara byrja, ég var alltaf svo þyrst því ég tala svona En ég sé bara yfir hópinn hérna inni að það eru svona flestir sem kannski þekkja hvað vannæring og hvaða afleiðingar hún getur haft. En hún auðvitað mjög mikilvæg, hún ekki mikilvæg, hefur mjög svona alvarlegar afleiðingar fyrir einstaklinginn sjálfan og auðvitað fyrir heilbrigðiskerfið sjálft. Og vannæring getur verið tengd sjúkdómnum, meðferð sjúkdómsins og eins og ég segja, og það mikilvægt líka bara að fyrirbyggja vannæringu, reyna að greina hana, skima fyrir áhættu vannæringu og svo meðhöndla. Við höfum séð það bara auðvitað í erlendum rannsóknum og líka bara hjá okkur á Landspítala að tíðni vannæringar frekar há og það að vera með sterkar líkur á vannæringu samkvæmt mati á áhættu vannæringu, þessari skimun tengt við lengri legu á sjúkrahúsi og hærri dánartíðni.
Og þetta eru sem sagt svona tiltölulega nýlegar rannsóknir sem við gerðum hérna á Landspítalanum. Bæði meðal sem sagt hérna COPD sjúklinga og COVID-19 sjúklinga í COVID-faraldrinum. En ein af næringameðferðunum sem er veitt á Landspítalanum er næringameðferð við vannæringu. Og við vitum að það er mögulegt að greina vannæringu og veita þessa meðferð. En það sem við sjáum oft er þessi svona vítahringur. Það er að fólk er kannski búið að vera í vondu ástandi heima, nærist illa, kemur hann á sjúkrahúsið, fá meðferð sem er einmitt eins og þú nefndir, Lúis, bara orkupróteinbætt fæði, næringarráðgjöf, næringadrykkir, fræðsla og fleira. En og svo verður næringarástandi getur orðið betra og þess að sjúklingarnir fara að þyngjast, byrja að borða betur en svo útskrifast heim og þar eru aðstæður misjafnar. Sumir búa einir og hafa kannski ekki orku til að borða og borða lítið og þess áttar og þá er svona líkur á þeir leggjast aftur inn. En í nýlegri íslenskri rannsókn, Home Food, sem hefur held í verið kynnt hér áður á Vísindavordögum, þá voru 2 hópar, hvorum sig var 53 einstaklingar, 65 ára eldri, sem voru í áhættu vannæringu, inniliggjandi hér á spítalanum og svo var þeim fylgt eftir útskrift af Landspítala. En íhlutunarhópurinn fékk einstaklingsmiðaða næringaraðgjöf sem voru alveg 5 heimsóknir heim og 3 símtöl líka, ásamt því að fá orkubættar heimsendar máltíðir og næringadrykki daglega. En samanburðarhópurinn fékk enga í raun og veru skipulagða næringaþjónustu eftir útskrift, en var hins vegar hvattur til þess að þiggja heimsenda máltíðaþjónustu. Niðurstöðurnar í þessari rannsókn voru að það voru færri endurinnlagnir á 12 mánaða tímabili í íhlutunarhópnum og fjöldi legudaga á sjúkrahúsinu var líka minni. En niðurstöðurnar úr þessari rannsókn alveg í samræmi við erlendar samantektar greinar sem sýna að næringameðferð eftir útskrift fækkar endurinnlögnum. En símtöl, þó að þessi Home Food rannsókn var náttúrulega ofboðslega mikið að fara í heimsókn 5 sinnum til hvers sjúklings og slíkt, en símtöl geta líka haft bara góð áhrif eða jákvæð áhrif og í þessari rannsókn Petersen og félaga frá 2017 þá var sjúklingum slemburaðið í 3 hópa eftir útskrift af sjúkrahúsinu. Og það var sem sagt heimaþjónustuhópur sem fékk næringaraðgjöf með heimsókn 1, 2 og 4 vikum eftir útskrift. Svo var það símaþjónustuhópur sem fékk þá næringaraðgjöf með símtali á sömu tímapunktum 1 til 2 og 4 vikum eftir útskrift og svo var það viðmunarhópur sem fékk sambærilega þjónustu og svona venjulega veitt á Landspítala. Og þarna var tíðni endurinnlagna innan 30 daga 4% í heimaþjónustuhóp og 7% í símaþjónustuhóp samanborið við að það var 25% í viðmiðunarhópnum. Og það var marktækumunur á tíðni endurinnlagna í símaþjónustuhóp og viðmiðunarhóp bæði 30 og 90 dögum eftir útskrift. Og af hverju ég að segja ykkur frá þessum rannsóknum akkurat? Það að því að þessar rannsóknir í raun og veru að byggja á því sem við fórum síðan af stað með á Landspítalanum. En í klíniskum leiðbeiningum mælt með skimun fyrir áhættu á vannæringu við innlögn en skimun nauðsynleg til að finna þá einstaklinga sem gætu þurft á næringameðferð að halda vegna vannæringar. En árið 2024 þá samþykkti framkvæmdastjórn Landspítala tímabundið átaksverkefni sem fól í sér aukna aðkomu næringafræðinga á völdum deildum á Landspítala og þetta eru sem sagt bráðalyflækningadeild, A2, lúnadeild og lyflækningadeild þetta á að vera B7, afsakið. En við mótun á þessu átaksverkefni þá vorum við að styðjast við rannsóknaráætlunina frá Petersen og félögum og við vorum svona að leitast við að íhlutun væri svona líkleg til að skila árangri með sem minnstum tilkostnaði. Þannig að fórum ekki í heimsóknir en ákveðum að framkoma þessi símtöl líka. Hér bara svona skemað yfir átaksverkefnið. Þarna eru þessar deildir, allir 65 ára eldri voru skimaðir fyrir áhættu á vannæringu og þessi skimun var þá framkvæmd af
næringafræðing eða næringafræðinema sem þetta átaksverkefni leyfði í raun og veru sem var þá kostað af þannig að við fengum að ráða mannesku í þetta. Þeir sem voru með sterkar líkur á vannæringu, þeir fengu einstaklingsmiðaða næringaráðgjöf inn á spítalanum. Það var sótt niðurgreiðslu á næringadrykkjum til sjúkratrygginga eftir þörfum og svo fengu þeir þessi símtöl eftir að þeir komu heim og í sumum tilfellum, ef að það var möguleiki, þá verðum vísa til næringafræðings utan Landspítala eftir þörfum og ef það var einmitt í boði. En til þess að meta átaksverkefnið sem átti sér stað 2024, að þá erum við líka að skoða gögn frá 2022 og svo aftur 2025 og þá höfum við verið að skrá ýmsa breytur sem tengjast bæði næringarástandi og svona þessu hörðu útkomubreytur líka. Þannig að við erum að skrá allar þyngdarmælingar, þyngdarbreytur, áhættumat á vannæringu, aðkomu næringafræðinga, hvort það var sótt næringadrykki, hvort þeir fengur hreinlega samþykkt fyrir næringadrykkjum, sjúkdómsgreiningar, legudagar, á 12 mánaða tímabili endurinnlegnir innan 30 daga og innan 12 mánaða ásamt dauðsföllum innan 12 mánaða. Þetta alveg fullt af gögnum sem við erum að skoða. En það sem ég ætlaði að sýna ykkur bara hér í dag var þá bara alveg allra fyrstu niðurstöðunar úr meistaraverkefni Daríu og þá erum við með gögn fyrir fyrstu 6 mánuði ársins úr átaksverkefninu frá einni af þessum deildum sem var Lúnadeildin. Og svo erum við með til samanburðar fyrstu 6 mánuði ársins árið 2022. Og í heildina voru þetta fyrir bæði árin er þetta 479 manns og 248 2022 og 231 sem er 2024. En hérna má sjá það niðurstöður fyrir skimun á áhættuvannæringu og í súlunni þá til hægri fyrir ykkur að þá sjáum við að árið 2022 þá voru einungis 31% sjúklinga 65 ára eldri skimaðir á Lúnadeildinni fyrstu 6 mánuði ársins en hins vegar árið 2024 þá var þetta hlutfall 89% og marktakamunur vissulega milli ára. En meirihluti þeirra sem voru ekki skimaðir þetta 2024 það var ástæðuna fyrir því voru yfirleitt að þetta var mjög stutt lega eða svona bara mjög slæmt klínískt ástand og þegar ég segi mjög stutt lega þá kannski var einstaklingurinn lagður inn seinni part föstudags, útskrifast á laugardegi og næringafræðingar eru ekki starfandi helgar á Landspítalanum þannig að það var ekki svigrúm til þess að vera að skima þá. En já, meirihluti þeirra sem voru skimaðir árið 2022, þessir 31%, meirihlutin af þeim var í mikilli áhættu á vannæringu en það er alveg mögulegt að árið 2022 þá var í raun og veru bara allt heilbrigðisstarfsfólk sem var starfandi á deildinni að sjá að skima fyrir áhættu á vannæringu. Þannig að það var ekkert endilega næringafræðingur en neitt og þetta var kannski ekki beint í ábyrgð eins einstaklings eða einnar stéttar. En það er alveg mögulegt að árið 2022 hafi þá heilbrigðisstarfsfólk meira verið að reiða sig á klínískt mat og meira kannski verið að hugsa að skima þá sem virtust svona augljóslega vannærðir með lágt BMI, svona litu út fyrir að vera vannærðir. Og afleiðingin getur vissulega verið bara svo það án augljóslega svona líkamlegra einkenna vannæringar að þá hafi auðvitað margir orðið út undan sem eru vannærðir án þess að líta út fyrir að vera það. En síðan bara aðeins varðandi næringameðferðina. Af þeim 40 sjúklingum sem fengu næringameðferð, 1 mínútu eftir, það var ég misnögg, af þeim 40 sjúklingum sem fengu næringameðferð árið 2022, það voru þá 62% taldir í mikilli áhættu á vannæringu, en 37 sem fengu meðferð af öðrum ástæðum. Aftur á móti fengu alveg 94,5% þeirra sem voru með sterkar líkur á vannæringu
næringarmeðferð árið 2024. Og það er sem sagt, þetta bendir til mögulega svona óhagkvæmni líklega vegna skorts á bara þessari markvissu skimun og eftirfylgd, bæði hvar það sem sagt, varðar að missa sjúklingum sem að raunverulega eru í áhættu og líka veita þeim meðferð sem þurfa á því að halda og slíkt. Og ég ætla að hlaupa yfir þetta bara að því mér langar svo að segja ykkur frá einu framhaldi sem við erum búin að gera. En ályktunin okkar er bara að aukin aðkoma klínískra næringarfræða leiddi til þess að hærra hlutfall sjúklinga voru skimaðir fyrir áhættu á vannæringu og markvissari næringarmeðferð fyrir þá sem mest þurftu á henni að halda. En svo framtíðin auðvitað bara að halda áfram að greina þessi gögn og ég er svo ánægð að sjá hana Karin hérna af því hún ætlar að taka við verkefninu og gera það sínu og halda áfram að skoða gögnin og vonandi kemur eitthvað áhugavert úr þeim. En svo erum við líka að fara í ofboðslega spennandi hluta sem er að þróa spálíkan sem að getur þá vonandi metið áhættu við innlögn á sjúkrahús með því að nota þessi langtímagögn sem við erum búin að vera að skrá niður. Þannig að það er voða spennandi. Svona gervigreindin sem sagt. Og já, takk. Takk. Ég er alveg viss að hér eru spurningar líka og viðbót. Ég er að velta fyrir mér það er búið að skima tölvöld lengi fyrir lungnasjúklingum og var ég að missa einhverju eða ég er sem skimunin þá var ekki tiltölulega flókin, það var bara búið að þróa fyrir talsveit lengur síðan. Er þetta ekki enn að virka eða? Jú, sko kannski ágætt að við komum að þessu. Það sem er verið að nota á spítalanum er alveg validerað skimunartæki og þetta tæki er alveg í sjúkraskránni og allt svoleiðis og við vitum að það virkar en það bara er ekki verið að framkvæma það. Þannig að það er svona kannski helsta vandamálið. Og er einhver séns þá að einfalda það, að það sé hægt að hafið þið gert rannsóknir á því þá hvort að Þess að þetta einfalda þetta mælitæki, nei, við höfum ekki gert það, en vissulega eru til einhver ákveðin einfaldari mælitæki, en eins mikið púður og það tók að koma þessu eina mælitæki inn í sögu, þá erum við bara held ég alls ekki fara tilbaka, en við náttúrulega vonumst til að þetta spálíkan geti kannski hjálpað okkur. En það tekur samt þá öllum þáttunum, þannig það fyrir að mata spálíkanin af þeim öllum? Já, þetta eru nokkrar aðferðir sem við höfum verið að hugsa og við náttúrulega erum að fá okkar fólk sem veit betur en við, sem ætlar að hjálpa okkur með þetta. En þá erum við bæði að nota þessi gögn til að þjálfa, svona machine learning, þjálfa líkanu upp í að meta áhættu og líka erum við að hugsa þetta til að geta sótt ákveðin gögn bara út úr sögunni sem að nú þegar eru skráð til að hjálpa. Já. Já, já, já. Já, takk. Og þá held ég að við slítum þessari málstofu og þakka ykkur innrættu komuna. Nú voru nærði á tíma, svoleiðis að náður í kaffi. Takk fyrir.
Komið sæl. Hér rosalega mikið verið að byrja réttum tíma og jafnvel enda réttum tíma þegar það hægt. Þannig að ég ætla allavega að byrja réttum tíma, lofa ekki með framhaldið. Og við ætlum að hafa smá session hérna í hádeginu offitu og ég fæ að opna, fáum svo Birnu frá matvælafræðinni og hana Tinnu frá hagfræðinni til þess að tala aðeins við ykkur offitu. Ég með slatta glærum, ég verð með svona QR-kóða eftir smástund sem ég geti sótt glærurnar á. Ég barnalæknir, ég vinn í Heilsuskóla Barnaspítalans og Stofu Dómus. Þeir eru mestuleyti mínar skoðanir en ekki Heilsuskólans í dag. Ég er ekki með nein hagsmunatengsl tengd þessum fyrirlestri sem ég þarf að kynna. Hérna getið þið sótt fyrirlestarglærurnar mínar ef þið viljið. Sumar af þeirra verða mjög stutt uppi og ég enda líka á þessu ef þið mistið af kóðanum hér eða hafið engan áhuga á því fyrir eftir fyrirlesturinn. Ég byrja eins og svo oft áður á að tala þróun offitu í börnum og unglingum á Íslandi. Þetta eru tölurnar frá heilsugæslunni og við sjáum að á árunum 2014 til 2025 að þá hefur offita smám saman verið að vaxa í börnum á Íslandi og í rauninni erum við núna að liggja einhvers staðar í kringum 7,5% yfir landið sem alveg með hæstu tíðni offitu á Norðurlöndum. Þetta er off-þyngd og ekkert sérstaklega mikið til umræðu í dag. Þetta er eins og síðustu birtu tölur frá landlækni, þær eru frá 2012 og landlækni hefur ekki birt tölur offitu barna þrátt fyrir ítrekkaðar óskir síðan. Það er þannig að það er búið að vera býsna mikil aukning hérna á tímabilinu til 2000 og síðan hægði á þessu. Og ef maður horfir á þetta í samhengi við tölurnar sem ég var að sýna ykkur áðan, setjum þetta í samskonar tímaramma, að þá má segja að þróunin á, ef maður tekur aftur út á þyngdina, horfir bara á offitu, að þá er þetta eiginlega myndin sem við ættum að vera að horfa á. Ef maður tekur svo tölur frá annars vegar 1960 sem við byrjum og þangað til núna, að þá er þetta þróunin á offitu í börnum á Íslandi. Það má segja að það hafi verið í kringum 1% barna með offitu fyrir 1980 og á árunum 1980 til 2000 jókst upp í 5%. Og það fannst okkur öllum svolítið mikil aukning og mikil og vond þróun í rauninni, af því þetta eru alltaf mörg börn sem eru þá að fást við offitu. Það staðnaði í ákveðin tíma, reynda víðast fara á Vesturlöndum, en við erum eins og oft áður erum við með þeim fyrstu til að leggja stað aftur í þróun sem er ekki hagstæð og núna er aukningin býsna hröð. Fyrir mér er þetta bráðamál, ef maður horfir á lýðheilsu þjóðarinnar, má segja að það sé svona svakalega mikil aukning í offitu í börnum á Íslandi. Sumir halda í framhaldinu séu eingöngu þjóðfélagsbreytingar, ég held að það sé mjög stór þáttur í þessu, en það getur vel verið þessi líka það til dæmis að þessi kynslóð sem er hér að þyngjast, sé fann að eiga börn hér, það er alls konar hugmyndir á bak við þetta, ný kynslóð, það er ýmsir hlutir sem koma þarna inn í svo framvegis, en auðvitað er þetta stærstu leyti breytingar í samfélaginu. Þetta eru þá í kringum og yfir 5.000 börn á Íslandi sem eru með offitu og við í heilsuskólanum erum búin að sjá í kringum 1200 börn núna eitthvað svoleiðis á þessum 15 árum sem við erum búin að vera starfandi. Þannig að þetta er býsna stórt og mikið vandamál. Hver er staðan með fullorðna á Íslandi? Við vitum þetta ekki nákvæmlega, það er engin sérstaklega mikið að mæla þau eins mikið og við gerum við börnin. En ef við tökum aðeins tölurnar úr ískrá þá sjáum við að 1., 4., 7. og 9. bekkur að það eru vaxandi tölur frá 6 upp í 7, upp í 9 og upp að nálgast 10% í 10. bekk víða. Og ef maður tekur þetta aftur niður í skalan og horfir á hvað gerist í framhaldinu þegar fólki verður fullorðið, þá fann ég tölur frá 2022, það er þessar tölur sem við erum með hér, að ef að krakkarnir er kringum 10%
offitu þegar þau koma út úr grunnskóla, að þá smám saman eykst prósentan og í fullorðnum í dag eru þau nálgast 30%. 29% manni auðvitað rétt síðasta talan sem opinber. Þannig að það nákvæmlega sama staða í fullorðnum. Frá því að börn eru 6 ára, þangað til við verðum fullorðin, þangað til við verðum 40 og 50, að aukast offitan. Og þetta aftur fyrir mér ekki góð þróun. Það alveg klárt, fræðilega, læknisfræðilega, þetta ekki góð þróun. Og hér þarf hreinlega bara að fara að forgangsraða heilsu þjóðarinnar svolítið og segja stopp við þessari þróun. Þetta ekki rétt þróun, við sem vísindasamfélag, við sem heilsusamfélag, við sem þróað ríkt norrænt land sem á nóga peningum til að gera alls konar hluti, við eigum hreinlega að segja þetta ekki rétt þróun. Þetta BMI, það allir að rífast reglulega ennþá hvort þessi góðu mælikvarði. Það einhverju fræðimenn að fást það ennþá. Þessi kona hérna rannsakandi út á Spáni, skoðaði BMI í svona BOD-POD tæki, hvort að maður mælist með of mikið af fituprósentu með annarri aðferð, bar það saman við þá sem að mælast með offitu eða ofþyngd í BMI og niðurstaðan svo að 98% af þeim sem reynast vera með offitu samkvæmt BMI eru líka með það samkvæmt annars konar mælingum. Þetta alls konar svona mælingar, það segja flestar, jú. Þetta ekkit fullkomið mælitæki, en þetta mjög gott mælitæki með mörg mælitæki sem við notum í læknisfræði. Þetta nógu gott, þetta ódýrt, þetta einfalt, mæla allir með þess að nota þetta áfram. Það ekki hægt að segja þetta sé lélegt mælitæki. Sama gildir börnin. Og það sem náttúrulega stóra málið í þessu, að það eru fleiri og fleiri fylgisjúkdómar sem við vitum og erum að sjá að koma í kjölfar offitunar. Þeir dreifast allan líkamann, en það kannski ekkit skrítið, það heitir orkustjórnunin og það allar frumur líkamanns sem vinna með það hvað gerist í orkubúskapnum. Hvernig fitan, hvernig sykurinn, þetta allar frumur líkamanns þurfa á þess að halda og þess vegna ekkert óeðlilegt að allstara líkamannum geti komið fram villur ef að þetta kerfi ekki að virka eins og það á að gera. Sýni ykkur bara eina til gamans, ég alltaf að finna nýjar greinar, þessi kom út bara núna fyrir hálfum mánuði, mjög skemmtileg sænsk rannsókn, sambærileg þjóð og við erum í sambærilegu samfélagi mestuleyti. Og hérna eru börn sem eru tekin til offitu meðferðar. Þetta eru 7000 börn, rúmlega, sem þeir eru með í svona típiskri sænskri, svona flottri skráningu, sem skrá mörg ára aftur í tíman, fylgjast vel með og allt þetta. Og svo fylgjast með til 30 ára aldurs, skoða þetta afturvirkt. Börn sem eru með einhver frávik þegar þau koma inn í fullorðinsgildum, þar að segja sykur, lifur, eitthvað svoleiðis, eða ekki. Og það sem þessi grein var að tala var að þau börn sem voru ekki með efnaskiptarfrávik og þau voru líka með rosalega mikið hækkuð gildi á því hvort þau voru með frávik í blóðfitum, háþrýstingi eða sykursýki 2 30. Hvað eru margir hérna í þessum sal sem eru yfir 30? Við erum að tala já, nákvæmlega, skiljið. Þetta ekki gamli kallar eins og ég sem hvort eru konum með háþrýstingi eða ekki, þetta fólk sem ungt. Og sjáu þið prósenturnar hérna á börnunum sem voru með offitu og komin með frávik þegar þau komu í offitummeðferð. Þessi krakkar, þau eru heilu staðalfráviki léttari heldur við erum með meðaltali í heilsuskólanum og þau eru ári yngri þegar þau koma í meðferðina að meðaltali. Þannig að börnin okkar eru líklega í verri stöðu en þessi. Og þetta eru fáránlega háar tölur. Þeir eru sjúkdómar sem við ætlum ekki að séu barnasjúkdómar. Þetta eru bara 3 af þessum 200 rúmlega sem að fylgja offitunni. Þannig að það alveg ljóst í mínum huga að of mikil fita hreinlega hættuleg heilsunni. Það bara orðið alveg ljóst fræðilega að það ekki skynsamlegt. Það þýðir eins var ekki að þeir sem eru með offitu séu ómögulegir einstaklingar. Og það mjög mikilvægt að við sem fræðasamfélag skilum því líka út. Ef að einhver af ykkur hugsar það ennþá, þá verður þið að taka til í hausnum á okkur. Það ekki gott að við sem fræðimenn, við sem vísindamenn, við sem meðhöndlar séum að skila því út að einhver sé ómögulegur af því að hann lenti í það offitu. Það ekki rétt skilaboð. Ekki frekar en einhver með háþrýsting eða kattaónum eða hvað sem ég skrifaði þarna. Við erum ekki í útlitssiðnaðinum, mikilvægt að gera greinarmun á því, við erum að hugsa heilsuna og okkar hlutverk að sinna heilsu þjóðarinnar líka. Og eigum við þá ekki bara að fara í það eins og við erum búin að gera mörg ár, að segja öllum hvað að borða
borða hollt. Það vil að við séð 9 ráðleggingar frá landlækni. Það er búið að stækka það að maður á að borða helminginn af disknum núna ávexti og grænmeti. Sjáu þetta ekki vel? Hér. Og hvað hefur við að gera við tíman okkar? Ef við ekki passa svolítið vel upp á að sofa vel og bara hreyfa okkur og allt svoleiðis? Þetta er augljós skilaboð, ekki? Og ef við viljum að okkur líði vel, þá þurfum við að passa mjög vel upp á svefnin og vera ekki mikið í tölvunni. Eða bara kaupa okkur góðstrykk. Af því að þið vitið að have a coke and a smile virkar á alla. Og þetta er ekki ýktar myndir. Af því að iðnaðurinn, hann er með svona 100 sinnum meiri pening í því að ýta á sitt miðað við það sem að heilsu iðnaðurinn er með. Þannig að í rauninni þarf að setja alvöru kraft núna í það að stjórna samfélaginu út frá lýðheilsu. Það er það sem þarf að gerast ef við ætlum að breyta þessu. Það er til meðferð við offitu. Allir þurfa einhvers konar meðferð á lífsvenjur, lífsheilsu, sumir þurfa lyf, sumir þurfa aðgerðir. Við erum ennþá að láta fólk borga lyfin og aðgerðirnar sjálft í dag þó við vitum allt þetta offitu og afleiðingarnar. Það er ekki lógískt. Og svo náttúrulega eru til ráð til að breyta samfélaginu. Það er hægt að vera með frelsi frá því að vera með niðurgreiddan sykur sem íblöndar nefli í mat. Það er hægt að vera með frelsi frá því að börnin okkar fái morgunkott og sykraðan drykk sem verðlaun eftir íþróttamót. Það er hægt að vera með frelsi frá því að 30% af ungu kynslóðinni ánýtist nikótíni. Og það er líka að vera með frelsi frá því að sofa allt og lítið að þeir allir svo þreyttir og geta ekki sofnað, að þeir eru búin að drekka mikið koffín. Að frelsið er ekki bara það að mega græða. Það verður að horfa frelsið hinn megin frá líka. Og þess vegna verða stjórnendur samfélagsins að hætta þessari lindgind gagnvart því að þeir sem eiga peninginn og þeir sem vilja græða, þeir fá að stjórna. Við sem fræðasamfélag, sem heilsusamfélag, við verðum að fara að segja hvernig þetta á að vera. Samfélagið á að vera þannig að það sé heilsusamlegt að búa í því. Og við eigum að skipuleggja það þannig. Og ef einhver vill selja áfengi meira en á að gera eða selja nikótínpúða eða selja sykur, niðurgreiddan eða eitthvað, þá eigum við að segja þetta er ekki skynsamlegt, hættum þessu, breytum þessu. Það er þessu stjórnendur samfélagið sem þurfa að fara að gera. Það á ekki að segja fólki að það eigi að velja bara betur. Það er bara gamaldags. Við verðum bara að hætta því. Og ég gerir ráð fyrir að Birna og Tinna séu á svipuðum slóðum, til að hleypa þeim að og geta ekki spurningar eftir. Ef við höfum tíma. Gjör svo vel. Kemur ég vinna F5 líklega. Nei, það er bara svona flott. Kemur þetta ekki? Jú. Flott. Sjá. Já, takk fyrir þennan öfluga inngang, Tryggvi. Ég heiti Birna og kenni á stundarannsóknir við Háskóla Íslands, fyrst og fremst tengt næringu barna. Í allra fyrstu greininni minni notaði ég gögn úr íslenskum rannsóknum frá árunum 1995 til 2012 sem sýndu að minni próteinneysla ungbarna, nægileg en ekki of mikil, tengdist lægri tíðni ofþyngdar meðal 6 ára barna. Á morgun fjalla ég niðurstöður rannsóknar sem skoða tengsl brjóstagjafar við vöxt og líkamssamsetningu barna og doktorsnemar sem ég vinn með eru líka með erindi á morgun, bara svona til að nýta þennan vettvang til þess að auglýsa það. En það sem ég langar að ræða í dag er hlutverk fæðuumhverfisins og bara er beint framhald í raun og veru frá því sem að Tryggvi var að segja. En á hverjum degi hafa alls konar þættir áhrif á matræðið okkar. Við tökum eftir sumum þeirra og öðrum kannski ekki, við erum orðin mjög samdauna fæðuumhverfinu. En saman mynda þessir þættir fæðuumhverfið okkar. Á myndinni sjáum við yngsta son minn 2 ára, þar sem hann skoðar litríkt og fjölbreytt úrval matvara sem sannarlega kalla á hann og veltir fyrir sér hvað hann á að setja í körfuna sína. En nota bene þá hef ég fylgst með barnamatamarkaðnum á Íslandi og það eru yfir 400 tegundir á markaði á Íslandi. En fæðuumhverfið felur einmitt í sér hvað er í boði. Hvað er í boði í búðinni, í leikskólanum heima og í sundi. Það felur líka í sér þætti sem þessi gaur pælir ekki í, eins og matvælaverð, auglýsingar og önnur markaðssetning og hefðir og viðmið samfélagsins. Hvað telst eðlilegt og eftirsóknarvert að borða?
Rannsóknir sýna mjög skýrt að fæðuumhverfið hefur áhrif á mataræði fólks og sérstaklega mikil áhrif á mataræði barna. Á 20. öldinni urðu grundvallar breytingar á mataræði á Íslandi þar sem helstu undirstöður fæðunar véku fyrir öðruvísi fjölbreyttri og þó nokkrum hluta innfluttri fæðu. Þessu fylgdi margt gott, matvælaöryggi jókst og við fengum fjölbreytt úrval af ávöxtum, grænmeti og öðru ferskmeti, en framboðið varð líka flóknara og í raun og veru það þannig að fáir matvælarisar stýra því að miklu leyti hvað í boði, hvað sýnilegt og hvað hagkvæmt. Og það kom mjög mikið framboð af gjörunnum matvælum. Landskönnun á mataræði fullorðinna sýnir að við fylgjum ekki svo vel ráðleggingum mataræði. Og niðurstöður Steinu Gunnarsdóttur, doktorsnema byggðar á sömu gögnum úr landskönnun, benda til þess að 45% af orkunni sem fullorðnir á Íslandi fá komi úr gjörunnum matvælum, sem hafi miklu magni skýr tengsl við offitu og aðra langvinna sjúkdóma. Á næsta árum verða framkvæmdar landskannanir á mataræði barna og unglinga hérlendis sem munu gefa upplýsingar mataræði þessara hópa. En Barnahjálp Sameinuðu þjóðanna UNICEF birtir árlegar skýrslur mataræði barna í heiminum. Í nýjustu skýrslunni því lýst hvernig framboð allstaðar og alltaf af ódýrum og aggressíft markaðssettum gjörunnum matvælum hefur áhrif á mataræði barna, vöxt og heilsu. Heiti skýrslunnar vísar til þess að fæðuumhverfið eins og það í dag ekki hannað til að koma heilsusamlegum matvælum til skila, heldur til að skila hagnaði. Og þannig bregst fæðuumhverfið börnum. Það að vinna að heilsusamlegu fæðuumhverfi að mínu mati grundvallar forsenda þess að bæta megi mataræði barna og okkar allra. Og þar getum við í raun og veru öll beitt okkur á okkar hátt, en allar rannsóknir sýna að stjórnvöld geta haft langmestu áhrifin. Í febrúar voru til umsagnar drög að þingsályktunartillögu málefni offitu og sú áætlun var unnin upp úr tillögum starfshóps frá 2024. Ég dró fram 4 punkta sem kannski helst tengjast því hvernig við mótum heilsusamlegra fæðuumhverfi. Í fyrsta lagi það að tryggja framboð og aðgengi allra að hollum og fjölbreyttum mat sem víðast og með sérstaka áherslu á staði sem börn sækja svo til daglega eins og skóla, heimili auðvitað og íþrótt- og mannvirki og nærumhverfi. Í öðru lagi að hvetja alla sem selja matvörur til að auka aðgengi og sýnileika á hollum matvörum. Í þriðja lagi að efla eftirlit með markaðssetningu á óhollum matvælum sem beinist að börnum, en sú markaðssetning bönnuð samkvæmt lögum fjölmiðla en mjög flókið að fylgja því eftir. Í fjórða lagi að nýta efnahagslega hvata, sérstaklega að lækka álögur á hollar matvörur og hækka álögur á óhollar matvörur. Og ég kannski ráð fyrir því að Tinna komi eitthvað inn á þetta á eftir. En fyrir nokkrum árum unnu Guðmundur og Perla, þá meistaranemar í næringarfræði hjá mér, að því að meta fæðuumhverfið í matvöruverslunum á höfuðborgarsvæðinu samkvæmt alþjóðlegum prótókoll. Niðurstöðurnar sýndu að óheilsusamlegar matvörur fengu 2-falt meira hillupláss og betri staðsetningar í verslunum en heilsusamlegar matvörur, en hvort tveggja ýtir undir kaup samkvæmt fræðunum. Fæðuumhverfið var ólíkt milli verslana sem segir okkur að verslanir geta tekið ákvarðanir að skapa heilsusamlegt fæðuumhverfi hjá sér og þetta hvatning til þess að gera það. Aðrar rannsóknir hafa einnig leitt í ljós mikil tækifæri til að bæta fæðuumhverfið, meðal annars í nágrenni framhaldsskólans í Mosfellsbæ og íþróttamiðstöð UMFA. Í stuttu göngufæri frá framhaldsskólanum var gott aðgengi að skyndibita, gosi og sælgæti, en takmarkað aðgengi að heilsusamlegum valkostum. Og í raun og veru má sömu sögu segja íþróttamiðstöðina. Og þetta ekkert einsdæmi í Mosfellsbæ, rannsóknirnar voru bara gerðar þar, en sömu sögu má segja mjög víða. En það flókið að flokka matvörur sem heilsusamlegar eða óheilsusamlegar eða hlutlausar, enda skiptir heildarmatræðið og jafnvægi í því allra mestu máli fyrir heilsu og það sjaldan til góðs fyrir einstaklinga að fara að takmarka matræðið með einhverjum ströngum boðum og bönnum. En fyrir opinbera stefnumótun, svo sem það að takmarka fæðuframboð eða markaðssetningu á ákveðnum mat, þarf að vera hægt að flokka matinn. Og þar koma módel sem Alþjóðaheilbrigðismálastofnun WHO hefur hannað sterk inn. Ég legg fyrir verkefni á fyrsta ári í matvæla- og næringarfræði þar sem nemendur eru súpermeðvitaðir allar auglýsingar og aðra markaðssetningu sem þau sjá í einn sólarhring. Þau taka myndir eða skrá hjá sér og flokka síðan auglýsingarnar eftir þessu módeli. Og það sem þau sáu núna í mars og hafa séð undanfarin ár að 80% af auglýsingunum sem þau sjá ætti að vera bannað að markaðssetja þar sem börn geta séð til. Og þetta eru auglýsingar bara líka út á
á skiltum úti við og þess háttar. Og þessu tengt má nefna áhugaverða rannsókn sem Steingerður Ólafsdóttir og samstarfskona unnu fyrir nokkrum árum þar sem þau skoðuðu mat sem birtist í barnaefni á RÚV. Og þær sáu það að svona fjórðungur matvarana sem birtist í barnaefninu ætti að vera bannað að markaðssetja samkvæmt þessu módeli. Og auk þess þá var munur. Þegar var sýnt áherslu á grænmeti þá var það oft í bakgrunni, svona partur af sviðsmyndinni, á meðan að kökur, keks og sælgæti og slíkt var meira í forgrunni. Persónurnar voru að neyta þess eða nota þess sem verðlaun eða eitthvað þess háttar. Og þetta hefur áhrif á viðhorf barna til matar. Í lokin langar mig að árétta að þessi áhersla á fæðuumhverfið er ekkert í mótsögn við neitt sem Tryggvi er að segja eða að einstaklingurinn beri ákveðna ábyrgð á eigin matræðu heilsu, en það er hins vegar óraunhæft og mjög ógagnlegt að líta fram hjá því að fæðuumhverfið er hannað til að ýta matræðu okkar markvisst í ákveðnar áttir og sannarlega ekki alltaf með heilsuna í fyrirrúmi. Það er margt hægt að gera og við verðum að stýra fæðuumhverfinu í heilsusamlegar áttir. Förum úr því að næra hagnað yfir í að næra fólk. Takk. Takk fyrir þetta, Birna og Tryggvi. Tinna heiti ég og ég er prófessor í hagfræði og hef stundað mikið, það er svona oft settur á mig miðin að ég sé heilsuhagfræðingur af því að margt af því sem ég rannsaka tengist heilbrigðismálum. Og ég af þeirri þægð sem ég almennt sýni, þá bara setti ég titilinn þann sem að Ingibjörg sendi mér í tölvupósti að hún hafði áhuga á að heyra af hverju fjárfestum við svona lítið í forvörnum gegn offitu og sjónarmið hagfræðinnar þar. Þannig að ég ætla bara aðeins að tala það, hagkvæmni og ekki hagkvæmni í þessum málum, verð, annars konar aðgerðir, umhverfi og fleira. Og að því að ég var nú beðin svona að gefa sín hagfræðingsins á þetta, þá þetta kannski, markmið hagfræðingsins kannski aðeins annað en þeirra sem almennt eru fyrst og fremst að vinna út frá sjónarmiði heilbrigðisvísindana. Er markmiðið að hámarka heilsu? Nei, í raun og veru ekki. Er markmiðið að hámarka fjölda fólks í kjörþyngd? Nei, ekki heldur. Markmiðið eins og kannski nafn fræðigreinarinnar bendir til að hámarka hag. Þannig að hámarka einhvers konar velsæld. Þannig að það ekki, ég vil bara fara árétta það að það er markmið. Það er ekki heldur eins og svo margir telja hámarka það hversu rík við erum eða eitthvað svoleiðis. Þetta er hagfræði. Og þannig að spurningin ef við erum með inngrip sem það að eitthvað sé hagkvæmt, það þýðir einhver íhlutun til dæmis, það þýðir að hagurinn sem við fáum meiri heldur en hagurinn sem við fórnum. Þannig að hagfræðingar almennt setja kannski tvær spurningar áður en þeir segja að einhver íhlutun sé hagkvæm. Fyrsta spurningin hvort það séu einhverjir markaðsbrestir svokallaðir til staðar. Einhverjir gallar á mörkuðum sem gera það að verkum að markaður ekki hagfelld leið til að ráðstafa takmörkuðum gæðum samfélagsins. Ef það einhverjir gallar á mörkuðum þá síðan næsta skref að velta því fyrir sér einhverjar kostnaðar ábatasamar lausnir. Af því að það getur vel verið í sumum tilfellum þá augljós galli. Við vitum að markaður hámarkar ekki hag á einhver ákveðnu sviði, en það getur verið mjög vandfundnar leiðir til þess að bæta stöðuna. Stundum ef maður reynir að ráðast í einhver aðgerðir, þá þær kostnaðarsamari heldur en ávinningunni sem maður fær út úr aðgerðum. Þannig að maður þarf líka að meta aðgerðirnar sem slíkar. Og þegar við erum að meta þennan hag, ég líka með QR-kóða og hann kemur líka hérna á síðustu glærunni hjá mér. Þannig að þetta bara dæmi að þetta alls ekki svo þröngt að það sé til dæmis hvað sparast fyrir hið opinbera eða hvað sparast í heilbrigðiskerfinu. Ég til dæmis stýri rannsóknarhópi sem bara að meta virði mjög margvíslegra gæða sem eiga sér ekkert markaðsverð, virði umhverfisins, virði öryggis, virði félagslegra tengsla og svo framvegis, og þannig að það sé hægt að taka þessa þætti til greina. Og þetta bara, QR-kóðinn beinir ykkur á vefsíðu rannsóknarhópsins og ég tek hérna dæmi tvær greinar bara því að þær varða virði þess að vera í kjörþyngd með að vera annarkvort of léttur eða of þungur. En ef við förum í þessi tvö skref, einhverjir markaðsbrestir til staðar á þessu sviði,
fræðmenn innan hagfræðinar, þetta svona undirgrein hagfræði holdafars, á ensku kallast oft economics of obesity, stór undirfræðigrein hagfræðinar, og það eru ýmsir gallar á mörkuðum á þessu sviði, en kannski einna helst það sem við köllum ytri áhrif. Það því að þeir sem ákvarðanir varðar, þeir sem að selja vörur til fólks og fólki sjálft sem að neyta vörunar, eru ekki þeir einu sem bera kostnaðinn af neyslunni. Og þá til dæmis við auðvitað hegðun sem að veldur þyngdaraukningu, sem að auðvitað kannski samborgarnir taka þá að hluta þátt í þeim kostnaði sem neyslan felur í sér. Við erum með ýmiss konar tekjutryggingar ef fólk er ekki bjargálna, sökum heilsubrests, heilbrigðiskerfið og svo fram eftir götunum. Og auðvitað líka það að hegðun einstaklings hefur svona áhrif á hegðun annar einstaklinga líka. Þannig að það eru, yfirleitt eru kallað ytri áhrif, stundum það kallað úthrif af hegðun einstaklinga, sem finnst líka mjög fallegt orð en minna notað. Og síðan það hitt, og það að það sem við kallum þangaskekkjur, að það oft einhver atriði í þangagangi okkar sem lætur okkur sem samfélag, bara sem stóra hópa, taka einhverjar ákvarðanir sem eru ekki hámark, ekki eins og okkar eigin hag. Og einhverjar þangaskekkjur varða hegðun okkar á þessu sviði sem að leiða til þess að við erum ekki að hámarka hag, og það náttúrulega augljóst eins og þau töluðu Birna og Tryggvi, að það mjög mikið sem að hefur áhrif á okkur í æsku, og það bara eðli þroska þessara dýrategundar sem við erum, að það tekur okkur 2 áratugi að læra að taka skynsamlegar ákvarðanir, svona allavega sæmilega skynsamlegar, en þó kannski ekki alltaf skynsamlegar, en það eru þarna 2 áratugir þar sem að við reiðum okkur á ákvarðanir annars fólks og umhverfi okkar, og þetta gríðarlega mikilvægt upp á bara alla okkar framtíð. Þannig að börn sem eru of þung fyrir sakir sem hafa ekkert með þeirra í rauninni eigin finnst okkur ábyrgð að gera, þau eru kannski að kljást við afleiðingarnar út alla ævina, þannig að það eitt. Og síðan eru miklar rannsóknir á öðrum þangaskekkjum sem að kannski gera það verkum að fólk tekur ekki endilega alltaf skynsamlegar ákvarðanir heldur á fullorðinsárum, og eitt þar eru varðandi vandi þegar að umbun af einhverjum ákvörðunum mjög tafin, þegar eins og hvað varðar marga heilsuhegðun, maður þarf að fórna í dag fyrir einhvern mjög óljósan ávinning sem maður fær miklu seinna. Og það mjög flókið fyrir fólk að taka slíkar ákvarðanir, vitum við, og bæði hagfræðingar og sálfræðingar rannsaka þetta töluvert, hvernig við tefjum umbun og metum ákvarðanir sem felja í sér umbun sem tafin. Þannig að það eru ástæður til þess að áætla að markaðurinn sé ekki best til þess fallin að ráðstafa öllum gæðum á þessu sviði. Og síðan annað, en síðan að því að spurningin var, akkur gengur þetta ekki betur? Sko það samt, þegar við förum síðan í næsta skref og förum að velta fyrir okkur mismunandi íhlutunum og eru þær hagkvæmar, þá eru alveg ákveðnir þættir sem eru oft svona standa í vegi fyrir því að sumar íhlutanir mælist hagkvæmar. Það eru svo sannarlega margar þeirra sem eru það, en það þegar við erum ef við tökum 2 leiðir, leið A fyrir ofan, hér tímalína í dag og síðan einhver barnsár og unglingsár og síðar. Þetta ef við ætlum að fjárfesta í einhverjum ákvörðunum í dag, það sem tvennt sem gerist náttúrulega það að hvað forvarnir varðar, þá þarftu að hlutast til og hafa áhrif á og breyta aðstæðum mjög margra, sem síðan kannski bara hluti þeirra hefði lent í vanda síðar. Þannig að þú þarft að hafa áhrif á líf mjög margra. Og síðan það þetta að ávinningurinn kemur töluvert seinna, og ef maður gerir einhverja eðlilega ávöxtunarkröfu á svona fjárfestingu, þá getur maður líka, jafnvel þó við séum að segja, ok, við viljum eitt sko að segja, ég vil forgangsraða heilsu, ég vil miklu, við setjum þetta í heilsu, ekki í þjóðleikhús, ekki í að byggja brú, ekki að tvöfalda vegi eitthvað, við viljum að setja þetta í þetta. Þú veist, það alltaf fórnarskipti á milli þess sem við viljum. Viljum við þetta eða viljum við menningarhús eða hvað það Jafnvel við segjum, þetta vandinn sem við erum að kljást við, þá getum við líka sagt forvarnir sem eru ferillinn að ofan, sem að krefst þess að hlutast til líf mjög margra einstaklinga og fá ávinningin miklu seinna. Það sem við getum gert, það sem ávöxtunarkrafan segir að við gætum líka tekið þessa fjármuni sem fara í íhlutunina, ávaxtað hann
og þá erum við kannski komið það mikla fjármuni seinna á meðan vandi að byggjast upp, þá veistu hverjir lenda í vanda og getur sinnt þeim hópi og líka byggt menningarhús eða tvöfalda vegi þannig að verði færri slys og svo framvegis. Þetta eru raunverulegu fórnarskiptin sem við erum að fjalla Þetta er þetta minna sjarmerandi að setja þetta upp svona. Það er bara hvað konan að segja, ég vil bara láta alla lenda í vanda og gefa þeim síðan skurðaðgerðir og lyf. Það er auðvitað miklu, hitt miklu meira sjarmerandi sem við viljum að vera með fræðslu og allt þetta. En þetta er samt, ég myndi vilja, og ég held að flestir vilja sem eru að taka þessar ákvarðanir í ráðuneytunum segja, ef við ætlum að fórna meiri hagsmunum fyrir minni, þá viljum við allavega vita við séum að gera það. Og af hverju eru þessir hagsmunir meira virði heldur en einhverjir sem eru, mælast meiri þá, ef við ætlum að gera það þannig. En svona hvað litteratúrin segir, ef ég bara fer í gegnum það, svona heilt á liti, því að þetta er náttúrulega bílfarmar af rannsóknum til hvað er hagkvæmt í þessum efnum. Þá er það svona almennt það sem er hagkvæmast, eru þessar aðgerðir sem breyta svona byggðu umhverfi okkar, hvötum á stórum skala yfir heil lönd og þjóðir, til dæmis eins og skattahækkanir, að breyta hegðun fólks í gegnum breytta hvata í umhverfinu, það er almennt það sem mælist hagkvæmast. Síðan í miðjunni, svona það sem eru sértækari aðgerðir fyrir einstaklinga eða minni hópa eða annað slíkt, þar ertu farin að, ég myndi segja það sem er vinstra megin, og ég hef þetta auglýsingarna hérna með, auglýsinga í hlutanir, þær eru almennt mælast mjög hagkvæmar. Síðan í miðjunni, þar sem eru svona sértækari aðgerðir, þar ertu eiginlega farin að fá sumar aðgerðir mælast hagkvæmar, aðrar ekki. Þannig að það þarf eiginlega að skoða hverju og eina íhlutun fyrir sig. Og síðan því miður eins og það er sjarmerandi að segja, það er best, við viljum ekkert vera að skipta okkur á fólki eins og margir vilji þegar fólk talar íhlutanir og sumir segja nei, bara fræðsla, fólki finnst það einhvern veginn mest sjarmerandi. Vandinn við fræðslunni er bara að það er mjög erfitt að breyta hegðun fólks með fræðslunni einni saman. Það var margir reynt og það er ekkert hagkvæmt sem er ekki effektíft, Það verður að hafa áhrif til þess að borgi sig þannig að auðvitað getur það verið gott svona til stuðnings, og kannski vitum við að flest, ef við komum hérna út, það komum vel yfir klukkan 12 svöng, þegar við komum hérna, fólk er að fara á næstu fundi og eitthvað, það grípur eitthvað, einhver grípur epli, annar grípur Snickers, sá sem að greip Snickers, það er ekki að því hann viti ekki, þannig að það er oft, fólk hefur vitneskjuna þrátt fyrir að það hegði sér einhvern veginn öðruvísi. Þannig að þetta er svona kannski almennt, svona myndi ég segja, ef ég horfi á þennan stóra litteratúr sem er til, þá eru þessar aðgerðir hérna vinstra megin sem hafa mest áhrif og eru hagkvæmastar. Takk fyrir. Og ég ætla kannski að fá að benda á eitt líka, af því að hér er þá þessi heilbrigðisvísindaráðstefna, þá eru margir sem eru með rannsóknir sem að tengjast, þetta er allt svo tengt, sem að tengjast í hvað er skynsamlegt fyrir samfélög að gera, og þessi rannsóknarhópur sem að þessi QR-kóði leiðir á, hann mun í ágúst standa fyrir norrænu heilsuhagfræðingaráðstefnunni hérna í Háskóla Íslands og frestur til þess að skila inn ágripum á morgun. Þannig ef einhverju vilja taka þátt í rannsókninni, hérna ráðstefnunni með okkur, þá getið þið farið inn á vefsíðuna og skilað inn ágripið þar. Takk fyrir. Ég ætlaði bara að standa við hérna hættur hérna tíma og leipa ykkur í mat. Þeir sem að vilja allavega getið sagt fyrir mig, ég verð hérna ef eitthvað vil spyrja mig. Ég ráð fyrir að Tinna og Birna séu opnar fyrir að fá spurningar ef einhver en bara takk fyrir athyglina og áhugan á þessu málefni. Það er mjög gott fyrir okkur öll að fókusin er að komast á þetta mál og ég held að við eigum góðan séns í að gera breytingar. Sjáðu það nú bara með nýjustu tillögunni frá ríkinu. Takk.
við svona að taka það morgun bara? Já, hann verður hérna Verður hann á morgun? Já, hann sagðist það með fyrirlistur hann undir það vestur. Já. Fyrirlistur undir það morgun þetta. Já. Hann er laus, getur við. Hann er að tala genetíska hérna. Hvað þetta? Saga númer... Uppi. Nei, það er B. B er allt auki, já, númer 1, já. Já. Hann er að tala hérna... Jú, hann er hérna í þriðja erindinu þar. Nei, hann flytur ekki... Nei. Allan, hann er hérna... Andri heldur bara að fara núna. Já. Hann bara að koma á morgun eftir. Þannig að já, hengist það fyrst. Leifur þessa? Það er fínt. Það er ég? Já. Þú getur alltaf skipuleika alltaf svo velna. Þú getur skipuleika alltaf svo velna. Já, ég veit það. Það er streymi hérna. Já, það er streymi.
Jæja, góðan daginn. Good day. Welcome to this session about physical therapy and the musculoskeletal system. My name is Kári Árnason and I'll be the moderator in this session. The first presenter is Ólafur Sigurjónsson, and the title of his talk includes a few words that I've never seen before, so I'm going to allow him to introduce his presentation. Thank you. So, fantastic to see you all here today. So my name is Óli, or I'm called Óli. My name is Ólafur Eysteinn Sigurjónsson, but that's only when my mother is mad at me that I'm called by full name. So please refer to me as Óli, otherwise I will get jumpy. So I'm going to talk today a little bit about tissue engineering, and I'm going to talk a little bit about a project that a PhD student of mine, Gabriel Boretti, has been working on for the past couple of years. And the title of the talk is Lyophilized Pathogen Inactivated Platelet Lysate Enriched Hydrogel for Osteoarthritis Therapy and Cartilage Regeneration. Now, just to make it a little bit easier to understand, so basically the concept of this project is to try to develop implantable material where you mix together hydrogels, mesenchymal stem cells, and platelet lysates in an effort to try to increase cartilage regeneration. And as most of you know, cartilage is a really difficult and stubborn tissue, and once it is damaged, it tends not to regenerate. So the question is, can we sort of form something else that could replace the cartilage instead of trying to get the cartilage that has already been damaged to regenerate? Now, to start this up a little bit, there are only two things that worry me about the future. I don't worry about Trump, because he always chickens out. Now, the second thing that worries me, or the first thing that worries me, is when the antibiotics stop working. As soon as the antibiotics stop working, we're screwed. We can just go back to the Stone Age and just forget about things. So please, if somebody in here wants to do some research on antibiotics, do so. I don't have the cognitive knowledge to do it, but I'm sure there are people here that can actually do some excellent work on that. The second thing is what you see behind me here, which is the age pyramid. And this is a really, really difficult and a little bit frightening issue. We're getting older. I'm getting old. I turned 50 a couple of years ago, and I could feel it as I turned 50. Some aspects of my body, they don't really function as well as they used to. When I go skiing, my knees hurt a little bit, or my hips, my back a little bit, etc., etc. So the question is, how do we deal with this? Can we afford to be sick? And for the Icelandic-speaking people here in the auditorium, hvað á að gera við afa? And people born in 1970 something, they will get this joke, nobody else. So basically, how are we going to do it? And we have several options. We can work on early diagnostics. We can try to do early diagnostic and try to tackle diseases and traumas, the diseases, a little bit earlier on. This is something, for example, that Deco Genetics has been doing for many years, trying to find out genes that cause diseases, and then the idea is to figure out some drugs that can counteract the disease, etc., etc. So preventive medicine, try to really tackle disease before it happens. Second part is what we would call prevention. And prevention would mean exercise, drink less alcohol, eat healthier food, and exercise some more. And this is something that most of us try to do. Not all of us achieve to do it. And the question is, do I want to give up my good red wine or a fantastic beer and just drink water and milk? I'm at least not me. The second, then the question is, how do we treat, or how do we tackle these people that are going to need medicine, need some medical care in the future? And one thing would be then just to follow what Frankenstein did and basically regenerate a person. So try to take the organs and regenerate them, create them. Now then one would say, well, why can't you just replace the organs? But if you see the graph behind me on the top, maybe I can do like this. On the top thing here, in the left corner, in the right corner, we can see this is basically a waiting list for kidneys. The black line is the waiting list. The red
blue and the blue line are basically the donors and how many kidneys are available. And as you can see, there's a gap. So we have to figure out some ways to tackle this gap. And we can do that, for example, hopefully, sometimes in the future, by using something what we call regenerative medicine. And one part of regenerative medicine is what we call tissue engineering. And tissue engineering is basically building organs or tissue. Instead of building bridge, you build a bone or cartilage or a kidney or a heart. Now, in this project, we've been mostly focusing on cartilage tissue engineering and a little bit on osteoarthritis disease. And we had the idea, and we started this many years ago. I think the first publication we had was back in 2013, where we took expired platelets from the blood bank and we sort of used those expired platelets, which are not going to patients, and we created what was called platelet lysate out of them. We were not the first one in the world to do it, but we were the first one to show that you can use the expired platelets to do it. Then basically, what we do is, the idea behind this project is to take those platelet lysates, and why are the platelet lysates so important? Because the platelets contains a lot of molecules, a lot of growth factors, cytokines, a lot of something that can actually help cells grow. And the idea behind this project is relatively simple. We take platelet lysates, we freeze dry it, then we mix it with hydrogel, and then what we do is that we 3D print cells into that hydrogel. So now we have something which is a hydrogel. It contains platelet lysates, and it contains mesenchymal stem cells. And mesenchymal stem cells have the nature that they can differentiate into cartilage cells, or called chondrocytes. And so this is one of the first things, basically, what we did, is that we created these little sort of 3D printed pellets. And within those pellets, we have the platelet lysates, we have the cells, and then we take those pellets and we grow them. But the first thing we did, and I don't have time to show you all of the data, one of the first things we did was to characterize these gels. Once you have the platelet lysates inside of the gel, does it differ when it comes to formality, strength, etc., etc.? And these are just some scanning electron microscope images, and you can see the one on the left corner there, which doesn't contain any platelet lysates. It's a kind of smooth kind of area. But as you increase the amount of platelet lysates within the hydrogel, we start seeing these little molecules and little things that kind of help cells stick to the hydrogel and help cells survive within the hydrogel. And another thing which and then as you increase the percentage, so the amount of the platelet lysates, you can see that, for example, the porosity reduces. So it's all about forming kind of a good concept where you have enough porosity, not too much porosity, but not too little porosity, because the cells have to migrate through the hydrogel, nutrients have to go through the hydrogel, and we have to sort of make sure that those cells kind of survive and differentiate to what we want to do them. Another thing this is also useful for example, is to use it as a release, to release drugs. So what we could do then, for example, is to put, and this example is TGF-beta release that we measured, where we put the platelet lysates, which contains a lot of TGF-beta, inside the hydrogel, and then we measured how much would be leaking out of the hydrogel into the media. And as you could see, it kind of increases with the amount of platelet lysates that you have. Now, this will be very useful. Oh, now I have only 3 minutes left. So what we did then we did some cell culture. We wanted to make sure that this hydrogel plus platelet lysate was not toxic. So we did a live dead cell assay. We measured how many percentage of the cells were dead and how many cells were alive. And as we increase the amount of platelet lysates, you can see that the viability drops. So you don't want to have too much of the platelet lysates, but you still want to have some of the platelet lysates. And as we increase, we go for day 5, we can also see that the cells, and if you look where it says 5% PIPL, this is like the sweet spot, where you have a nice survival of the cells, but they also start spreading out and start forming this kind of cartilage or chondrocyte-like structure. And when you look more closely into that, and we look at the expression of certain genes, so for example, SOX9, which is a transcription factor which indicates that you have a successful chondrocyte differentiation, we can start seeing cells which are expressing SOX9 as we go from 5% to 10%, while we have less of it where we have 0% PIP. But we always have some, because there's always some spontaneous differentiation that happens.
And if you go to day 3, day 7, you can see in the page in the middle, nice, beautiful, elongated cells with beautiful expression of SOX9, good sort of filament distribution. And also, if you look at the metabolic activities, we can see by looking at the glucose consumption that there is an increase in cell volume and increase in cell culture. There's something happening inside of those 3D cell cultures. Also, if we look at some more cartilage proteins like oligomeric matrix proteins, we can see, for example, some of them that are being released out of the cartilage structure that we're trying to create into the media, indicating that we have, at least in some way, some successful cartilage formation. Now, the take-home message for this basically is that we can use PIP, or the platelet lysate, as a bioactive compound inside of the hydrogel. So that we know that works. We know, for example, that we can put them into those hydrogels, we can 3D print them, the cells survive, but we know that if you go to a too high concentration of platelet lysates, then the cells start dying off. So we have to find that kind of like the sweet spot, which we believe is somewhere between 5 and 10%. And we also show that we have an increase in metabolic activity. And what we have done, we haven't analyzed the data yet, is that we've done metabolomic analysis also on these, transcriptomic analysis, and more, so we can have a little bit more information. And the paper on this project is now in revision in Biomaterials. Now, what is the future? And what I talked about here today, maybe I forgot to mention it. So this is done by a very talented PhD student in my lab, Gabriel Boretti. He couldn't be here today. He's in Taiwan doing some clinical, some animal studies. And he's done a fantastic job in doing all of this. And that's why you're getting the poorer version of this talk here, because I have to talk about it. Now, what about the future developments? Well, we're going to continue using this commercial, these hydrogels that we have, continue to 3D print them, and then we're going to use this bioreactor you can see up there. So basically what we do in our lab is that we build our own bioreactors. Some of them are really complicated and usually don't work, but sometimes you just need something simple like this perfusion bioreactor, where you can place those capsules inside of the cell culture and mimic the environment. Because it is very important to remember that we are not in 2D, right? We're in 3D. We're always in 3D, meaning that if you grow cells in a flat layer, you might get some indication of what they're doing, but if you grow them in a 3D environment, like we're doing in the hydrogel, you mimic more what's actually happening inside of the human body. And then, as I mentioned, what Gabi is doing now in Taiwan, he's trying to develop some animal studies there. We have collaborators at the medical school in Taiwan, and they're going to do take some of those pellets and implant them into cartilage of rabbits. So then we will see, does it really work? With that, then on behalf of Gabi, I thank you all and hope you didn't get too bored listening to me. And if there's any questions, just fire away. In the back, and then you. So. No, so we haven't done that yet. And that's why Gabi is now in Taiwan. And the plan is that he will do that in Taiwan and see how they will, one of the problems because you can make beautiful cartilage-like structures in vitro, but one of the major issues, once you put them in vivo, they tend to de-differentiate. So become basically like a fibrous structure. So we're kind of very interested to see how they will behave in the rabbit model. Will they maintain their nice cartilage structure, or will they just de-differentiate into hard, sort of fibrous cartilage? So there are two. Yeah. So there are two things we're thinking about this. One thing is that it would be great, and now thinking about myself as an avid skier, if I could replace my cartilage maybe in 10 years' time. I don't think it will be possible, but
you never know. The second thing, of course, is you could use this also as a model for drug development. So if you have something that resembles a cartilage, and you take, for example, these stem cells from osteoarthritis patients or primary chondrocytes from osteoarthritis patients, you can create a model and then start paying out the drugs. So this could be useful in that. But now it's mostly just scientific curiosity, and since somebody gave us money to do something, we have to do something. I think they're in the back. Sorry, again, can... Sure. It's the old age. About the research you're doing. It's very interesting and exciting, but I do know that there are some people actually doing cartilage transplants now, not in routine, but almost in routine. And in Gothenburg, where I used to work, they're come quite well with Mats Brittberg and other researchers. So the techniques these people are using, maybe you know them, maybe not, but what's the difference between what you're trying to do and the semi-established techniques? So basically the technique they use for this cartilage transplants, which have been going on for the past 20 years, because when I was doing my PhD in Oslo 20 plus years ago, they had a lab, they were doing this as a routine, well, it's trying to make this into a routine therapy. So basically what they do then is they take cartilage from another place in the body, they tease out the cells, they grow them into pellets, and then place them inside of the damaged area, close it up, and then they go hope for the best. Sometimes the cartilage takes, sometimes it doesn't take, sometimes it stays differentiated, sometimes it differentiates. What we are trying to do in this model, at least hopefully we'll do in this model, is to figure out, is there something we can do to make sure the cells, once they go into the human body, don't de-differentiate. But it's a routine method, works so-so. It mostly used to alleviate pain, but it doesn't really work very well. Okay, so thank you. Veistu hvar þitt erindi So the next presenter is Katrin Þóra Hermannsdóttir, and her talk is titled Long-Term Trends in Incidence and Management with Shoulder Arthroplasty in Iceland from 2000 to 2024, a population-based study. And we will hopefully be able to speak about it. Send that in again, sko. Ég ekki með access. Hvar myndi það vera? Það bara hérna. Það eitthvað svona might be moved or deleted. Já. Annars getum við skemmt þetta okkur líka. Er ekki möppuna? Þú veist, ef maður reynir að opna möppuna, kemur bara upp eitthvað villa, sko. Ok. Ég get skyndir þetta þessu líka. Það bara læst. Já. Já. Smá hér. Við getum tjekkað það. Já, mitt líka bara hana. Hún bara downloadað þessu. Þessu bara reddað. Já. Hún reddað.
Það gefur ekki upp svo auðvitað. Okay, good morning. My name is Katrín Hermannsdóttir and I'm a final year medical student in the University of Iceland. I'm here to present to you our research on long-term trends in incidence and management with shoulder arthroplasty in Iceland from 2000 until the year 2024. When other measures have failed or are unrealistic, we look to shoulder arthroplasty. Shoulder arthroplasty decreases pain and increases range of motion in those who have end-stage osteoarthritis, complicated fractures or their sequela, rotator cuff rupture or avascular necrosis. The design of the shoulder prosthesis hasn't been in constant evolution since the year 1893, but there are a few types now used worldwide. We start by introducing hemiarthroplasties, where only the humeral head is changed out and not the glenoid. Hemiarthroplasty was the first type of shoulder prosthesis introduced in the mid-20th century for the management of fractured dislocations of the humeral head. These prosthetics can be with or without a stem. One type here, seen on the left, is the resurfacing proximal humeral hemiarthroplasty, where a cap is put over the humeral head, thereby preserving both bone and anatomy. Anatomic total arthroplasty is a good option for those who have an intact rotator cuff, and it gives them both better functional outcome and better pain reduction than the hemiarthroplasties. The reverse total arthroplasties have a wider range of indications and have given good outcomes in those with worse or no function of the rotator cuff. They provide predictable outcomes, same pain reduction and similar functional outcomes as the anatomical type. Worldwide, we have seen significant changes in the choice of prosthesis, and incidence has increased overall. The goal of this study was to assess the long-term trends in management and incidence of primary shoulder arthroplasty, as well as describing the population who needed the treatment. Prospective data entry of the shoulder arthroplasties in Iceland began in 2018, with data entry by the operating surgeon into an electronic medical record. This formed the Icelandic Arthroplasty Registry. To establish a more comprehensive dataset, retrospective data from 2000 until 2017 was entered into the registry based on medical records from both Akureyri and Landspítali Hospital. 675 procedures were performed in the study period, bilaterally in 69 patients. Most of the procedures were done in Landspítali, and women were the majority of patients. Most of the patients were between the ages of 65 to 79 years old, or almost 60%. The mean age of the patients was 69 years old and did not change over the period. The mean age of women was higher compared to the men, and the mean BMI index, body mass index, was 29, where 60% of patients were overweight or obese. Unfortunately, in earlier years, electronic medical data was lacking, and 30% of patient information regarding height or weight are missing. Almost a fifth of patients had undergone previous surgery on the affected shoulder joint, thereof half that had undergone subacromial decompression surgery. Other common procedures were open reduction, inner fixation of a fracture, and rotator cuff repair. And it was quite common the patients had underwent more than one surgery on the affected shoulder. Incidence increased over the period, but was under 10 until 2011. In the last years, incidence has risen significantly and peaked in 2024 with 21.1. Here we can see Iceland's crude incidence along with age-adjusted incidence rate according to the European standard population. It gives us a weighted average and allows us a better comparison with the incidence of other European countries. According to the end-of-year reports in 2023, the incidence in Norway was 22, Sweden 24, and Denmark 28. Osteoarthritis was the main indication each year from 2004 onward and was 42% of all cases. Other common indications were the fresh fractures, 21% of all cases, and fracture sequela, 22%. And we can see the fractures and their sequela in warmer colors on the bottom of the graph. The ratio of indications was stable between the years.
In earlier years, only hemiarthroplasties were performed, and thereof were resurfacing arthroplasties half of all performed procedures, until a sudden change in 2015, and they were not used past 2015. So we show special interest in the year 2015, where reverse and anatomic total arthroplasties were used first. After that, the use of reverse arthroplasties has increased significantly and was used in almost 80% of all cases in the year 2024. In context with the previous slides, other indications have increased parallel to the increased usage of reverse arthroplasties. So here's a quick overview of Iceland compared to the Nordic countries. They are compatible in main variables, demographic data, and surgeries. So reverse total shoulder arthroplasty has increased worldwide, most likely because of reliable outcomes and multiple indications. Alongside these changes, the use of hemiarthroplasty has decreased, but they were previously mainly used for humeral fractures. But now reverse arthroplasties have taken over this role. So prospective data entry by the operating surgeons is the strength of the study and guarantees less unreliable entry into the database in comparison to retrospective entry from notes. The study as well is population-based and has all institutions that perform shoulder arthroplasties in Iceland. Retrospective data, of course, has its flaws, but each health record, surgeon's notes, and images were reviewed by the same person according to an already established protocol. Another limitation is the procedure codes that can be mismatched or wrongly entered. Limited electronic data exists for the procedures done in earlier years, and very few procedures were done in that time. There is also no data available for those who underwent surgeries abroad, but it's believed to be very few cases. So substantial changes have occurred in the use of shoulder arthroplasty in Iceland between the years 2000 to 2024. Incidence has increased considerably, particularly in recent years, in parallel with marked increase in the use of reverse shoulder arthroplasty. Trends are comparable with the trends seen in neighboring countries, but happened a few years later in Iceland. But the main demographic variables are consistent with other Nordic countries. Thank you. So, questions? I might start with one. Yep. Do we know how long the reversed last? Do they last longer than the previous types? It's a very good question. So, of course, the anatomical total arthroplasties depend on the use of and function of the rotator cuff. So if you're putting a total arthroplasty in a patient that is older and more susceptible to a rotator cuff rupture because of arthritis or just thinning of the muscles or frailty, the total arthroplasty might fail because of the rotator cuff. So putting in a reverse would increase the time we can use it, but it is a fairly recent prosthesis. So I think we don't have the very long time research on it as we do with the hemiarthroplasties, which go over multiple decades. Okay, thank you. Any more questions? Thank you. Okay, tack. Já, það spilum hvort það komi að sjá. Þetta er bara læst hérna. Hvert fór snátt?
The next and last presenter in this session is Aðalheiður Elín Lárusdóttir, and her talk is titled Rare Myostatin Variant Increases Lean Mass in Humans. And we will try to find her presentation. Hvaða? Hérna, hún velja salar. Það allt opið. Þetta var búið, það ekki? Þetta búið, já. Og þetta búið. Þetta búið. Og þetta búið. Ok, það var hérna einu salur að. Og var það hvað af þessu? Þessi hér? Nei, finna. Þessi? Og þessi hér? Alveg þessi? Þetta passar og ég get bara að presenta það. Jú, svo bara. Hi, my name is Aðalheiður and I'm a PhD student at Amgen Deagood Genetics. And I'm going to tell you about our study on genetics of lean mass and focus on the myostatin gene. So we have identified the missense variant in the myostatin gene that greatly increases muscle mass. And this finding is highly relevant because myostatin inhibitors are now in clinical trials to prevent the rapid muscle mass loss of popular obesity treatments. What we did is we did a genome-wide association meta-analysis on lean mass using 80,000 DEXA measurements. And usually DEXA, or dual energy X-ray absorptiometry, is primarily used to assess bone mineral density, but it also measures fat and lean mass quite accurately. And when we conduct a GWAS, we use a hypothesis-free method where we search for variants in the genome that associates with lean mass. And using the data from Iceland and UK Biobank, we identified over 60 such variants, but one clearly stood out. And that is the rare missense variant in the myostatin gene, that it increases leg lean mass by 0.3 standard deviation, which is quite a large effect for a body composition variant. It is quite rare, it's below 1% in Iceland and UK Biobank. And actually, as you can see on the world map, it's most common in Finland actually, but we do not have body composition data from there, so we used Iceland and UK Biobank in this instance. And what the variant does is it substitutes isoleucine with threonine at the amino acid position 225 in the myostatin gene. And moreover, it also increases protein levels of myostatin in blood. So across species,
loss of myostatin function is very consistent. It leads to markedly increased muscle mass. And for example, animals that are bred for meat production and raising animals actually turned out to have a mutation in the myostatin gene. In human, there's one verified case of this extraordinarily muscular boy that had a mutation in the myostatin gene as well. And while loss of myostatin function increases muscle mass, it usually decreases fat, but it has a systemic effect. It increases birth weight, and there's a potential cardiac and tendon complications. And despite the strong biological evidence, a large human genome-wide association studies have not identified significant signals in this gene until now. So how does myostatin work? It is a well-known skeletal muscle inhibitor. Most of it circulates in active form, since a part of the gene encodes a propeptide that inhibits the active myostatin. And this is important because our variant sits in the propeptide, and anything that reduces activation increases muscle mass. And activation occurs when an enzyme cleaves the propeptide, freeing the active myostatin to bind to its receptor on muscle cells. That triggers muscle breakdown and simultaneously reduces muscle-preserving signals. So let's revisit our mutation. So this figure shows the 3 exons of the myostatin gene and relevant domains. So I show you here the forearm and the arm domains of the propeptide and the major myostatin. And our variant is marked in red, and it is located in the arm of the propeptide. I also show you the location of 5 loss-of-function variants in the UK Biobank, where the carriers have DEXA measurements as well. And the collective impact of these 5 loss-of-function variants is an increase in leg lean mass by 1 standard deviation or over 1 standard deviation, which is in the same direction as the lean mass increase of our variant, which supports that our variant behaves like a myostatin loss of function. So the forearm of the myostatin grips the receptor binding site of the major or active myostatin. Then the arm of the propeptide encloses around the forearm that further stabilizes this inhibition. And we speculate that this substitution of isoleucine with threonine stabilizes the inhibitory complex without disrupting the protein structure, which leads to less activation of myostatin. And in our data, the carriers of the variant have higher total circulating myostatin levels, while relative less of active myostatin compared to non-carriers, which support an increase in inhibition. So what about other relevant traits? So this is a forest plot showing the effect of the variant on lean and fat mass measured with DEXA as well. And I'm showing you the effect, the confidence interval, the p-value, and the number of measurements. And what you can see here is that there's an increase in lean mass, markedly in leg lean mass, and also a decrease in fat mass. And this fits really well with the animal models. And furthermore, we also see the increase in creatinine in blood. And creatinine is actually a proxy for muscle mass, creatinine measurement. We usually in the clinic, we measure this to assess kidney function because it can also be elevated if the kidneys aren't functioning correctly. So what we did, that we also measured cystatin C, which is like a more specific marker for kidney function. And what we see is that there's, the variant increases creatinine, but has no effect on cystatin C, which leads to the conclusion that the effect is on muscle mass. And we also see an increase in max grip strength and birth weight, while there's no effect on BMI or lifespan. And importantly, despite those effects on muscle and birth weight, the variant did not associate significantly with any cardiovascular outcome, except from lowering the risk of hypertension. However, we do see a suggestive association with dilated heart
cardiomyopathy. So taken together, we identified a rare myostatin missense variant that increases lean mass and is consistent with its loss of function effect. And this aligns with findings from animal models and with the mechanism targeted by current myostatin inhibitors. And the variant may help predict response to myostatin inhibition, although we observe a suggestive association with dilated cardiomyopathy. So this concludes my talk. I want especially to thank Unnur Diljá, which is my coworker and an equal contributor to this project. And none of this would be possible if not for our brilliant team at Decode Genetics. So thank you for listening. So do we have any questions? Thank you for a nice presentation. I only understand bits and pieces, but what would be the practical utilization of these findings, potentially? So when you identify a variant with such a clear effect, and you know that there are drugs that are targeting exactly this protein. So this kind of mimics what would happen if you would target myostatin or inhibit it. So you can kind of see like the long-term effect. So usually when you're doing testing of drug, you do not have 20, 40 years to wait for what will happen. So this is kind of a nice example, like you would think, like, what happens if you inhibit myostatin over a course of a whole life? What is the plus and cons of that? So it kind of mimics, the inhibition effect that you could get from drugs. Thank you for a great talk. It's been a nice story to follow. You mentioned a little bit earlier in the presentation the imbalance between muscle mass and the tendon strength, if I remember correctly. Did you see in your phenome-wide scan of the variant, I know it's a rare variant, any indication that you have an increased likelihood of tendon ruptures, rotator cuff, or whatever? Did you look into it specifically? Yeah, we did look into it specifically, but like these phenotypes are not like coded so specifically. I know. But the study I'm referencing is actually a mouse study when they knocked out myostatin, and then they just directly measured the width of the calf muscle and then tested out the tendon. Okay. So, though there wasn't really a straight, for example, ICD code that could, directly translate into this. And we looked out for some tendon injuries, and we saw some suggestive evidence, but it was not strong enough to present. Not on a genome-wide level, but if you would make a not on a genome-wide, selected phenotypes divided by multiple testing of 30 or so. No, just a curiosity. Yeah, we have a really strict threshold for significance. So. Okay. So maybe one last question from me. Do we know anything about kind of gender-related amount of this protein? There is actually, since you mentioned the positive association between increased level of this protein and what was it, increased size of the heart muscle? Or? Yeah, it's like a cardiomyopathy. It's like so the heart becomes too big. So it's not like it's not a hypertrophic where the muscle is bigger. Yeah. It's more like a dilation. So it's kind of dysfunction. Regarding gender difference, we looked into that, and in general, there's not a gender difference, not in this case. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Thank you. So this was the last presentation in this session, so I thank you all for attending.
Jú, ég bara var að opna réttu möppuna hérna núna. Þannig að þetta allt saman hér.
Þannig hérna þetta. Jú, Hrafnhildur, Álfheiður, Stefania og Anita. Já, þetta sama röð þú varst með, þannig þetta hérna líka. Og svo getur við haft þetta hjá þér bara líka. Já, og þetta getur líka haft hjá þér. Ef þið vilt það. Já. En það það nokkra mínútur, sko. Það 7 mínútur. Jú, það þetta hérna, og það ekki á honum, það ekki kveikt á honum. Jú, það kveikt á honum. Og svo verði ég hérna þessum svar líka bara. Hann ekki hjálpa það. Já, svo 7 mínútur í þetta. Já, það óþægilegt sveitir. Já.
Jæja, góðan daginn hér. Þá klukkan víst orðin. Velkomin á þetta málþing brjóstakrabbamein. Núna klukkutíma og ætlum að hlýða á fjölbreytt erindi, meðal annars genabreytingar, skimun, erfðir hjá ungum konum og meðferðarheldni. Og ég held að við vindum okkur bara í þetta, þannig að mér langar að bjóða hana Hrafnhildi Benediktsdóttur hingað í púlt og hún ætlar að fjalla djúpnám eða deep learning á vefjasneiðum til að spá fyrir genabreytingar í brjóstakrabbameini og hún meistaranemi í líf- og læknavísindum. Gjörðu svo vel, Hrafnhildur, nú skulum við koma þessum glærum hérna af stað. Það gleymdist að kenna mér á hvernig ég ætti að setja þetta sjó af stað hérna. Hvað segir Ása? Það ég að færa það yfir? Nei. Já, þetta er PDF. Ó, þetta er PDF? Ó, þá er þetta eitthvað nörðvísi. Er ekki þetta svona presenter view? Var ekki þetta þannig að færa þetta svona? Jú, svona. Já, ok, þannig að allir þetta PowerPoint þannig. Ó, æ. Hefur þú þetta Hrafnhildur? Já, veit já. Svona. Ok. Hæ, ég heiti Hrafnhildur og ég ætla að kynna fyrir ykkur meistaraverkefni mitt, djúpnám á vefjasneiðum til að spá fyrir genabreytingar í brjóstakrabbameinum. En markmiðið með verkefninu er að nýta djúpnám til að greina H- og E-lita vefjasneiðar úr brjóstakrabbameinum og tengja vefjagerð við undirliggjandi genabreytingar með áherslu á BRCA1, BRCA2 og TP53. Hematoxylín og eosínlitun er ein mest notaða aðferðin í meinafræði og yfirleitt það fyrsta sem er skoðað við greiningu æxla. Þessar vefjasneiðar hafa verið varðveittar í áratugi og eru því bæði aðgengilegur og ódýr efniviður. En með því að skanna þær inn má umbreyta þeim í stafrænar myndir sem nýtast í þjálfunar djúpnámslíkana. Djúpnám er undirhópi vélnáms sem er grein innan gervigreindar. Það byggir á gervitaugakerfum sem líkja eftir starfsemi heilans og læra af dæmum, til dæmis vefjasneiðum, og bera kennsl á mikilvæga eiginleika án þess að mannshöndin þurfi að skilgreina þá fyrirfram. Þetta má líka við hvernig börn læra að þekkja muninn á hundum og köttum, en þau sjá mörg dæmi og læra smám saman að þekkja muninn án þess að fá formulega skilgreiningu. Djúpnámslíkön virka á svipaðan hátt, en þau finna sjálf mynstur sem einkenna hvern flokk. Slík líkön hafa sýnt mikla möguleika í greiningu á H- og E-litum vefjasneiðum þar sem þau geta fundið fínleg mynstur sem tengjast erfðabreytileikum eða undirflokkum æxla og geta þannig greint tengsl sem annars myndi fara fram hjá hefðbundnum greiningaraðferðum. Og við sjáum hérna neðst á glærunni svona einfalda mynd af því hvernig þetta virkar. En líkanið fær vefjasneið sem það skiptir í fjölda ramma sem er að notenda og það skoða hvert hluta fyrir sig. Og með því að gefa líkaninu bæði sneiðar sem með sama eiginleikan, til dæmis genabreytingu, læra það að sameina svipusvæði og aðgreina ólík. En einnig líkaninu gefið vefjasneiðar sem bera ekki eiginleikan og læra það þannig að aðgreina hvaða mynstur tengjast honum ekki. Og svo að lokum er hægt að skoða svokölluð hitakort eða heatmaps til að sjá hvaða svæði líkanið notar í sinni greiningu og meta hvort það sé í raun að einblína á líffræðilega merkingabær einkenni. Það er mikilvægt að vefjasneiðarnar séu fyrirfram skilgreindar við þjálfun líkansins og að það fái bæði dæmi sneiðar með og án eiginleikans. Því fleiri gögn sem líkanið fær við þjálfun, þeim betur læri það að greina mynstrin og spá fyrir genabreytingar. Við notum 80% sýnana til að þjálfa líkanið og hinn 20% til að prófa réttmæti þess. Með það að markmiði að djúpnámið getur svo sjálft greint genabreytingu án utanaðkomandi aðstöðar. Ein af þeim genabreytingu sem við erum að leggja áherslu á er TP53, en TP53 skráir fyrir prótíninu P53,
en það gegnir lykilhlutverki í að viðhalda stöðugleika DNA og koma í veg fyrir æxlismyndun. Við áunna TP53 stökkbreytingu tapar fruman hæfni til að stöðva frumuskiptingu eða virkjastýrðan frumudauða. Og það bil 30% allra brjóstakrabbameina bera stökkbreytinguna og þessi æxli tengd verri horfum og ónæmi fyrir meðferð. Engin sértæk marklyf eru til staðar en staða TP53 nýtist til að meta horfur og velja meðferð. BRCA1 og BRCA2 tengjast ættlægri áhættu á brjóstakrabbameini vegna meðfæddra stökkbreytinga. Þetta eru æxlisspælandi gen sem framleiða prótín sem gera við DNA-skemmdir og viðhalda þannig stöðugleika erfðaefnisins. Við stökkbreytingu í þessum genum getur myndast ástand sem kallast HRD, en það veldur því að frumur geta ekki lagað tvíþátta DNA-brot á eðlilegan hátt, sem leiðir til aukinna stökkbreytinga, hraðar frumufjölgunar og myndunar árásargjarnara æxla. Genabreytingar í BRCA-genum eru oft arfgengar og fylgja þá ríkjandi erfðamynstri. Þessar stökkbreytingar geta einnig verið áunnar, en 20% stakstæðra brjóstakrabbameina eru með HRD. Djúpnámslíkön geta lært að greina vísbendingar í vefjagerð sem tengjast þessum stökkbreytingum, en það mikilvægt að greina þessar stökkbreytingar til að tryggja sem bestu meðferð. Rannsóknin byggir á íslensku brjóstakrabbameinsþýði sem samanstendur af örvefjasneiðum frá rúmlega 1000 sjúklingum. Þetta einstakt og vel skilgreint gagnasafn sem inniheldur umfangsmiklar upplýsingar bæði vefjafræðileg og erfðafræðileg einkenni æxla. Hér má sjá fyrstu niðurstöðurnar úr þessari rannsókn frá læknanemanum Ír, en hér var djúpnámslíkaninu stamp beitt á vefjasneiðar úr íslenska brjóstakrabbameinsþýðinu til að spá fyrir HRD og TP53 stökkbreytingar úr HE-lituðum vefjasneiðum. Niðurstöðurnar komu vel út, en eins og sjá má var spágetan í kringum 80%. Eftir að líkanið var þjálfað á íslenskum sýnum var það prófað á alþjóðlega gagnagruninum TCGA og sýndi þar svipaðan niðurstöður sem sýnir góða alhæfingagetu. Og í framhaldinu skoðaði Snædís nánar hvar líkanið stóð sér best. Í ljós kom að líkanið náði bestu frammistöðu við greiningu á TP53 stökkbreytingum í DNA binding domain svæði gensins sem nær yfir exon 5 til 8, þar sem flestar svokallar hotspot stökkbreytingar eiga sér stað. Þessar stökkbreytingar hafa sterk líffræðileg áhrif og greinileg vefjafræðileg einkenni sem gerir líkaninu kleift að greina þær betur. Á þessu svæði var spágetan 80%, bæði fyrir íslenska þýðið og þegar líkanið var prófað á TCGA gagnagrunnin sem bendir aftur til góðrar alhæfingagetu. Í íslenska þýðinu voru jafnframt aðeins 4 af 210 sýnum misgreind eða 2%, en þetta bendir til þess að líkanið sé ekki að greina mynstur á tilviljun, heldur raunverulega líffræðileg einkenni í vefnum. Þrátt fyrir að líkanið hafi sýnt góða spágetu markmiðið að bæta hana enn frekar með stærra gagnasafni en einnig með nákvæmari skilgreiningu á BRCA-hópnum. En af hverju er mikilvægt að skilgreina BRCA2-hópinn betur? Í BRCA2 tengdum æxlum þurfa báðar samsætur gensins að vera óvirkjar til að HRD ástand myndist. Ef aðeins önnur samsætan er óvirk, getur æxli haldið ákveðnu viðgerðargetu og jafnvel þróa þol gegn parphömlameðferð. Rannsóknir sýna að aðeins helmingur æxla með BRCA2 stökkbreytingu hafa þessa tvíliðu óvirkjun og hafa þessi sjúklingar verri horfur. Næstu skref fela meðal annars í sér að stækka gagnasettið, sérstaklega fyrir TP53 hópinn, en áður lágu aðeins fyrir upplýsingar TP53 stöðu í 343 sýnum, en við höfum nú þegar bætt við rúmlega 400 sýnum til að styrkja líkana enn frekar. Jafnframt munum við skilgreina BRCA2 hópinn enn betur, en við erum að vinna með sýni þar sem BRCA2 stökkbreyting er þekkt, en óljóst hvort sé að ræða algjört tap á geninu. Hingað til hefur þetta verið metið í tæplega 60 sýnum og höfum við einangrað DNA úr 170 sýnum til viðbótar, en þessi sýni verða greind með takkmann til að meta tvíhliða brottfall. Að lokum munum við nýta þessar upplýsingar til að þjálfa líkanið frekar og staðfesta niðurstöður þess
meðal annars með því að skoða hitakort til að tryggja líkanið sé einblína á raunveruleg æxlisvæði í vefnum. Lokamarkmiðið er að þróa hraða og ódýra aðferð til að greina HRD og TP53 jákvæð æxli, jafnvel þegar BRCA-staða er óþekkt. Takk fyrir. Kærar þakkir fyrir þetta, Hrafnhildur. Eru spurningar úr sal? Ég kem með eina þá og gætur rætt aðeins hvar sér maður fyrir sér klínískt notagildi svona greiningar. Heldur að munum við spara raðgreiningakostnaði í framtíðinu og getum bara séð þetta út frá vefjasneiðum? Já, það allavega er markmið að þetta geti allavega verið notað að meinafræði þá. En við erum einmitt ennþá að reyna að styrkja líkanið og vonandi fá betri spágetu. Spurningar? Sem eru misgreind. Já, sem eru misgreind. Já. En gæti að vera til dæmis út af þessi ykkur aðri þætti sem hafa til dæmis áhrif á P53 eða BRCA 1 eða 2, þannig að í rauninni eru þau ekki misgreind, í rauninni eru þau réttum hóp. Sko, þetta eru niðurstöðurnar frá Snædísi, en það var sem sagt þannig að íslensku TP53 sýnin voru sem sagt öll stökkbreytt á þessu domain binding zóni, en svo eru þau í rauninni prófuð á sýnum sem eru ekki endilega bara stökkbreytt þar. Já, einmitt, en það sem ég er að leitast eftir er að það er búið að ákveða, eða þú veist, það er búið að skoða stökkbreytingar í P53 eða BRCA 2 eða eitthvað svoleiðis og svo eru sýnin skoðuð og þá er einhver sem að falla ekki í réttan hóp og ég bara pæli hvort það gæti verið samt að þau séu að einhver leiti í réttum hóp út af einhverjum öðrum þáttum sem að tengjast ekki P53 eða BRCA 1 eða 2 eða tengjast þeim beint og þá flokkast þau þannig sé rétt. Þannig að þá ertu með einhvern annan þátt sem hefur áhrif á P53 og þá myndir þú sjá sömu svipgerð eins og væri með stökkbreytingu P53. Já, ég er bara ekki alveg viss. Aðra spurningar? Þá þökkum við þér kærlega fyrir, Hrafnhildur. Og þá ætla ég að bjóða næsta í púlt Álfheiði Haraldsdóttur sem er lýðheilsufræðingur við Krabbameinsskrána. Hún ætlar að ræða samanburð á gæðavísum í brjóstaskimun hjá konum aldrinum 40 til 49 ára og 50 til 69 ára. Og nú opnaðist þú bara. Já, það kom þetta. Já, komið sæl. Eins og segið þið sagði þá heiti ég Álfheiður og ég er sem sagt sérfræðingur / postdoc á rannsóknarsetri Krabbameinsskrá og Krabbameinsfélagsins og ég ætla að segja ykkur lítilega frá rannsókn sem kom út ekki fyrir svo löngu, eitt af mínum postdoc-verkefnum og var styrkt af Vísindasjóði Krabbameinsfélagsins meðal annars. Og í þessari rannsókn er ég sem sagt að bera saman gæðavísa hjá konum, gæðavísa brjóstaskimunar hjá konum á aldrinum 40 til 49 ára við konur á aldrinum 50 til 69 ára. Og við bárum einnig saman æxliseiginleika á þeim meinum sem greind voru á rannsóknartímabilinu. Svo ég fari aðeins í tildrög verkefnisins, þá er það þannig að á Íslandi hefur verið lýðgrundað skimunarprógramm frá 1987 og þar hafa allar konur á aldrinum 40 til 69 ára verið boðaðar í brjóstaskimun
á 2 ára fresti. 2021 minni mig var þetta hækkað upp í efri mörkin upp í 74 ár og þær konur frá 70 til 74 eru boðar á 3 ára fresti. En það bara til að segja þetta mjög einfalt, það umdeilt hvort, eða hefur verið, kannski minna núna, á þessum tíma, upp á 2020-2021, þá umdeilt hvort það eigi að vera að skima konur aldrei 40-49 ára, einkum vegna þess að árangurinn bara, þegar kemur á dánartíðni, að það bara ekki eins afgerandi árangur og hjá konum 50 ára og eldri. Því hér miðast við skimun að lækka dánartíðni, við erum ekki að leitast eftir lækkun og nýgengi, það bara einfaldlega ekki hægt að koma í veg fyrir meinin. En á sama tíma að þá oft verri horfur hjá þessum yngri konum, aldrei 40-49 ára. Og kannski muni líka eftir að það átti að lækka aldur, en það varð aldrei neitt úr því, bara mörgum ástæðum, minni mig. En þá kviknaði hugmyndina að þessari rannsókn og markmið það að bera saman gæðavísa. En gæðavísar eru bara einfaldlega ákveðin mælitæki eða mælikvarðar til að segja til hvort að skimunin sé að virka og hvort hún sé bara uppfylla ákveða gæðakröfur. Og það sem við vorum að gera, gæðavísina sem við tókum fyrir voru þá þáttaka, svo tíðni endurinnkallanna, tíðni skimunameina og millimeina og svo næmi skimunar. En næmi skimunar, episode sensitivity, það bara hlutfall krabbameina sem skimur finnur á samanlögðum fjölda skimunar og millimeina. Og æxliseiginleikarnir sem við skoðuðum, það voru þá æxlisstærð, staða eitla, HER2-staða og staða estrógenviðtaka. Og margir af þessum æxliseiginleikum má líka flokka sem gæðavísa. Og hvernig gerðum við þetta? Við fengum gögn úr leitastöð Krabbameinsfélagsins alveg þátttöku í skimun yfir 30 ár frá 1990 til 2020. Þar fengum við upplýsingar þátttöku og endurkomur. Við miðuðum við mannfjölda upplýsingar mannfjölda frá Hagstofu Íslands til að meta mætingu eða þátttöku. Og svo tengdum við skimunarskrá við krabbameinsskrá og gáðum þannig skilgreint skimunamein, en það eru öll mein sem eru greind 0 til 6 mánuðum eftir þátttöku í skimun. Og svo þessi svokölluð millimein, en það eru mein sem að greinast klínískt yfirleitt og 6 til 24-23 mánuða eftir þátttöku. Og svo vorum við með í kantinum, skulum við segja, klínísk greind mein. Það kannski ekki alveg hluti af upphaflega markmiðinu, en við vorum aðeins að kíkja á þau líka. Og það bara mein sem að tengjast bara ekkert skimun, allan innan þessa ramma sem að búin skilgreina. Og upplýsingar, við fengum upplýsingar æxliseiginleika, þau voru líka fengin úr krabbameinsskrá. Og svo voru bara notuð T-próf og kíkvarðapróf til að finna hvort það væri einhver mun á milli þessa aldurshópa. Svo vindum okkur í niðurstöðurnar og þetta ef við skoðum þátttökuna, þetta bara yfir heildartíman, 1990 til 2020, þá sjáum við að þáttakan í báðu hópunum frekar lág. Við myndum þola það ef hún 70%, en það æskilegt að sé að minnstakosti 75% og við erum vel undir því. Og þó að þessi tölfræðilegu munur á þessum hópum, þá hann voða lítill og það ekkert sem við erum að staldra við. Það einhver munur á endurinnköllunum sjáum við líka og svo næmi, episode sensitivity, það töluverður munur. Þannig að skimunir að ná cirka af samanlögðum fjölda, klínísk greinmeinir ekki inn í þessu, en að samanlögðum fjölda millimeina og skimunameina þá þetta 70% fyrir eldri konurnar segi ég, og 55% hjá yngri hópnum. Svo þegar við skoðum tíðnimeina sem greindir í skimun, það einfaldlega hvað þurfum við að skima margar konur, per 1000 skimanir, til að finna hvað fáum við þá margar fjölda meina. Þá sjáum við að í eldri hópnum, þá með því að skima 1000 konur, þá finnum við 6 mein, en þessi tala 2 fyrir þessar yngri konur. Og í millimeinum tala líka cirka 2, notum þennan mælikvarða, og þið sjáu það rosa lítill munur á tíðninni á millimeina og skimunameina fyrir konur á aldrinum 40 til 49 ára. En mér langaði líka að sýna ykkur aðeins, þetta sirka mynd úr greininni, bara mætingan, bara yfir öll þessi ár, þá hún alltaf þetta, hangir hann í 60%,
og hérna viðmiðunarmark sem mætingu sem við myndum sætt okkur við, 70%. Við erum alltaf töluvert frá því á yfir 30 ár sem náttúrulega ferlega sorglegt. En þetta sýnt sem 2 ára hlaupandi meðaltal og svo var ég með svona supplementary mynd í greininni og þá erum við með bara hrátölunar og þá sjáum við þennan kipp sem verður hérna 2019 en þetta var árið sem að Krabbameinsfélagið bauð öllum konum sem voru að mæta í skimun í fyrsta sinn að koma endurgjaldslaust. En það hefur alltaf kostað fyrir íslenska konur að mæta í skimun sem ólíkt því sem á hinum Norðurlöndunum. Þannig að þetta eitthvað sem greinilega skiptir máli samkvæmt þessu. En ef við skoðum svo aftur bara æxliseiginleikana, þá sjáum við að yngri konurnar eru með hærra hlutföll af meinum sem eru stærri en 20 millimetrar. En það engin munur á æxlum sem eru undir 10 millimetrum á milli hópana. Yngri konurnar líka með hærra hlutfall af jákvæðum eitlum og HER2 viðtökum. En engin munur var milli hópana þegar kom að estrogen viðtökum. Og svo svona lokum, það var flókja skilsályktanir, ég ætla að segja það. Þátttökuskimun reyndist lág á tímabilinu hjá báðum aldurshópum og það þarf að auka hana og það náttúrulega bara gríðarlega jákvætt að skimunin sé núna gjaldfrjáls og svo veit ég að það verið að hanna nýtt bókunarkerfi sem þannig að konur fá bara útdeilt tíma í skimun og þær þurfa að hafa fyrir það breytunum eða geta ekki mætt, þannig að það á eftir að hjálpa alveg gríðarlega líka. Þannig ég mjög spennt að sjá nýja mætingatölur sem að fara vonandi að koma. En flesti gæðavísar, má segja að þær hafi verið innan ásættilegra marka, en lægri frammistaða skimunar, miðað við svona alþjóðastaðla, sást á meðal kvenna á aldrinum 40–49 ára, samanborið við konur á aldrinum 50–69 ára. Og við teljum að þennan mun megi að hluta til, rekja til óbreytanlegra þátta. Það bara einfaldlega þannig að nýgengi hjá konum á aldrinum 40–49 ára mun lægra en konum 50 ára og eldri. Þannig að við erum aldrei að fara að finna, jú getum fundið fleiri menn en að vera að gera, en þetta verður aldrei alveg sambarlegt af því það bara ekki eins algengt. Það líka ástæðan fyrir því að það svo erfitt að mæla dánatíðni. Þess að erfitt að sjá mun eins mikið afgerandi og í hinum hópnum eldri. Og svo hafa yngri konur meiri brjóstaþéttni sem einfaldlega óhagstætt hlutfall milli kirtil og bandvegs við fituvef, en það þýðir að það rosalega erfitt, getur verið erfitt að sjá þessi æxli á mynd og þeir eru auðveldar að missa af þeim. En engu síður þá virðist þessi skimun allan að greina lítil ífarandi æxli jafnt í báðum aldurshópum og tilvist langgengin æxla hjá konum 40–49 ára undirstrika mikilvægi næmgreiningar þessum hópi. Svo langaði mig að sýna ykkur eina mynd bara að lokum sem ekki í greinin hjá mér en í töflum og ég bjó hana til fyrir þetta. Þetta bara svolítið afgerandi að skimun skiptir gríðarlega miklu máli upp á meðferð og horfur. Þetta bara meðaltal felmáls skimutengdra, millimeina og klíniskra meina yfir 30 ára tímabil. Og já, ég ætla ekki að segja neitt meir það. Það virðist borga sig að mæta í skimun. Takk fyrir. Kærar þakkir Alfheiður. Meðan fólk að hugsa spurningar þá langar maður að spyrja það tvennu. Já. Eigum við að halda áfram að skima konur 40–49 ára og hinn spurningin ef þú getur gert eitthvað þrennt til þess að auka þátttöku í skimun, engin kostnaðartakmörk, hvað myndirðu gera? Sko, já, ég held að við erum að halda áfram. Það þessi rannsókn tók svolítið tíma, þannig að þetta fjaðurfólk sem var 21, það svolítið dó út. En í millitíðinni, ég held að ég hef nú gleymt að minnast á það, þá bæði Bandaríkin, leiðbeiningarnar þar og Evrópuleiðbeiningar búin að lækka sinn skimunaldur. Þannig að já, ég held að við ættum algjörlega að halda áfram að skima og hvetja konur til að mæta. En engu að síður, þá verður að vera svolítið umræða það að þetta ekkert fullkomið. Þú sjáu tíðni millimeina, tíðni skimunarmeina eiginlega svo sama. Þannig að
konur verða að vera meðvitaðar það og halda áfram að leita að einkennum, bara þekkja sér líkama. Og hitt, það er það er að gefa flýtiskimun, algjörlega. Og svo er þetta bókunarkerfi, sem er í burðarliðunum. Það ætlar held ég að hjálpa, þá erum við komin svolítið á par við Norðurlöndin. Og ég veit ekki, það auglýsa, sem mér finnst bara vera að standa sig mjög vel og þetta er bókstaflega skreppiskimun, persónuleg reynsla og allt í kringum mig og svolítið að tala hana aðeins upp, bara komin inn í menninguna. Það er svona fyrsta sem ég dettur í hug, þessar þrennu. Mjög gott, mjög gott. Er eitthvað spurningar á sal? Jæja, Ólöf. Ég er algjörlega á þinni síðu með bara brjóstaskimun, hún bjargar mannslífum og ég myndi klárlega vilja halda áfram að skima þennan hóp, en ég vil bara innbrá því að þessi brjóstaskimun er hjá einkennalausum konum. Þú veist að þær eru ekki með einkenni. Ef að konur eru með einkenni frá brjóstum, þá þurfa þær að fá frekar rannsóknir, því að maður veit að bæði heilbrigðisstarfsfólk er líka bara almenningur, að þeir fara í skimun kannski góðri von þrátt fyrir að vera með einkenni og þá er það ekki nóg, því að svo kannski segja að þetta greindist ekki í skimun og þetta er ekki fangað. Þannig að það er akkurat bara að greina hann á milli. Þannig ef það er einkenni á brjóstum þá þarf að skoða það betur. 100%. Og þetta er bara, og svo viljum við benda á að bara núna í byrjun ársins þá komið þó jákvæðar fréttir frá bara embætti landlæknis að það er aðeins betri þáttaka í fyrra sem að örugglega eins og skreppiskimun hefur hjálpað til með og svo var líka þegar fyrrverandi ráðherra Willum Þór lækkaði gjaldið úr 7.000–8.000 í 500 sem er þá sama verð og að fara í leghálsskimun. Þetta skiptir máli. Ég held að þetta skiptir alveg gríðarlega miklu máli og ég var búin að frétta þess sama og þú og þess vegna er ég svo spennt að sjá þegar það kemur. Að því ég veit að mætingin varð verri heldur en að töluna sem ég er með. Ég er bara með upp í 20. Þannig að Óli veit ég alveg brjóstakrabbameinslæknir, þannig að ég er mjög annt þessa brjóstaskimun. Bara mjög flott, takk fyrir erindi. Eru fleiri spurningar? Allt skýrt. Þannig við þurfum að tala upp skimun og fræða það hvað skimun er. Já, og takmarkanir líka. Já, takk fyrir Álfheiður. Takk fyrir. Við höldum áfram og þá er næst í púlt hún Stefania Finnsdóttir, læknir og doktorsnemi við læknadeild og hún Stefania ætlar að tala erfðir og horfur ungra kvenna sem greindust með brjóstakrabbamein 2004 til 2023. Gjörðu svo vel, Stefania. Takk. Já, ég heiti Stefania og ég er sérnámslæknir í lyfjalækningum á Landspítala og doktorsnemi við Háskóla Íslands og ég ætla að tala brjóstakrabbamein í ungum konum. En brjóstakrabbamein í ungum konum, og þá erum við að tala 40 ára og yngri, þau eru oft illvíg. Það er mælt með að allar konur sem greinist 40 ára og yngri með brjóstakrabbamein fari í klíníska erfðarannsókn. Og þá er verið að leita meinvaldi breytingum í brjóstakrabbameins áhættu genum. Erlendir rannsóknir hafa sýnt að 13–24% ungra kvenna með brjóstakrabbamein bera meinvaldi breytingu í brjóstakrabbameins áhættu geni, en tíðni meinvaldi breytinga í íslensku þýði hefur ekki verið skoðuð. Það eru þekktar meinvaldi breytingar í ýmsum genum tengdu brjóstakrabbameini. Hér sjáum við yfirlit yfir nokkuð þeirra og tíðni þeirra í samfélaginu. Þekktast er sennilega íslenska landnemastökkbreytingin í BRCA2 N999del5 og á tímabilinu 1980 til 2004 þá báru 21% ungra brjóstakrabbameinssjúklinga þessa breytingu en tíðni annarra meinvaldi breytinga hefur ekki verið skoðuð. Rannsóknartímabilið var frá árinu 2004 til 2023 og markmið rannsóknanna var í fyrsta lagi að meta hlutfall ungra brjóstakrabbameinssjúklinga sem voru sendir í klíníska erfðarannsókn á Landspítala á tímabilinu
Í öðru lagi að kortleggja algengi meinvaldandi erfðabreytileika í þýðinu og svo í þriðja lagi að bera saman þessa tvo hópa, þær sem bera meinvaldandi breytingu og þær sem gera það ekki. Við fengum gögn frá krabbameinsskrá, lyfjagagnagrunni landlæknis og dánarmeinaskrá og síðan var upplýsingum safnað úr sjúkraskrám bakgrunnsþætti, gerð brjóstakrabbameins, meðferð, endurkomur og fleira. Og svo fengust upplýsingar frá erfðafræðideild Landspítala gerð og niðurstöður klínískra erfðarannsókna sem gerðar voru þar. Til viðbótar við þetta þá fengum við upplýsingar frá Íslenskri erfðagreiningu niðurstöður raðgreininga og arfgerðagreininga sem gerðar hafa verið þar. Hér sjáum við yfirlit yfir genin, það er þessi hááhættugen sem eru meðal annars BRCA1 og BRCA2 og svo meðal áhættugen. Ef við vindum okkur í niðurstöðunar þá sjáum við hérna hlutfall ungra kvenna með brjóstakrabbamein sem voru sendir í klíníska erfðarannsókn á Landspítala eftir árum og við sjáum að frá árinu 2017 þá hlutfallið eiginlega 100%, sem þýðir að allar unga konur sem greinast með brjóstakrabbamein eru sendar í klíníska erfðarannsókn samkvæmt ráðleggingum. Það voru 295 konur sem greindust með brjóstakrabbamein 40 ára yngri á rannsóknartímabilinu. Af þeim þá höfðu rúm 76% farið í erfðarannsókn á Landspítala, þar af rúm 70% sem höfðu farið í fjölgenna krabbameinspanel. En það aðeins mismunandi eftir tímabilum hvaða panela voru notaðir. Þetta allt frá 18 og upp í 127 gen sem eru skoðuð, en allir panelarnir innihalda þessi gen sem ég sýndi á glærunni á undan. Síðan voru tæp 30% sem höfðu eingöngu farið í BRCA1 og eða BRCA2 rannsókn. Og það allt frá því að skoða bara íslensku landnemastökkbreytinguna 999-5 yfir að skoða alla meinvaldi breytingar í BRCA1 og BRCA2. Til viðbótar við þetta þá höfðu 100 konur verið raðgreindar hjá Íslenskri erfðagreiningu og 100 verið arfgerðagreindar. Þannig að ef við tókum allar þessar upplýsingar saman þá voru af þessum 295 konum 29 eða tæp 10% sem eiga engar erfðaupplýsingar. Það voru 10 sem hafa eingöngu farið í BRCA1 og eða BRCA2 rannsókn og svo eru 256 eða tæp 87% sem hafa ýmist verið sendar í fjölgenna panel eða verið raðgreindar eða arfgerðagreindar hjá Íslenskri erfðagreiningu og eiga því ítarlegar erfðaupplýsingar. Af þessum 10 sem hafa eingöngu farið í BRCA-rannsókn þá eru 3 sem voru með meinvaldi breytingu og af þessum 256 sem eiga ítarlegar upplýsingar þá voru 62 með meinvaldi breytingu í brjóstakrabbameinsáhættugeni. Þannig að ef við tökum þetta saman þá eru það 266 konur eða rétt rúmlega 90% sem við eigum erfðaupplýsingar og af þeim þá voru 65 eða 24,4% sem báru meinvaldandi breytingu í brjóstakrabbameinsáhættugeni. Ef við skoðum hvaða gen þetta eru, þá eru langflestar eða 36 sem eru með meinvaldi breytingu í BRCA2 og af þessum 36 þá voru 34 með íslensku landnemastökkbreytinguna. Næst algengast BRCA1, það eru 11 konur og svo eru færri með breytingar í öðrum genum. Ef við skoðum síðan eftir aldurshópum, 30 ára og yngri, þar voru 14 af 36 sem báru meinvaldandi breytingu eða tæp 39%. Í aldurshópnum 31 til 35 ára voru 25% sem báru meinvaldi breytingu og 21% í elsta aldurshópnum 36 til 40 ára. Ef við berum síðan saman hópana, þær sem bera meinvaldi breytingu og þær sem gera það ekki,
þá sjáum við að það marktækur munur á aldri við greiningu. Þannig að þær sem að bera meinvaldi breytingu eru yngri við greiningu. Það er ekki munur á stigi við greiningu, allavega ekki marktækur munur, en við sjáum samt að það sem eru með meinvaldi breytingu eru aðeins fleiri á stigi 2-4 samanborið við hinnar. Og svo er ekki marktækur munur á gerð brjóstakrabbameins, þótt að virðist nú vera aðeins fleiri sem eru með hormónajákvætt brjóstakrabbamein í meinvaldandi hópnum. Hér sjáum við yfirlit yfir meðferðir, krabbameinslyfjameðferð, geislameðferð og skurðagerð. Það er ekki marktækur munur milli hópa hvað varðar krabbameinslyfjameðferðir. En við sjáum að aðgerðirnar, þær sem bera meinvaldi breytingu, það er mun stærri hlutur sem hefur farið í brottnám frekar en flekskurð. Svo ef við skoðum horfur, þá er ekki marktækur munur á horfum hvað varðar endurkomu eða andlát milli hópa. Annars ef við skoðum sérstaklega var hvort að konur hefðu farið í fyrirbyggjandi brottnám og þá á hinu brjóstinu, og þá sjáum við að stór hluti þeirra sem að bera meinvaldi breytingu hefur farið í fyrirbyggjandi brjóstnám í kjölfar krabbameinsgreiningar og væntanlega mikið til BRCA 2 og BRCA 1 hópurinn. Þannig ef við tökum þetta saman, þá var meiri hluti ungra kvenna með brjóstakrabbamein sendur í klíníska erfðarannsókn á rannsóknartímabilinu og nánast alla konur frá árinu 2017, og þetta í samræmi við klínískar ráðleggingar. Það eru til erfðaupplýsingar fyrir yfir 90% af þýðinu sem verður að teljast einstaklega gott og óvanlegt svona samanborið við erlendar rannsóknir. Það voru tæp 25% sem báru meinvaldi breytingu í genum tengdum brjóstakrabbameini, sem aðeins hærra heldur en hefur sést í erlendum rannsóknum. Og það voru 7% þýðisins sem báru breytingu í brjóstakrabbameinsáhættugeni öðru heldur en BRCA 1 og BRCA 2. Þær sem báru meinvaldi breytingu, þær voru að greinast aðeins yngri með brjóstakrabbamein samanborið við hinnar, en það var ekki marktækur munur á horfum milli hópa. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Stefanía. Eru spurningar úr sal? Væri einhvern veginn hægt að skoða hvort að þær konur sem að greindust ekki með meinvaldandi breytinga, hvort að þær ættu ættingja með brjóstakrabbamein eða ekki, og hvort að þær verði þá ég veit ekki hvort það sé hægt að pikka þetta upp úr sjúkraskránum eða ekki, hvort að þær eiga systur eða mæður sem að hafa greinst með brjóstakrabbamein, og hvort að það sé þá algengara eða óalgengara heldur en þær sem eru með meinvaldandi breytingu. Þetta er mjög góð pæling. Það er nánast allar konur sem greinast með brjóstakrabbamein á landinu fara í gegnum Landspítalann og eru teknar fyrir á samráðsfundi. Og yfirleitt er skrifið nóta eftir þann samráðsfund sem inniheldur mikið magn af upplýsingum og þar með talið fjölskyldusögu. Þannig að það væri ábyggilega hægt að kanna þetta með því að fara í gegnum sjúkraskrána, en það væri auðvitað mikið vinna til viðbótar. Þetta er ekki eitthvað sem ég skoðaði sérstaklega þegar ég fór á stað með gagnasöfnunina. Annar möguleiki væri íslenskri erfðagreiningu sennilega að athuga hvort að það væri, nú veit ég ekki alveg hvort að það sé hægt að tengja við ættingja þar, en svo eru þetta líka erfðafræðideildin með sín ættartré og annað, þannig að það væru ábyggilega ýmsar leiðir til þess að skoða þetta og það væri mjög fróðlegt að gera það. Aðrar spurningar? Ég hef ekki, þá þakka við kærlega fyrir, Stefanía. Og þá er komið að fjórða erindi þessara málstofu og nú ætla ég að bjóða í púlt Anítu Sól Valdimarsdóttur, læknanema sem ætlar að segja okkur frá meðferðarheldni
innkirtlameðferðar í brjóstakrabbameinum greind 2013 til 2018. Gjörðu svo vel, Anda. Já, góðan daginn. Ég heiti Anna Valdimarsdóttir og 4. árs læknanemi og ætla að kynna fyrir ykkur niðurstöður úr rannsóknar okkar sem að fjallar meðferðarheilni innkirtlameðferðar í brjóstakrabbameini sem var greint á Íslandi á árunum 2013 til 2018. En þessi rannsókn samantekt á niðurstöðum 2 BS-verkefna, míns eigins og hennar Gerðar. En þau verkefni fjöllu meðferðarheilni innkirtlameðferðar fyrir 2 mismunandi tímabil. Og svo þetta rannsóknin líka hluti af doktorsverkefni hennar Stefaníu sem var að kynna á undan mér, þar sem að innkirtlameðferðin verður skoðuð yfir 20 ára tímabil. En brjóstakrabbamein algengasta krabbameini sem greinist meðal kvenna á heimsvísu og þar með talið á Íslandi. En að meðaltali greinast 270 konur og 2 karlar á hverju ári á Íslandi með brjóstakrabbamein og yfir 90% tilvika eru staðbundin við greiningu. En brjóstakrabbameinum svona almennt hægt að skipta í 3 megin undirflokka út frá tjáningu hormónaviðtaka. En það eru hormónaviðtaka og HER2-viðtakans. En hormónajákvæða æxli eru langalgengust og þau tjá estrógen og eða progesterónviðtaka. Og síðan eru HER2-jákvæða æxli og þau tjá viðtaka HER2-próteinsins. Og að lokum eru 3 neikvæð æxli sem tjá enga þessara viðtaka. En í hormónajákvæðum brjóstakrabbameinum ráðlegt að gefa innkirtlameðferð í 5-10 ár eftir skurðaðgerð og markmið meðferðarinnar að draga úr líkum á endurkomu og bæta lyfin. Og helstu lyfin sem eru notuð í þessum meðferðum eru tamoxifen og aromatshemlar, en þessum lyfjum geta fylgt ýmsar aukaverkanir eins og hitakóf, vöðvaverkir og liðverkir, þreyta og svefnleysi og þurrkur í leggöngum. Og allt þetta getur haft áhrif á meðferðarheilni þessara meðferða. En aðalmarkmið þessara rannsóknar var að kanna hver meðferðarheilni innkirtlameðferðar var hjá sjúklingum sem greindust með brjóstakrabbamein á stigi 1-3 á Íslandi á árunum 2013 til 2018. En það var einnig að kanna hvaða þættir spá fyrir meðferðarheilni innkirtlameðferðar og að athuga hvort að meðferðarheilni hafi marktæk áhrif á horfur í sjúkdómnum. Rannsóknin var afturskegg líðgrundu ferilrannsókn sem tók til allra þeirra sem greindust með hormónajákvætt ífarandi brjóstakrabbamein á tímabilinu. Við fengum gögn frá krabbameinsskrá, gæðaskrá krabbameinsskrár, lyfjagagnagrunni og dánameinaskrá embættis landlæknis og úr sjúkraskrám. Við tölfræðiúrvinnslu notuðum við Key-kvadratpróf og Wilcoxon tölfræðipróf til að meta marktæki niðurstaðna, lógistíska aðhverfsgreiningu til þess að meta fótsporþætti og Kaplan-Meier lyfinagreiningu til að meta áhrif á horfur. Við skilgreindum meðferðarheilni út frá lyfjaútlýsingu tamoxifen og eða aromatshemla í 5 ár eða fram að dánardegi eða endurkomudegi brjóstakrabbameins. Sjúklingur var síðan talinn meðferðarheildin ef hann leysti út lyf fyrir 80% eða meira af meðferðartímabilinu. Það voru 1413 sjúklingar sem greindust með ífarandi brjóstakrabbamein á Íslandi á tímabilinu og af þeim voru 1008 sjúklingar sem uppfylltu inntökuskilyrði rannsóknarinnar þar sem að þeir höfðu hormónajákvætt brjóstakrabbamein á stigi 1-3, fóru í skurðaðgerð og þeim var ráðlögð innkirtlameðferð sem eftirmeðferð. Þannig að rannsóknarþýðið okkar samanstóð af 990 konum, 18 körlum með miðgildi aldurs og greiningu 62 ár, en aldursbilið spannaði alltaf frá 25 ára til 92 ára. Síðan voru 27 sjúklingar sem höfnuðu ráðlegri innkirtlameðferð og voru þessi sjúklingar hafðir með í rannsókninni og voru þeir taldir ekki meðferðarheilnir. Við gátum ekki tekið á með þegar við vorum að skoða forsporþætti eða svona meðferðartengda þætti, en við tókum á með þegar við vorum að skoða áhrif meðferðarheilni á lyfin. En í okkar rannsókn greindist 73% sjúklinga að vera meðferðarheilnir á tímabilinu og þar með voru 27% ekki meðferðarheilnir. En í þessari töflu má sjá nokkra bakgrunnsþætti skiptu upp eftir meðferðarheilni. Við sáum ekki marktæka mun á milli hópanna þegar við skoðum aldur við greiningu, TNM-stigun eða geislameðferð.
En þegar við skoðum hérna frumudrepandi krabbameinslyfjameðferð, að þá sáum við að þeir sem fengu slíka meðferð voru með mun hærra hlutfall meðferðarheldina heldur en þeir sem ekki fengu slíka meðferð. Síðan skoðum við meðferðarheldni eftir tegund fyrstu innkirtlameðferðar og hér sjáum við að þeir sem fengu aromatasheimil sem fyrstu meðferð voru marktækt hærra hlutfall meðferðarheldina þar sem að 77,9% voru meðferðarheldnir samanborið við einungis 70,8% þeirra sem fengu tamoxifen sem fyrstu meðferð. Síðan athugum við hvort það væri tengsl á milli tegund fyrstu meðferðar og hvort að einstaklingur skipti meðferð á tímabilinu, en það þýðir að ef hann að skipta meðferð er sem sagt frá aromatasehemli yfir í tamoxifen eða öfugt, en það voru 216 sjúklingar sem skiptu meðferð á tímabilinu og var marktækt hærra hlutfall þeirra sem skiptu meðferð í hópi þeirra sem byrjaði á aromatasehemli. En þar voru 25% sem skiptu meðferð, en einungis 17,5% sem byrjaði á tamoxifeni. Hér má sjá forsporþættina sem við skoðum í rannsókninni og einungis 2 þeirra reyndust vera tölfræðilega marktækir, en það voru frumudrepandi lyfjameðferð fyrir og eða eftir skurðaðgerð og tegund fyrstu meðferðar, en frumudrepandi krabbameinslyfjameðferð reyndist vera jákvæður forsporþáttur fyrir meðferðarheldni, þar sem að þeir sem fengu slíka meðferð voru rúmlega 2-falt líklegri til þess að vera meðferðarheldnir samanborið við þá sem ekki fengu slíka meðferð. Og hvað var það tegund fyrstu meðferðar og reyndist tamoxifen vera neikvæður forsporþáttur fyrir meðferðarheldni, þar sem að þeir sem fengu tamoxifen sem fyrstu meðferð voru ólíklegri til að vera meðferðarheldnir. Síðan skoðum við áhrif meðferðarheldni á lyfin, þar að segja heildarlyfin og sjúkdómsfría lyfin, og var miðgildi eftirfylgdartíma 110 mánuðir eða rúm 9 ár. Og ef við byrjum bara á að skoða hér heildarlyfin, þá voru 195 sjúklingar sem létust á rannsóknartímabilinu og það má sjá á þessum ferli að ferlarnir byrja að aðgreinast eftir það bil 35 mánaða eftirfylgni, þar sem að heildarlyfin marktækt betri meðal þeirra sem voru meðferðarheldnir á tímabilinu. Síðan getum við séð við 60 mánaða eftirfylgd eða 5 ár að þá heildarlyfunin 92% hjá þeim sem voru meðferðarheldnir og 88% hjá þeim sem ekki voru meðferðarheldnir. Og ef við horfum svo á 120 mánaða eftirfylgd að þá má sjá að þeir sem voru meðferðarheldnir höfðu 79% heildarlyfin og þeir sem ekki voru meðferðarheldnir höfðu 74% heildarlyfin. Síðan það sjúkdómsfrí lyfin, en það voru 255 sjúklingar sem annaðhvort greindust með endurkomin brjóstakrabbameins eða létust á rannsóknartímabilinu. Og hér byrja ferlarnir að aðgreinast eftir svona 30 mánaða eftirfylgni og sjúkdómsfrí lyfin marktækt betri meðal þeirra sem voru meðferðarheldnir frá þeim tímapunkti. En ef við skoðum eftir 5 ára eftirfylgni að þá sjúkdómsfrí lyfin 87% hjá þeim sem voru meðferðarheldnir og 82% hjá þeim sem ekki voru meðferðarheldnir. Og svo eftir 10 ár að þá sjúkdómsfrí lyfin 74% hjá þeim sem voru meðferðarheldnir en einungis 66% hjá þeim sem ekki voru meðferðarheldnir. Þannig að niðurstöðurnar okkar sýna að meðferðarheldni innkirtlameðferða í brjóstakrabbameinum hér á Íslandi verulega ábótavant, en 1/4 sjúklinga var ekki meðferðarheldin innkirtlameðferð á tímabilinu. Við sáum að það var fylgni á milli lægri meðferðarheldni og verri horfa, þar sem að þeir sem ekki voru meðferðarheldnir reyndust hafa lægri sjúkdómsfría lyfin og heildarlyfin. Gjöf frumudrepandi krabbameinslyfjameðferðar reyndist vera forsporþáttur fyrir betri meðferðarheldni og okkar niðurstöður sambærilegar erlendum rannsóknum, en svona almennt reynist alltaf 20–50% sjúklinga ekki meðferðarheldin innkirtlameðferða í erlendum rannsóknum. En þetta sýnir bara mikilvægt að bæta meðferðarheldni innkirtlameðferðar. Þessi sjúklingar fara í gegnum þessa löngu meðferð sem getur haft í för aukaverkanir. Þannig að upplýsingar ávinning meðferðar og ástæðu meðferðar ásamt aukaverkunum og bjargráðu aukaverkunum því mjög mikilvægt og einnig góð eftirfylgd.
en verið að rannsaka hvort eitthvað svona stafræna lausnir geti komið þær og hjálpa til við stuðning og þar með vonandi bæta meðferðarhæfni. Að lokum vil ég bara þakka stuðningsaðilum eða styrktaraðilum verkefnisins. Það er Minningarsjóður Bergþóru Magnúsdóttur og Jakobs Júlíus Bjarnasonar og Vísindasjóður Landspítala. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Anita. Eru spurningar úr sál? Takk fyrir mjög flottan fyrirlestur. Þú talaði bara langaði bara að töfa með það voru einhver sem að neituðu meðferð. Já. Var ekki eitthvað 27%? Nei, 27 eða 27 sjúklingar, jú, þeir neituðu ráðlagðri innkirtlameðferð. Þannig að læknir ráðlagði að þessir sjúklingar hefðu átt að fá meðferð og þeir neituðu, sem sagt já. Voru þeir teknir með í eins og loka? Já, og þeir voru bara automatic settir sem ekki meðferðarhæfnir. Já, voru með inn í þeim. Þannig við gátum ekki tekið á með þegar við vorum að skoða svona meðferðartengda þætti út að það voru ekki gefnir út lyfseðlar eða svoleiðis. Þannig að þeir voru ekki teknir með eins og í forspárþáttagreiningu þar sem að meðferðartengdi þættir voru teknir með. Og já. Takk fyrir. Eru fleiri spurningar? Ég fæ kannski að spyrja Anita, af hverju heldur að sjúklingar sem að fengu krabbameinslega meðferð, af hverju var aukin meðferðarhæfni í þeim hópi? Sko, það er alveg hægt að áætla að þeir sem fá náttúrulega krabbameinslega meðferð að þeir hafi sjúkdóm á hærra stigi og þar með meiri áhættu á endurkomu hvort að endurspegli eitthvað svona hvata í því að taka lyfið. Og svo má líka áætla að þessi sjúklingar hitti starfsfólk krabbameinsdeildar oftar og byggi þannig upp svona sterkara meðferðarsamband og fái aukna fræðslu. Þannig að, já. Var þetta sem er spurningu Sigurdís? Já. Ég vil bara spyrja það í framhaldi, en er þetta líka vel þekkt í erlendum rannsóknum að það sé betri meðferðarhæfni? Betri, þú veist, þeir sem að fara í þurrmyndrefandi krabbameinsmeðferð? Já, það er líka þekkt í erlendum rannsóknum að það sé forspárþáttur fyrir betri meðferðarhæfni. Já. Kannski eitt í viðbót og það er bara þú meittist á stafræn úrræði fyrir þessa sjúklinga. Já. Getur þið kommenterað eitthvað á það? Já, ég veit takmarkað það, en það er forrit sem heitir Sidekick Health sem hefur verið að skoða hvort það sé hægt að nota sem svona fræðslu og stuðningur við þessa sjúklinga og það er víst í gangi eitthvað svona slembiru rannsókn sem að þessi sjúklingar geta skráð sig í, eitthvað 15 vikna prógram sem að er bara svona, á að valdefla sjúklingin til þess að, og svona auka aðgengi að heilbrigðisþjónustunni. En kannski... Það er aðalrannsakanda að segja nokkur orðum þessar rannsókn. Það er alveg rétt sem kom fram, en við erum með klíniska samanburðarrannsókn núna í gangi á brjóstamiðstöð Landspítalans, en líka sjúklingar sem eru að fá meðferð á Selfoss og Akureyri, þar sem er verið að bera saman þessa stafrænu lausn sem Sidekick Health er búin að þróa, app sem er svona valdefla sjúklinginn og líka áminningar að taka lyfið og bera saman þá við samanburðarhópinn sem fær það raunin bara standard of care, þetta ekki þessa íhlutin. Og við erum komið með 100 sjúklinga af 140 og við erum alltaf svo bjartsýn að við vonum að þetta sé að styttast í þessu, en það tekur alltaf aðeins lengri tíma, en þetta er búið að vera í gangi núna í rúmt ár. Þannig að það verður mjög spennandi að sjá hvað kemur út úr þessu, því að okkur vantar einhverjar svona stafrænar lausnir til að hjálpa okkur í klínísku vinnunni, því að tími okkar er ofta skornum skammti og líka til að vera til taks fyrir sjúklingana. Og þetta er rauninni þriðja svona verkefni sem við höfum verið að vinna með Sidekick Health og sjúklingar er almennt mjög ánægð með þetta. Því þau eru að fá svo góða fræðslu og svona, vita meira og fá meiri bara upplýsingar sína meðferðir og auka verkanir og annað sem hvetja því að halda áfram. Eitthvað meira sem veldi ég bæti við Sigurdís? Nei? En ef ykkur eru innkirtlatöflu meðferð út af brjóstakrabbamein sem eftir meðferð, þá endilega hafa samband við brjóstamiðstöðina til að taka þátt. Og eru aðra spurningar? Ég fæ kannski bæta við einni spurningu til Stefaníu sem ég ætlaði að koma á hann, ég gleymdi því
og Stefáni, þú sýndir fram á það sko, að 1 af hverjum 4 konum undir 40 greinist með erfðabreytileika, smáalli brjóstakrabbameini. Þannig hvað myndur ráðleggja konum sem að kannski greindust fyrir 10 árum með brjóstakrabbamein undir 40 að gera í dag ef að þær voru með neikvætt erfðapróf á þeim tíma? Það er náttúrulega alltaf að verða framfarir í tengslum við erfðarannsóknir og sumar af þessum konum sem greindust kannski á fyrri hluta tímabilsins voru bara búin að fara í BRCA-rannsókn, ekki búin að fara í fjölgjunapanel og svo framvegis. Þannig að þær konur sem að greindust og hafa ekki farið í erfðarannsókn eða hafa bara farið í BRCA-rannsókn, það er eftir endilega að hafa samband við Landspítalann, þannig okkur brjóstamiðstöðina eða erfða- og samfélagsfræðideildina og athuga hvort það sé ekki hægt að gera aðra erfðarannsókn. Þá ítarlegri heldur en gerð var á sínum tíma eða þannig. Takk fyrir. Heyrðu, þar með held ég að við ljúkum þessari málstofu. Ég þakka Anítu og hinum fyrirlesurum kærlega fyrir og ykkur öllum sem komuð.
Já, ferði bara inn í hérna í upload og hana, og þannig eru þau. Að það þarf að draga hann. Já, PDF þarf að draga svona yfir á. Já. Sem var með PDF. Jæja, eigum við ekki bara að fara að byrja þetta? Velkomin á stefnumót og ég verð eiginlega að segja hérna, að þetta er svona hálfgert blind stefnumót. Þetta er svona, við vissum ekki almennilega hvernig við ætlum að hafa þetta og hérna, ég er samt búin að hafa samband við eðalfólk hérna, úr alls konar mismunandi áttum. Og við verðum hérna með innlegg frá Auðnu, innlegg frá KLAK, innlegg frá stafrænni heilsu og svo síðast en ekki síst hérna stöllurnar sem ætla að tengja saman lífvísindi og hérna klínísku vísindin. Og hugmyndin var að þetta væri hérna, að við myndum síðan setjast bara niður og spjalla við þetta fólk. Þið skráðu ykkur í einhverja hópa. Þetta þarf ekki að vera neitt rosalega strangt og ef ykkur líst vel á að spjalla bara allan tíman við sama fólkið, að þá gerum við það þannig. Þannig að við ætlum að byrja á því að fá bara stutt innlegg frá Auðnu, KLAK, stafrænni heilsu og svo frá hérna ykkur dömur og svo bara sjá hvað gerist, eða ekki? Gjörið þið svo vel. Herri, komið sæl. Ingunn heiti ég og er framkvæmdastjóri Auðnu Tæknitorgs. Auðna er landsskrifstofa í þekkingar- og tækniyfirfærslu. Er í eigu allra háskóla landsins, Landspítalans, Matís, Hafró og Vísindagarða Háskóla Íslands. Við lýsum oft hlutverki okkar þannig að við séum eins konar brú á milli rannsókna og nýsköpunar. En tækniyfirfærsla snýst í grunninn að færa þekkingu úr rannsóknum og yfir í raunverulega hagnýtingu. Þannig að það getur þýtt að rannsókn leiði til nýrrar vöru eða þjónustu, að þekking verði grunnur að sprotafyrirtæki, að lausn fari í leyfisveitingu til iðnaðar eða einfaldlega að rannsóknarniðurstöður verði að einhverju sem hefur einhver samfélagsleg áhrif. Það er alltaf verið að leggja meira áherslu á að rannsóknir hafi áhrif utan akademíunar og þar kemur tækniyfirfærsla og Auðna inn. Hlutverk okkar er að styðja við rannsóknir þegar kemur að hagnýtingu og við komum yfirleitt inn þegar verkefni hafa náð ákveðnu þroskastigi eða þegar að rannsakandi er farin að spyrja sig hvort að það sem hann er með í höndunum gæti mögulega orðið að einhverju meira. Þannig að svona í stuttu máli þá erum við að hjálpa rannsakendum og stofnendum að greina nýnæmi, einkaleyfishæfi og markaðsmöguleika, að móta hagnýtingarleiðir, að verja hugverk, að stofna sprotafyrirtæki, að sækja fjármagn og gera leyfissamninga. Og allt þetta erum við að gera með það að markmiði að rannsóknarniðurstöður hafi einhver efnahagsleg eða samfélagsleg áhrif. Við höldum reglulega 2 til 3 daga masterclass námskeið sem er eins konar krasskúrs í vísindalegri nýsköpun. Þessi námskeið eru haldin fyrir háskólasamfélagið, rannsakendur og styrkþega rannsóknarsjóða meðal annars.
og á þessum námskeiðum þá mæta þáttakendur með verkefnin sín og að vinna markvisst að því að kanna hagnýtingarmöguleika, skilja, styrkja og fjárfesta umhverfið, að læra hugverkavernd og viðskiptaþróun úr rannsóknarniðurstöðum, framkomu og pitch meðal annars. Og svona af því við erum hérna í dag þá ætla ég að fá að skjóta því inn að við erum með námskeið fyrir Landspítalann og HÍ, verkefni innan heilbrigðisvísindasviðs eða þau sem tengjast spítalanum á einhvern hátt í næstu viku, 15. og 16. apríl. Það eru 5 laus pláss og QR-kóðinn á glærunni, hann fer beint inn á skráningarform. Þannig að ef það er einhver hér áhugasamur, þá bara endilega skrá ykkur. Þetta er 2 daga námskeið og það er viðvera frá 9 til 4 báða dagana. En einstaklega lærdómsríkt og skemmtilegt og ég get sagt ykkur meira frá námskeiðinu hérna eftir ef það er áhugi fyrir því. Annars bara eitthvað sem skilar sér ekki hérna, bendi ég á að við erum staðsett í Grósku og það er alltaf opið hjá okkur og heitt á könnunni og svona og við viljum endilega fá alla sem eru með einhverjar pælingar til okkar í samtal. Og það þakka ég bara fyrir mig. Ég ákvað að vera með þetta PDF og þá er eitthvað ekstra vesen. Þú kann ég kann ekki á svona PC-tölvu. Þarna. Og, já. Ok. Ég geti fært á milli. Það er ekki að fara með bendelin yfir þannig að skjá. Svona, ok. Já, bara ótrúlega gaman að vera með ykkur hérna í dag. Ég heiti Ásta Sól Lilja og ég er framkvæmdastjóri í KLAK, Icelandic Startups. En KLAK er búin að vera lykilaðili í stuðningsumhverfi nýsköpunar síðustu 25, bara 26 ár. Og við erum, hvað er KLAK? Við erum félag sem er ekki rekið með hagnaðarsjónarmið. Við erum í eigu Háskóla Íslands, Háskólans í Reykjavík, Samtaka iðnaðarins, Nýsköpunarsjóðs atvinnulífsins og Origo. Og okkar markmið er að hjálpa frumkvöðlum að raungera hugmyndir sínar, fjölga sprotafyrirtækjum sem að byggja á hugviti á Íslandi og auka þannig sjálfbæra verðmætasköpun á Íslandi. Og við erum að hjálpa sprotum að vaxa bæði innanlands og út fyrir landsteinana og við með því að hraða þróun þeirra og tengja frumkvöðlana við sérfræðinga, fjárfesta og aðra lykilaðila. Og öll okkar þjónusta er frumkvöðlum að kostnaðarlausu, þannig að það kostar ekkert að taka þátt í verkefnum okkar. Við erum ótrúlega stolt af því að síðustu 2 ár hefur við verið valin á lista Financial Times, Statista og Sifted yfir 180 öflugustu stuðningsaðila nýsköpunar í Evrópu og þetta náttúrulega bara segir til hvað íslenskt stuðningsumhverfi er orðið sterkt og bara öflugt á alþjóðavísu. Aðeins bara til að fara yfir svona umfangið á starfsemin okkar, að þá í fyrra höfðum við snertingar við, eða aðstoðum við yfir 600 frumkvöðla í gegnum þessi verkefni sem við stöndum fyrir. Og það voru 110 sprotafyrirtæki sem sóttu okkar þjónustu. Við keyrðum 9 verkefni og við erum svona mesta aðstoða frumkvöðla alveg á fyrstu stigum. Bjóðum upp á hugmyndasmiðjur þar sem nýsköpunar hugmyndir fæðast. Við erum með frumkvöðlakeppnina Gulleggið sem við erum búin að halda 19 sinnum frá árinu 2008. Svo bjóðum við upp á 3 viðskiptaraðila á ári og vinnustofur sem heita Dafna í samvinnu við Tækniþróunarsjóð. Og við erum mjög duglegir að halda viðburði fyrir nýsköpunarsamfélagið, þannig að ef þið hafið áhuga á nýsköpun og viljið tengjast aðilum á þessu sviði, að þá er mjög góð leið að gera það í gegnum okkur. Heldum þannig 45 viðburði á síðasta ári.
Og við erum mjög mikið aðstofa frumkvöðla alveg á fyrstu stigum sem einhverja sem eru með einhverja hugmynd og vantar aðstof. Þannig að það er þetta bóka ráðgjafarfundi hjá okkur á netinu og við tekum líka ráðgjafarfundi í fjarfundi. Og svona kjarnastarfsemin hjá okkur er mentoraþjónustan okkar. Við erum með 215 mentora sem eru reyndir aðilar úr íslensku viðskiptalífi, reyndir frumkvöðlar sem eru gefa vinnu sem þetta hjálpa frumkvöðlum. Þannig að það er svona kjarnastarfsemi hjá okkur. Við erum staðsett í Mýrinni í Grósku, bara einmitt við hliðina á Auðnu, þannig að það er auðvitað að heimsækja okkur og Auðnu á sama tíma. Við erum í bleikuskrifstofunni og erum bara alltaf með kaffi á könnunni og tilbúin í spjall. Þetta eru verkefni sem við erum að keyra í ár og mér langar svona sérstaklega að minnast á gullleggið. Það er einmitt sigurvegarar gullleggsins eru staddir hérna. Því að það var mjög skemmtilegt að Alvotek gerðist nýr bakhjalli í gulllegginu og var með sérstaka áskorun til líftækni fyrirtækja eftir sækjum í gullleggi og fengum mjög mikið umsóknum frá líftæknisbrotum. Og svo langar við líka, við erum að keyra einmitt hringu núna og vorum að byrja á því sem er fyrir grænar lausnir. En mér langar sérstaklega að minnast líka á Clark Health sem er verkefni sem að Clark er að keyra í samvinnu við námsbraut í nýsköpun við Landspítalann. Ég er mjög stolt af þessu verkefni og vorum að keyra þennan hraðal aftur í haust í nóvember og erum nýbúin að halda hugmyndahraðhlaup í heilsutækni sem var svona lausnamót. Mér langar aðeins að sýna ykkur þessa mynd. Það getur verið yfirþyrmandi tilhugsun að stofna sprotafyrirtæki á Íslandi en stuðningsumhverfið hefur elst alveg ótrúlega mikið. Og þetta er svona, við erum svona aðeins varða leiðina, hvaða leið er hægt að fara og Clark kemur víða við á þessari leið. Það er hægt að byrja ef við hafi áhuga á nýsköpun en eru ekki með hugmynd að nýsköpun fyrirtæki, þá er hægt að taka þátt í lausnamóti eða hugmyndarhraðhlaupi. Við höldum nokkur svoleiðis ári. Þegar hugmyndin er komin er hægt að senda hann inn í gullleggið og gullleggið er haldið alltaf í byrjun hvers árs. Í gulllegginu, það sem þarf til að sækja í gullleggið er nákvæmlega sama og þarf til að sækja minnsta styrkin á Tækniþróunarsjóði sem heitir Fræ. Sjá mjög mikla fylgni á milli gullleggsins og Fræs. Eftir Fræ eða gullleggið, mjög algengt að sækja í viðskiptahraðal og við bjóðum upp á 3 ári og margir aðrir aðilar sem bjóða upp á viðskiptahraðala eins og Háskóli Íslands og fleiri. Eftir það er mjög algengt að sækja sprotastyrk frá Tækniþróunarsjóði. Og þá býðst frumkvöðlum að taka þátt í Dafna-vinnustofunni hjá okkur. Við erum mjög aktíft að tengja frumkvöðla við fjárfesta og erum líka í mjög miklu alþjóðlegu samstarfi þannig að líka bjóðum upp á hraðala erlendis. Þannig að eins og þið sjáu þá er stuðningurinn mjög víðtækur á mörgum sviðum. Þannig að ég ætla ekki að hafa þetta lengra en við bara hlakka til að eiga gott spjalla eftir. Veit ég ekki hvernig ég skipti yfir að þetta, já. Ég skil eftir með að ná þessu niður hérna. Það lokar sér bara. Jú, sjálfsagt. Þarna. Og þá erst þú. Þarna ertu þú, nei, PDF, ég ætlaði ekki að gera það. Ég ætlaði að opna þetta. Það skrifst á gefir. Enn betra. Svona. Góðan daginn, gaman að hitta ykkur öll. Sigurður Þórðarson heiti ég, forstofumöður Stafrænnar heilsu. Hvað er stafræn heilsa? Stafræn heilsa er stofnuð í upphafi þessa árs til að sækja fram í stafrænni heilbrigðisþjónustu fyrir landið allt. Grunnur heilbrigðiskerfisins er tæknilega frá síðustu öld og bæði samfélagið og þjónustu menningin er mjög breytt frá þeim tíma sem það var lagt að staði þessa vegferð. Innviðirnir eru orðnir mjög sundurleitir, þannig að það er tímabært að taka til í þessu og til þess er stafræn heilsa stofnuð. Markmiðið er að almenningur og starfsfólk í heilbrigðiskerfinu upplifi kerfið sem eina heild, sem er náttúrulega alls ekki í dag.
Við viljum hafa samfellt, örugt og samfellt og öruga þjónustu með óþarfa hindrunum. Hlutverk okkar er þar með að samhæfa öll stafræn verkefni í heilbrigðisþjónustunni á landsvísu á einu stað, leiða og styðja við nýsköpun með stofnunum og nýsköpunarsamfélaginu. Þannig við tökum svolítið við verkefnunum frá Auðnu og Klakinu og reynum að koma þau í vinnu í kerfinu. Það er stór aukin áhersla á nýsköpun í heilbrigðiskerfinu og ekki síst með stofnun stafrænnar heilsu, þannig það verður spennandi. Og okkur ber að tryggja yfirsýn og forgangsröðun öllum þessum verkefnum, minnka sóun og auka innleiðingu á þessum lausnum, sækja samleið þar sem það er hægt. Það er endalaust tækifæri í þessu eins og við held ég öll vitum sem erum hér. Það hefur skort upp á forgangsröðun, okkur telst til að séu ykkur hátt í 400-500 stafræn verkefni í gangi í heilbrigðiskerfinu og þau ganga of hægt, þannig að það er hægt að gera betur. Eins og sagði áðan, samfellunni er ábótavant. Það þarf að stórauka aðgengi að gögnum. Gögn flæða ekki milli eininga í kerfinu, hvorki með sjúklingum né til starfsmanna. Innviðirnir í umhverfinu eru mjög sundurleitir. Það eru alls konar kerfi sem að tala ekki saman og eru ekki þróuð í saman og mikil tækifæri í samlegð í samræmdu innkaupum. Þannig að í stuttu máli þá er markmiðið með stafrænni heilsu að draga saman alltaf starfsfólk, alltaf flotta starfsfólk sem er að vinna í upplýsingatæknimálum í heilbrigðiskerfinu á einn stað, þannig að við náum meira út úr því og hraðar og með skilvirkari hætti. Takk. Lokum þessu. Varstu með eitthvað? Nei. Jæja, góðan daginn. Komið sæl, ég heiti Inga Jón Ingimarsdóttir og er hjartalæknir. Og Margrét Helga Ögmundsdóttir, prófessor í frumulíffræði. Þannig að við erum svona fulltrúar, ég er svona fulltrúi klíniskra vísinda og þú preklíniska. Vissulega. Og markmiðið í dag er svolítið að reyna að byggja brú milli okkar heima. Það kemur svolítið til af því að Inga Jóna bauð mér að vera með á læknadögum í einhverju sem hún kallaði styrkjabúðir. Já. Og það var rosalega skemmtilegt. Ég kom þarna að tala styrkumsóknir, nema síðan bara þróaðist þetta í svona þverfræðilegt samtal. Og við verðum að gera þetta meira af þessu og nýta hvert einasta tækifæri til að gera þetta. Þannig að það voru tæplega 20 mann sem tóku þátt og bara raun og veru mjög reyndir læknar og svo líka ungir læknar og það myndaðist einmitt svona brú milli kynslóða líka og fólk bara að segja frá sínum innstu svona leyndamálum, raun og veru, hvað virkar og það er rosa gott að heyra það líka frá prófessorum yfirlæknum sem eru búin að vera að sækja styrki í lengri tíma. Hvað á maður að segja? Hvernig get ég hnýtt með þetta til þess að einhver vilji fjárfesta í mér? Og svo líka hjálpar þetta manni sjálfum að þegar maður er að leggja upp með ákveðið verkefni, maður þarf að selja það og maður þarf líka að trúa því sjálfur. Og eins og þú sagði líka, ef ég fæ þennan styrk, er ég með nógu mikið passion að vilja vera að vinna í þessu næstu 4-5 árin jafnvel. Dag og nótt. Já, og þannig að okkar hugmynd með þessu er svolítið að okkar horni er aðeins að þetta er raun og stefnumót. Þetta er stefnumót milli mismunandi sviða og við ætlum að þá reyna að finna einhverja sameiginlega fleti. Við til dæmis höfum fundið sameiginlega fleti eins og ég er sérfræðingur í hjartabilun og við förum að tala bólgu og þá allt grípur hún boltann og segir já, heyrðu, við getum rannsakað það.
Og þá var ég rosalega hissa, er einhver annar sem hefur áhuga á þessu sviði en að sýna mér líka hluti sem ég pæli bara ekkert í dagstæðlega. Nákvæmlega. Þannig að við erum búnar að skipuleggja hérna svolítið hot, þar sem við viljum endilega hvetja okkur til að koma. Við ætlum að fá að para ykkur saman og koma í svolítið ferðalag sem við köllum spennandi óvissu ferð. Akkurat, þannig að bara verið velkomin. Við ætlum bara að segja að við endum það sem að við viljum að þið komið með, kannski lesa punktana. Er það ekki bara? Já, það eftirfarandi leiðbeinandi umræðupunktar, það hverjar eru helstu rannsóknaráherslur þínar, hverjar eru helstu rannsóknarinnviðir sem þú nýtir, hverjar eru helstu styrkleikar í rannsóknum og hvar liggja helstu áskoranir þér, hvernig getum við fundið samlegðar áhrif í rannsóknum og hvernig getum við bundið niður í einfalda setningu hvað við viljum gera. Og það það sem við viljum, þegar pörin eru búin að ræða saman, að þá kynna þau þessa lykilsetningu. Þessa einu setningu, bara hérna í hóknum. Þetta verður ofsalega flæðandi og þannig að við getum líka flætt á milli þessara ólíku stöðva og við getum bara haft þetta eitt flæði. Nákvæmlega. Ok, takk fyrir okkur. Geggjað, og svo hægt að flæða og aðtöku hvort sé hægt að stofna fyrirtæki úr þessum hugmyndum síðan. Heyrðu, viljið þið ekki bara hópstjóra dreifa ykkur eitthvað salinn og svo bara kannski ekki allt og langt, þannig að það sé ekki allt og langt á milli okkar. Og svo bara við hvern viljið þið tala, það eiginlega bara stóra spurningin og það engin sérstök dagskrá. Takk.